Lɔk luɔi share, piɛŋkë music. Wek kɔc diäŋ cï bɛ̈n, wek cakë muɔ̈th arëtic. General Makuei Ajak bɛ̈n live, lɛ̈k kɔc kedhie ke Makuei bɛ̈n. Anɔŋ kɔc bäk ke cɔɔl. Raan number one ba cɔl tueŋ, lɔk luɔi ke share, raan cɔl Mariar Akeny Acie. Ë number one ba cɔl, acän yen anɔŋ tiŋden cï jɔr tënë ɣɔn ke tiŋ piɛth arëët, ku acï la cɔl lɔ beyond. Ë cɔl lat kɔc kul yom, ku acïn control yen. So show ëkööl akɔɔr bï naŋ specific places. So aca yök kë luɔi rin Makuei Ajak an kɔɔr ba këdɛn ya këda wɔ. A private show, which is good. Kërë kööl ë private show. Yan anɔŋ ka cï ke luel kë luaar cïn ke bɛ̈n, ku jam wäär ye rebel. So akɔɔr ba nyuɔ̈th. Kë ye luel ë lɔ derja yen jam ye an ë thith. So akɔɔr ba Mariar Akeny yɔ̈ɔ̈k bï tiŋde cɔp bɔ̈, bï bɛ̈n Mariar kë ë jɔt ɣɔn tïn atɔŋ agɔk kën nyan piɛth arëët. Ke aber dhuɛɛcden piɛth arëët. Aye yen ka ye luel ye tiŋ, ku cï kɔn lɔ ke cï bɛ̈n pan Ajak ŋar yïk tïn ake cï nin ba yen ë pan Ajak. So akaar bï cɔp bɔ̈ yen Mariar bï piŋ, ku bï kë cie cɔl ajäl yen ye jäl cɔl lɛ̈t kɔc, kë cïn en jɔ̈ɔ̈ny, kɔɔr bï lɛ̈k ken bï piŋ apiɛth today Mariar. Na cï la tuɔl ya ke yen ye thiëk ke ria kuc dɔ, ka kɔɔr ba bï lɛ̈k ken ya, cän aca gɔ̈ɔ̈r rëër wäär, yen ka cɔp bɔ̈ today. Ca gɔl luel ca thiëk kuöc kɔɔr thiëŋ nyan wän mäth, ba bï piŋ adë ye luel ca kuöc kɔɔr adë. Yen ë tiŋden ë piny la gɔɔt, ë piny la gɔɔt, ku acï jɔ̈ɔ̈ny. Kɔn jɔt en ë tëde cie piny gɔɔt, ke cï kɔn rëër ë tui, Ayual, ku akën Ayual akën bï luel ke kɔc jɔl. Wäär ke bï a jäl abä yï deŋ akɔn ala jɔl ë tï. So akɔɔr kë le Mariar lɛ̈k ken akɔɔr ba bï piŋ, cän aka kec ke juiir wäär cï ke kuɛn akɔ̈u. Ku aye luel kuöc kor mïth ya thiëŋ nyan wän mäth kuöc kɔɔr. Kaar ba bï yɛn tui today, bï piŋ, ku kuc dɔɔk ë adë kaar bï bɛ̈n. An kɔɔr kɔc ke lë, an kɔɔr Mariar Akeny tueŋ. Anɔŋ kɔc yup ake nin ke bɛ̈n, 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 alɔn cï tɛɛm telephone. Kaar bï bɛ̈n kedhie kɔc du dööm ke bï piŋ ye wa rum piny du wan kuc dɔɔk. Ku bï a jä jɔ̈ɔ̈ny ya. Cän kuc dɔɔk ë aba luel very clearly, a kek a jöla to the extent cïn kë ca luel. Kërë kööl yadë, aye la ku këdiën a luɛɛl en cï man kë lɔn. Anäi ken a ca kɛ̈k wan kɔc juc. Nan ë tiŋden. Nen kɛ̈k kɛn Deŋ Akɔ̈n, nen ke lɔ la kɛ̈k wan ya Liɛr Maŋeth. Yen ke cak ke kuc dɔɔk ke col ë jöl ɛn kë, ku luel, ku buk luel kï ke cɔl Aboriginal. Ku dhöl den be ke cï Aboriginal, ku abï a remain ke Aboriginal today. Kedhie, ku today abï dhil naŋ kɔc kɔ̈k ba ke mar thïn, ku pale bï mar thïn. Cän kënë alɔ rɔt ke dɛ ye raan ëbɛ̈n, ku acïn ke ŋadï thïn. Kërë Bor community ë yic të, ë thök. Acïn kë ba luel about it today. Na cia naŋ ya la ba da lɛ raan rɛk ke ka kääc, but akaar ba Pacific, ba tɔŋ agɔɔk, ë rebel aluel cia rebel, acï cɔl abaŋ lɔ ke rebel, aluel ye rebel, cï rebel created. Ku acïn tiŋ ca kɔn piŋ piny nɔm ke rebel ever. Kë le Mariar lɛ̈k ken yen cɔl tai akɔɔr bï piŋ apiɛth ye ŋu cï la lɛ̈k e. Ye ŋu cï la lɛ̈k ken yen tiŋ de cɔl Nhiany Liel. Kë miit tɔ̈ Liel yen thar ciëp mit, yen thar ciëp piɛl. Aye, ai ka diäär ke kɔ̈k kɔ̈k ye thar miɛr, ye thar piäl. Yen yadë ye luel thoŋde yadë nan adë ke tik, ye tiŋ ye thiël thar, ke këden yen thar miɛr ye muɔc nhiaar, abï bï lɛ̈k kɔc tu. Kɔɔr diɔ̈ɔ̈r ëbɛ̈n bï piŋ. So an kɔɔr atɔŋ agɔk, ku bɛ̈n ku ba jɔ̈ɔ̈r thiëk man kɔ̈l bï piŋ apiɛth. Ku procedure can ke thiëk kuany cök ba kɔɔr bï piŋ. So my message is that clear, acie kɔc kedhia. Ë cä tɔŋ luel wäär kënë private, Ku na la Makuei bɛ̈n, ke we bï ya bɛ̈n, ke kaar ba lueel ya de video diɛn ba lueel today. Wek wën ya Mer Maluk man wäär jam, we jam we, wa bï ya bɛ̈n man ku bɔ̈ Makuei miäk. Ai, ka cä cie piŋ man ku dhuk ëmanë. Akɔɔr ba röt ruai piny ku bäk ala piŋ ba nin tääu cï man ca nin tääu. Ɛn ë dɛn kɔɔr ɣer jöŋ apɛɛc, yen ke bɛ̈n ke bɛ̈ny Bor. Aba kar ba bï thɔn. An kɔɔr kɔ̈k kɔ̈k. Cɔk ŋën list ye kɔc këde kɔɔr ke wën. An kɔɔr kuc dɔɔk kedhia. Bï piŋ wɔ rum piny ënɔ wan keek. Can ayïk la kuöc juiir, ayïk la juiir wrong. Akaar bï bɛ̈n kedhia, bï kɔc bï piŋ kedhia, bï raan ëbɛ̈n bï piŋ. Akaar ba bï juiir clear today, a private, acie kë naŋ yic kë Bor community at all. Atɔŋ Agɔk alueel cï ɣɔ̈k cï ke tääu nyan wän mäth kɔ̈u wärkë ɣɔ̈k can ke thiik. Ɣɔ̈kken kë raan yïn keek akaar ba tëdiɛn yan nyiɛɛi thïn ba bï juiir. Ku ba piŋ we yith. So an kɔɔr ba bɛ̈n wedhia piɛŋ ke dït, lak we ca röt. Adöŋ a pɛɛc ɣer jök, pɛɛc ɣer jök, bɛ̈ny baai, Bor Baliöth, cïn nɔm jɔk kën ke riɛl kum lip, kum lip. Ka ca wël dɔm, a pɛɛc ɣer jök, bɛ̈ny baai, Bor Baliöth, cïn bɛ̈ny jɔk kën ke riɛl kum lip, kum lip. Ka ca wël dɔm, a pɛɛc ɣer jök, bɛ̈ny baai, Bor Baliöth, cïn nɔm jɔk kën ke riɛl kum lip, kum lip. Bɛ̈ny ban Bor, ka ca wël. Din agur piɔ̈u arëët, din wek kɔc cï kɛt. Akɔɔr ba diɛɛr jɔp pei, please. Bï naŋ a new front war cï created here. Din akë ca nhiaar thïn, acie dït ë nhiaar ëbën, të piɔ̈ny kɔc ëbɛ̈n. Kuin Ajaŋ Ariik kan cie pol. Ca lueel ara la yɔm yɔm Facebook ni wɔ pel pel rac wan yen. Ajör an acï man cien ajɔl man thiinë, ë kuc dɔɔk. Ku jal lɔ level ciek, ke jal lɔ ka tiŋden, jal lɔ tuɔ̈c tiŋden, jɔt kë tënë ke tiŋ piɛth, ke nyan piɛth, ke aber dhuɛc piɛth. Na cï jal lɔ të tik lɔ ku yïn ke very bad name, Mariar Akeny acie. Kë kɔɔr ba nyic, we miäk ke kuɔ. Kaar ba lɛ̈k wek today. Ɣɛn mën gɔl kënë ëbën, të yen ca luel Makuën Ajak, mïth ka Kenya acie la, kën athok kɔn kueth thoŋdiɛn wan mïth ka ke. Mïth ka ke aa mïth piɛth arëët. Gɔl thok Mariar, ku Adɔɔr, ku nyan thiin cɔl Amerika, mïth nyiɛc ke tënë, ku manden cɔl Adan Ajaŋ, tik thiek cït kënë wärkë. Arɛ̈ɛ̈r ke wɔ tënë Sydney. Na nɔŋ macakël röt la looi tëk luäär, akën kɔn ŋïn yom wïïdë, na ŋeen. Aye la lueel Makuën naŋ tɔŋ kënë ke. Kuan kën kɔn kɛ̈ɛ̈u wɔ ke, kulu kulu. Kac ke math. Të ye juëër en acie la rok anɔm, yöŋ cï wɔ rɔ̈m. Ku yöŋ cä lueel, acä piŋ apiɛth. Ku luäär ke ja thiëc Mariar, na nɔŋ kë kɔɔr tiŋdu naŋ a, kë cak lueel. Na naŋ kë lueel kë ca wuɔ̈c adiel, panduɔ̈n kë lɛ̈k ɛn buk këda buk juiir. Ku lɛ̈k ɛn ca kër Buɔɔr thök. Kër Buɔɔr ë thök wäär, ku man thiëën adhiac ke ke kuany acök. Ke tiŋ ni lar wäär aköl ë yeŋö? Ye këdiɛ̈n ku thïn. Aban bɛ̈n thïn. Kë adua cɔɔl, we mïth ka ke. An cïn kë cu lueel wɔ we. Mïth ka Kenya acie kedhia. Ama në video kënë ban jam thïn, cïn kë thïn tëde bac ba lɛ̈k week. Yen ë tiŋduön ëbën alueel cï arebol, ku alueel bï rɔ̈m kën Makuën Ajak. Ke kaar ba looi alä ba lɛ̈k we alä kër. But we liu thïn. Duɔ̈kkë röl atɔ̈u thïn, kuan kɔɔr ba mɛi thïn, kaar ba ya piŋ abac. Ku ba daai apiɛth bï lueel de yöŋ bï yen, ku yöŋ yuk kɛ̈k nou, yuku yun waye. Yen kë kɔc jɔl ëbën ë jël ɣɔn ke aber dhuɛɛc en ë la dɛn juɔ̈r kɔc tënë ke nyucku. Can cï kɔn bɛ̈n pan Ajaŋ Ariik ba tɛc en. Tɛc pan Ajak tënë, pan yen kɔc lar thïn. Agen tɛc en awel ë thïn yit Australia tënë agen pan Ajaŋ Ariik. Telepun woi, telepun den awel, yen ë bï yen, yen ë kɔn dɔm thok tënë telepun pan Ajaŋ Ariik. Bara mën ë ka ke lum Africa. Ë jäl gac man ke kɔc jäl läät, kɔc jäl bɛ̈n baai tën kɔc bï jäl läät. Ke kën nyic thok yöŋ wɔ kɛ̈k në waye. Yen tiŋ de bï läät wäär, tiŋ dië tiŋ tɔ̈ tënë. Anan ë tɔ̈ pan Ajaŋ Ariik tënë wäär, ee ye cɔl mama, cän ë tiŋ ayï diäär ka wɛ̈t ka jak cɔl kedhia mama. Even though you wɛ̈t ka jak, ayï ke cɔl mama ë tiŋ. Këden cï tiŋ looi, ku kë ca luɔ̈i yen ëkööl wäär, yen la jam, akën piŋ. So kë kaar ban ë gɔl kë, an ë kur bï kɔc guëër kedhia bï piŋ. Arum piny wändu wan ke, ku yöŋ cu lueel, ku yöŋ kaar ba looi ë man köölë, ku ye tënë yen agäth thïn. Ɣɔ̈k ke ye ke lueel cï ke gam ya kaar bï ke bï piŋ ye ŋa yïn ke. Can yïk lueel wäär cï ɣɔ̈k gam, ɣɔ̈k ca ke gam, ɣɔ̈k cï ke gam nyan wän mäth kɔ̈u, aa cï thöŋ ënë ɣɔ̈k ke, can ke tiŋde thiaak. Ku të thiaak kan tiŋde thïn nyiic no. Can gɔ̈ŋ thiaak ɣɔn ë tiŋë, 93. Ë gɔ̈ŋ na ye yä tɔŋ agɔk ke thöŋ nɔm ke lɔ bï raan wai abï tääu ë tuŋ. Video kööl ë yadäŋ, akaar ba looi wɔ Buɔɔr. Na ye raan cie piŋ thoŋ Jiëŋ, ke kör raan thoŋ Jiëŋ piŋ ë lɔ̈ɔ̈m. Na ye raan cï rɔt tɔŋ agɔk ya ke kɔɔr translate ayadäŋ, bï ya piŋ, acan ka ba ke lueel man acïk bï piŋ. Thoŋ Jiëŋ töŋ jiɛm wɔk thïn aka cïk bï piŋ. So kɔɔr bï rɔt kɔɔr translate abï ya piŋ, yen ke cak ë monyden Mariar. Aba ke lɛ̈k Mariar today, ku aba ke lɛ̈k ken atɔŋ. Ë video cït video ɣɔn wël date 1 kë ba looi ëköölë. Date 1 pen 4, 2019. Ka ɣɔn luɛl ke ke dhiar bï dhiɛl piny luɔi, ku kë ba lueel ëköölë abï rɔt dhiɛl piny luɔi. Kɔɔr ba piŋ. Apiɛth very clear. Cɔl lɔ muk bï ŋat duɔ̈n yïn tiŋ jam, wala jöŋ jam, dhuɔŋ no. Tiŋ wäär kɔc läät në Facebook wa kɔ̈u yom, ëkööl wäär yöŋ ca lɛ̈k ke. Yeŋu ca lɛ̈k ken atɔŋ agɔk? Kë ca lɛ̈k ken, kë can jam thïn, video dït këde dïn Palek, ë mɔny Palek alor. Acïn këdiɛ̈n tɔ̈ thïn. Kë ca lueel yo. Ɣer Jöŋ Apɛc alor, kɔc ke ŋadï ke kööl cï yiën en official. Go din Palek tääu din yen pel lɔ ca wan, ye din Dɛɛr. No, ë dït adë. Yen cïn dhuɔŋ ë community duɔ̈n, col amok community dhuɔŋ alɔ. Yen acï we wiɛr wën a dië useless. Ke we yen ticket bï we ka ja laat. Abï dhuɔŋ cɔl lɔ kööl ku abuk laar të karkë we kɔc reform. Kööl aca luel ɛn cïn kë reform, aya Atɔŋ Agɔk acie luel official kënë, ë only private official. Ku ca luel kun na raan kɔɔr ɛn ke yök ɛn duur nɔm tɛ̈n. Atɔŋ Agɔk ë jäl bɛ̈n kööl, ke kuɛth monyden Mariar Akei. Ku jël luel lɔ läät Makuën Ajak. Kë bï luel ë thiik thïŋ nyan ë wän mäth, ke ye luel ca kuöc kɔɔr cök, ke kaar ba bï juër we. Ke akɔɔr kë raan ba kɔn nyaai kë ban jam dï gɔl. Anaŋ ë raan cɔl Madöl Cä Nyaaŋ. Madöl kërë kööl ë video free, ë ŋadë private. Acie kërë Bor community. Apologies ku la path path yak tom gam abac, pa turuŋ të cïn kë gam ke aca kë kɔr, ë kööl, aca kɔr ba la jam an gam apology video, aca kɔr. Can video lo Atɔŋ Agɔk kën Amer Maluk ɣɔn akɔ̈u. Acie video nɔŋ kë thiääk kën a kɔc cïn apology cï bɛ̈ɛ̈i ke nïn ke bɛ̈n. Ku acïn mony Bor töŋ cï jam yen. Tiŋ dië lɔ rɔt ke tiŋ Nhiany liel, ŋö rɔt tɔŋ liel no. Tik a jël tënë ke tiŋ bï Mariar ala ŋö liel. Go lɔ ku pɛ̈l Mariar ku jël a, jë cɔl a jäl ye diäär ke kɔ̈k la ŋö liel. Ka ŋör tiŋ kony liel ku lɔ na wel. Ŋö liel bën, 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 ka nyïï liel, ka Nhiany liel. Ë jäl bën man ka tiŋ Makuën Ajak jäl dëër ke Nhiany liel. Ye kër ŋö ya, ke yen jäl ke bï ala ŋö liel ku ye cɔl a tai bï a ŋö liel, bï a ŋö liel kɔ̈k kɔ̈k. Ca piŋ? Kën akɔɔr ba nyiëë yïn raanë. Ha? So, kë kaar ba lueel kënë, ɛn acïn kë luɛl wan yïn. Ë jɔt në, bï këda la ŋö liel ëtök. Ë la jäl ku jël ca jël bï ya bï ŋör, bï ya ŋör diäär kɔ̈k kɔ̈k lil. Län cɔl Atɔŋ Agɔk akën yo läi, läi bɛ̈n akën yo cï rek. Cï läi bɛ̈n aca nɔ̈k, cï läi cïn län kën cuer. Aban bɛ̈n thïn alë, läi bɛ̈n aca cuer, agut cï köör aca cuer. Agut tawan aca cuer, aŋuɔ̈c aca cuer. Aca cuer bɛ̈n, agut cï län kën cuer, cï rɛi kën cuer wërëi, cïn din kën cuer, cï lony kën cuer luɔny rokï. Agut akɔ̈ɔ̈n aca cuer, abak juër walɛ cie thaarden bɛ̈n. Kë kaar ba lueel kë raan ban jam awël ë Mabiör, ŋadë Madöl Cä Nyaaŋ. Madöl ka apology ku ye gam aman keek. Töŋ ku aca kɔɔr ba apology ba gam kënë, kɔɔr ba rɔt mɛc wei. Kër Bor acïn jam ɛn, ɛn jam private part. Kë jar ɛn kɔɔr ba Dɔŋ Agɔk ba bï jɔr thïn nyan wän mäth ba tuedu tui today. Ali wek thïn, cïn këduön kaar ke thïn, amär jök bï thɔn tu, ku Atɔŋ aba rëër köölë. Dɛ ba lueel kë, kɛn kën guɔ la nɔŋ Madöl. Ɛn Makuën Ajak ɛn awïr, ɛn awïr arëët. Ku na la wïr ɣɔn, an wïr. Ku nɔŋ raan cï wɔ wïr cam kueeth, ka ya ree. Të ye wek wïr Magɔn Kɔ̈ɔ̈n ŋën ku en kan gɔŋ nya cäŋ naai gam na dek raan ree tör. Ë gɔŋ nya cäŋ naai Magɔn Kɔ̈ɔ̈n. Ku gɔŋ ë la kɔ̈r bei. Raan ë raan ree raan cɔl gɔŋ ë cien kan gam na dek ë ya gor juet adil. Raan aya ree ya. Na ye raan cï wɔ kɛɛk, ka ya ree. Ba aya rɔ. Ku dhiɛl piny kueen. Thaadɛn nɔn yan kɔc kueen, kueen ye cɔl, na raan cɔl Acäŋ Mabil, ë mony gual, aluel aye, cïn raan dhiɛl piny kueen, ku dha nhiar ka cï nhiar ka kueen, yen ka cak de raan kueen aya cï man ni. Ladhim ba raan dhiɛl kueen, kɔɔr ka cï kɔɔr ka kuɛɛn. Akueen ye cɔl kueen Acäŋ Mabil. An Makuën Ajak. Ku na ye raan ca kueeth cï man jam wɔk, ku ca luel aba ta. Ë ka kueen tawal ku mana ŋan kueen agany kɔ̈u, ku ma rɔt, ba rɔt tiɛɛr ë kɔ̈u. Ba wiër ë yïn, yïn ala, la wïk ala, ku le jäl kë nɔm nyuɔl ka cian ë yuet en. Na man jam ɛn, akaar ba lɛ̈k raan cie luel bu tɔŋ räm ɣɔn yen ëkööl wek kɔc nɔŋ piɔ̈ɔ̈th ɛn. Wɔ bï röm, ku na lok röm, thank you very much, Amer Maluk cïn bɛ̈n. Yïn ka cï raan bï thɔ̈n yï. Can yïn jöŋ kɔc jɔ̈ɔ̈c cïn raan kuany ë cök. Kë kaar ba lɛ̈k yïn, akaar ba piŋ apiɛth ëkööl, wai we yith piny të cï Nhialic bɛ̈i yïn Amer lɔ lɛ Amer, ŋadï Atɔŋ Agɔk, video dië cie piŋ man thiin ku thök raan, video duɔ̈n apiɛŋ ë nïn ke bɛ̈n. Akaar ba bï we bï nyuɔ̈th të be tɔŋ de ciɛth thïn. Ku kë ba la looi manë. Ku akaar ba kɔn nyuɔ̈th apiɛth kuc dɔɔk kek aa jɔl, cïn kë thiët cï wɔ kɔn kɛ̈ɛ̈k wɔ ke. Yen kë kaar ba lueel kë. Raan ba wiër, kɔɔr ɛn ë tɔŋ, cï man kɔɔr ɛn ë tɔŋ. Aba wiër ku na le la wiër ɛn 130 kilo. Ka ba kuën agany kɔ̈u la wiër ku le, ka ba naŋ, abï dhil naŋ këde cɔl permanent damage ë nɔm. Kënë acak bï piŋ wɔ kɔc cie piŋ thoŋ Jiëŋ. Ba la waar apiɛth. Kë akɔɔr ba lueel kë. Ɛn bï lɔ thïn. Ɛn aa raan ca tap bï wɔ kɛ̈ɛ̈k. Raan cä jɔl të wën, cä ɣor guɔ̈p të wën ku la luɔi tɔŋ, ke cï tɔŋ dɔc bï ta. Ɛn an ready, ya lɔ kɔc aa ciëk jam kuɔn aa cäŋduɔ̈n jam ke we cɔp bï lëk kɔc bï läät. Can ca piŋ an waragɛ kuɔn cak bɛ̈ɛ̈i tënë kööl wäär. Le ke pïïr ake ye lueel ëlä ku lueel ëlä. Ɛn cie jam aya, an kë kaar bï wɔ la luk wan wek. An ready ba lɔ tënë. Ku man thiin jam ɛn akɔɔr ba piŋ apiɛth gɔaa yïn Amerika yic ëbën. Lɔ wai röt piny ku piɛŋ video dië very clear, yeŋö ya lueel, ku arum piny de ba ya Aboriginal luɔi de we diäär ke kuc dɔɔk, wën kuc dɔɔk kuɔn. Ku door man abï rɔt cuɔr ka bï ya pale ëbën ka bï Aboriginal. So kë kaar ba lueel ke Madöl cie ba kɔn jɔ̈ɔ̈ny yïn Madöl dun, yïn ja kɔɔr ba jam kënë, can apology ca la gam wäär cie apology nhial. Thank you very much, Agɔŋ Atɔŋ Agɔk, cïn bɛ̈n. Piɛŋ video diën ba piɛŋ apiɛth. Wai we piɔ̈ɔ̈th piny ku lɔ piɛŋ ke löŋ, thank you very much. Ɛn acï kɔc bï lɔ kɔc cï kɛ̈k ɛn aya ke cɔt tɔ̈. Kë ba la looi kë, piɛŋkë apiɛth, lɔ piɛŋkë nïn ke diäk, nïn ke ŋuan ke piɛŋkë. Ku lɔ thiëc këröör kuɔn, bï wɛ̈r jäl ba piŋ, bï we kuɔny ë yen. Ku jalkï bï bëër, kë cä deet ca piɛth. Ba piŋ apiɛth wɔ kɛ̈k në wan week, ku ye wïc tën ye wɔk yök. Kë ya kɔɔr ba lueel kë, yïn Madöl, yan kɔɔr ba ye nyaai kë. Can bï de, yïn cï ŋadï la gam, apology la gam kööl wäär ku lueel la. Bït Makuëër Ajak yïn cï lui video, ku apology aca gam ku akën piŋ. Madöl stage tëny, cie stage le bïn a gam apology kën yïn video piŋ kën yïn raan yuɔ̈u. Kë luɛɛl, ee kë cïn kë tɔ̈ thïn. Ee kë cï tuöl man nuan week man ye cïn constitution, cïn agreement la waar, cïn ke luɛɛl akör abɔl akën gam. Cï raan ca dëër. Na lɔ raan duön cɔl akëm aluk le bɛ̈n kuac pac tënë, kë cï lɛ̈k kɛn yïn apology la gam akën piŋ. Mafruth ba kɔn piŋ. An kën Garaŋ Atɛ̈ny dëër ɣɔn. Raan kën bɛ̈n. Raan cɔl akëm aluk yïn, yï apology la gam wudë. Yen ka can abï jɛ yök luɛl yïn akëm dun ëbɛ̈n ku gär kɛn. Yïn cïn këdu thïn. Cïn këdun luel thïn. Yïn woi rɔt. First of all, kë ca luel kööl wäär naŋ yïn dhiɔmdu. Dhiɔmdun yen man ë tiŋdu. Abëc na, abëc Khartoum. Kën abï la yuɔ̈u. Go tiŋdu la tuɔ̈c bï kɔc abï cɔɔl. Yen ke kë ca lɛ̈k ke. Ku ke bï gär arac. Kë cï luel akën piŋ ye ŋö? Cïn kë yïn apology la gam yen. Ba apology la gam kɔc märken, märken cie kony, ŋadë dhiɔu ken cie kony, man ë tiŋde. Agut man bï tom thiëc abac mama cï ruɔ̈n aliu. Cie kërë wëu ë tueŋ, ë bï thiëc mama cï ruɔ̈n, aduk ë bec Nairobi, ku ler Juba. Ku la ku jɔt Juba ler Khartoum. Naŋ run 20, almost run 20 Khartoum ka cï yuɔ̈u. Ku luel ayen bɛ̈nydït duɔ̈n la wai Melbourne. Bɛ̈ny cie man yuɔ̈u, ku acïn alak akën man. Ku na nɔŋ kë thil ayiër cï man ka kɛɛŋ. Ka cie ka lui yïn Madöl. Raan acie apology la gam kë cie yiic. Can kë ca lɛ̈k ɛn ca luel ayuɔ̈u moor. Bï la jam, ba la jam weye. Akëm kër ke bɔ̈ yen bï path path ka cï cök. Kë cïn kë cie dëër, ku acïn kë rac ca luel. Apology ka man ke yïn Madöl bï ke gam. Dɛ rou thïn yadë, ayï luel bɛ̈nyden Melbourne cï jak, bɛ̈nyduɔ̈n Melbourne cï jak adë ŋadë. Raan liric, raan liric, kë ye bɛ̈n pac yic ŋadë yic. Paya riɔ̈c at the same time. Acän ë diëë yen ke bɔ̈. Bï cie jiëm adë. Na ke cï bɛ̈n raan nɔm tënë ban ajuëër yïn. We cïn bɛ̈ny, we kɔc Melbourne, we kɔc useless, kɔc piɔ̈ɔ̈th kɔc rac. We cï Majöŋ piɔl piɔ̈ɔ̈th election, we cï raan cɔl Thɔn Pan cɔl piɔ̈ɔ̈th election, useless people. We cï raan de cɔl ŋadë cä ba piɔ̈ɔ̈th, raan cɔl raan thiɔ̈k. Kën tïŋ aya. Thank you very much. Na cu tɔŋ gam nyan wän mäth ke ke cï diëk arëët. Kë jal cɔl ayi la ba ŋadë la looi ba la yɔɔt wei. Yo cï akëm aluk ba piɔ̈ɔ̈th man, useless guy. Raan ë cɔk rɔ. Kënë nyan kënë ni acɔk rɔɔi. Cï raan cɔl muɔc kë bäk ke cï piɔl yic. Raan acak lɔ bï laar paan nhial. Ka la dhiac ke la dhuur piny bï la diäŋ diäŋ. Can piɔ̈ɔ̈th dït cïn piɔ̈ɔ̈th kɔ̈k Melbourne ka cie mafruth bï rɔt ba thiäk Facebook bï a piŋ ka gɛ̈r ke cï bɛ̈n Facebook yic ku ber. Can yan ë luel ayakë. Raan cɔl akëm, raan liric. Ken ë liɛɛtkë, ku ka buɔc cïn yï bɛ̈ny, ku ka ban wok thath käŋ. Ɣɔn Bor we wɛ̈t ka naŋ raan cï rɔt looi Madöl ba piŋ. We kɔc Melbourne. 96 anaŋ kɔc cï kɔ̈ɔ̈c kerou, go raan tök lɔ ku wiɛt. Kɔc ke dhetem. Ku raan ë raan la taŋ taŋ, raan liric cï man ya piu, ya ŋat ya këm jam jam. Go kɔc jäl bɛ̈n, buk jɔ kɔc nyuc kɔ̈k cï ke wiɛ̈r ke, ku jakë nïïm jääm ke hangover cït kë wäär Maria lueel. Hangover cïn kɔc tiaam. Aca bɛ̈n ku jakë nyuc, jakë ke nïïm jääm, jakë ke nïïm jääm. Jël raan kɔc wiɛ̈r raan liric cï raan wɛ̈t kä raan ŋuän, ja wël ënë, ja lueel wël ënë raan. Go raan de nyic käŋ tɔ̈ piny, go jäl thiëëc, ku lueel, we thiëëc man kar ke bäny ka cäk kɔɔr. Go lueel, wɔ kɔɔr bäny. Go lueel, na ne yïn ë raan nhiɛt tï, raan nhiɛk lueel yen cï yen en. Raan ë wɛ̈r thiäŋ, adek ala bäny aye kal can bäny ayen rot guɔ. Lakin aye raan ë ku lueel ke raan liric ku paande atɔ̈ tim ë baai thok, baai nɔm. Ye lueel cak jɔr yen ka, ala nïn diäk man ke bäny aba guɔ yök tim thok ënë. Ba yök nɔ̈k abac aba lɔ kuany ke tai. Ca raan lir yic kë cït kën ca löm. Na la run go luɛl go piŋ aya ku del kɔc ke thok. Can kɔc anaŋ haŋ ba kɔc a jiëm ke nïïm ŋö jël kɔc jöŋ raan lir cït man akëm jël en kɔc wiɛr raan ke jal jam aya. Go raan jal luel aya. Na la run ke diäk. Ke la taŋ taŋ den ye ke la ku yör ke ŋic cë man wäär ben Facebook de bï yɔt tic ke luel cï piɔ̈ɔ̈th ya lama. Bï ku la ku näk kɔc kerou, go kɔc nɔ̈k kerou kɔc riri. Go akuma bɛ̈n jël akë näk kɔc, jël akë näk kɔc. Go raan go kar raan ye jam ye ŋadë, go kar liŋ, kar wei, kar wei bäny yic. Na luk luk lu, ke luk ke la teem bï kɔc puk. Ok, jënë. Ku në löŋ yic, ë ladhim bï dhil naŋ alama, alama de baai bï ɣɔ̈k la kɔɔr. Alath abï lɔ̈k yök tim thok ala nɔn. Raan nɔn yen cï wiër yen ke bï yen alath, ala nɔn. Go wën raan nɔn ye lueel cak ke lɔ raan abën ŋadë bä yen ke cak akëm duɔ̈n cä piɔ̈ɔ̈th la taŋ taŋ aya. Ë la ku yör Facebook ku pɛi kënë yic, ku pɛi kënë yic. Yen kan lueel ka ya riɔ̈c ya. Në 2000, yen ke gɔl tɔŋ yï tui ke Bor. Ker Nyandeŋ col atim cï raan lë be ta Bor ënë. Na la yï Deŋ Akɔn bɛ̈n ke kɔɔr bï piɔ̈ɔ̈r ya bï kaken jäl dhuɔ̈r run. Go kar cä piŋ rɛm ŋɛn yï Deŋ Akɔn wäär. Jɔ cï ke ka la kuany kɔc Melbourne bï la bɛ̈n kɔc nïïm. Ke rum awäär yen ke bɔ̈ ciɛn ë dï yen. Garaŋ Ateny man kën en bɛ̈n wäär ca diëi. Nɔŋ kë ca lɛ̈k ke piɔ̈ɔ̈th ë bɛ̈ny. Yes. Al kuany ka kek bäny cök. Ee kërë ka dhiac ke hanging over wän aŋa. Yen yïn Madöl, an cï kɔɔr apology cït ka ka ca kɔɔr ba bɛ̈n wën ke kɔckun ke. Acï kɔc Melbourne kuany, yes, but acï lëu bï ya cath taŋ taŋ, aca laar nhial ku dhiac ke la dhuk ka ke la diaŋ diaŋ ë Facebook yic, ka cie ka nïïm ka ke ben ke wël bï yök. Kënë aca kɔɔr, yïn Madöl ba apology ba gam, cɔ wa jal kɔc wan akëm aluk akɔɔr bï bɛ̈n, raan lir cï raan acie raan lëu bï piɔ̈ɔ̈th. Cie kɔc Melbourne kɔc kuc käŋ ke cï lëu bï piɔ̈ɔ̈th. Ku ka bï bäny abï kan, ba kuany ka bäny Majöŋ Piɔl ɣɔn ye la luel bï nhiëm amuk tuɛny bɛ ye liel. Wek wär cï Majöŋ Piɔl ba piɔ̈ɔ̈th. Abï ba lɔk aba kuany wek kɔc Melbourne ke ta ya lam. Kë bï yen ë bɔ̈ yetök, cïn kë ca lueel, ku cïn kë ca lɛ̈k, bï jam taŋ taŋ. Cïn kë ye raan cï piɔ̈ɔ̈th yen tom lɔ ku jiɛm anywhere. Kënë kaar ba lɛ̈k yïn Madöl cän cï kɔɔr apology, apology ka ka ca kɔɔr. Apology ye raan, yen acï yök lɔ ŋadï lɔ yuöör moor, ke Madöl cie la jam yök yïn ala ba man ayök ku ke ma, ë mama den dhiëth tiŋde. Apology ka cie ke gam raan cït mandun ë Madöl cier tɔ̈ kën raan cït nyic käŋ cït ɣer jöŋ apɛi yen, yïn cï piŋ apiɛth man Madöl man yï këdu ë piŋ. Yï piŋ wël ke karkɔn athiu ye lueel yï wɛ̈tdɛn yuku lueel yen ka ye piŋ piny nɔm bɛ̈n. Aman, man awɛ̈r yï piŋ apiɛth. Yïn raan rëër cï tör yïn cï lë ba tom gam apology abac. Apology töŋ ca maan kënë aca nhiaar. Dun ber ja, dun ber looi. Apology de ca kɔɔr ca looi. Yïn cï lööm ku looi kënë. Tiŋ ayör aliɛɛr, tiŋ nyic käŋ tiŋ, ë lum ku lum reform ku tëu gïdhäthi ku le reform rest in peace. Go apology la gam ye. Kën a rest in peace akeŋ looi. Tɔ̈ no. Reform. Ë cuër ë Bor ku reec kä. Acï kɔc reform gam nan däk ake defeated. How can yïn la rɛɛc yeŋu? Yïn Madöl. Aba apology la gam, ye apology la gam what ground? Ee kënë, acä ke kɔɔr ka ke yïn Madöl cie. Kë thiëëc jam ɛn thiök ë my private show. Pan cï kɔɔr ba video di ba bïn apology la gam thïn. Cie kë kɔɔr, cie kë community, ku cie kë private. Cï kë cä Tɔŋ Agɔk lueel wäär. Cän Tɔŋ Agɔk aba bï läät abac, kë cïn kë ca lɛ̈k ke. Kë cïn kë ca lɛ̈k ken adool. Awel pia awel, aban jäl bɛ̈n thïn. So kënë akaar ba nyaai aya. Kaar ba nyaai today, ba nɔm ba nyaai apiɛth, cän ba nyiin adäk yen acïn kë luelku, an cï kɔɔr apology de ŋadï. Kac këda, kac ke mäth an, an kër ariɛr yer tënë kë la rok thïn. So, kënë kaar ba lɛ̈k kï, ba lɛ̈k wek ayïn Madöl cie. Completely nyaai röt thïn. Acïn kë kaar ba nyic thïn about it. Kë ban jal a thïn, ban jam dië gɔl ke. Ë Nhialic ba leec, ku wek kɔc ye cuk gam, akɔɔr ba kööl ba nyin an adäk naŋ kë, naŋ evidence. Cie Nhialic, ë ca luel an insurance, anaŋ insurance. Ɣɔn cie ke ja thiik kuc dɔɔk cïn ke yï cier jiët piny, yï këroi kï, yï ŋa bɛ̈n tënë buk lam ke ɛn tënë. Guɔ lɛ̈k ɣɔn baai, we baai anaŋ insurance, insurance very clean. Insurance very active, insurance 100%. Akaar ba nyuɔ̈th wek ëkööl raan adäk ke insurance kënë ë evidence, anaŋ evidence cï ke luɔi. Wäär bï Amer Maluk kën Atɔŋ Agɔk, ajakken, Jɔŋden kuc dɔ ke cï lueel. Gokï biɔɔn, gokï lɔ bï jɔŋ kɔ̈k Anyaŋ ë cɔ̈t bï la mar thïn. Ku lekï ba jäl abï meer abï lɔ rɔt bï jɔŋden kɔc cɔn Acol abï la bɛ̈i. Ku lueel ba mar wën de apiɔ̈u, go lueel ku ɛn aya an riɛm kɔ̈k, an riɛm Pagɔl. Jakë kedhie, aluel aka bï Makuën Ajak cɔt der thok man miäk acï piny cï bï run, abuk kɔc thok. Today Makuën Ajak acï insurance acï gël. Acï insurance acï gël. Yen ke jam man, ca tïŋ nɔŋ të thit yen cï kɔc na. Na nɔŋ raan kën insurance Yecu Kërtho looi, ke we karkë man ba raan Yecu Kërtho bï la luöi insurance de. Ë proof, ja thii kuɔl arur rur ke kedhie wäär cï ke lueel ëbën, acï ke tɛŋ ror ëbën. Ca piŋ apiɛth kënë. Ja thii wäär kedhie, cie ya Mer Maluk Arak ke jɔŋde, ë jäl kënë jɔŋden kuc dɔɔk. Go lɔ wun cï dhal, go jɔŋden ŋadï, go ba la bɛ̈i jɔŋden kɔc cɔn Acol. Can ben ke paan kuc dɔɔk, ben ke nyan wään määth, bï pïn bï ya këden. Bï wun ë nya, bï kɔc thok. Ë jak kuɔn. Na cï ba dhal ke jɔŋ Pagɔl dï, ku luel atɔŋ agɔk ɛn nyan kɔc Anyaŋ ë cɔt. An bï wan kër kɔc Anyaŋ ë cɔt, ku ɛn ŋadï tënë. Acan bï nyan wään määth, can cï nyan wään määth, aluel ke nyan wään määth akɔɔr bï thiaak. Ku ake thiak ke ɣɔ̈k, ake thiak ke wëu. Whatever thiak ke, ku nyan wään määth cak aköl tök abac kan cïn kë cï yen a. Na ca lueel awei Aboriginal, wek kɔc cï nyan wään määth thiaak wën thɛɛr Buɔr ake jam ayïn, yïn, yɔn ye bärdu, wala yïn ye nuɛɛrdië. Na ca lueel wei Aboriginal, kë diäär lɔ röt yök bï jak ke bɛ̈iken bï ke la diëëc wën cie ke jɔŋ ŋadï ye thueet. Acï Yecu Kërtho acï taŋ ror an kë jam man köölë. Ku ca thiëc ku la naŋ yï cï jit piny den yen, dhal adut. Anɔŋ tiŋ cï peec, jɔŋduɔ̈n ke lɔ lɛ̈k ɛn. Tiŋ cï peec cï jɔŋ, cï maduɔ̈n. Man töŋduɔ̈n cï bɛ̈i, jɔŋ abï päl wek, nyan wään määth abï päl wek, cï kɔl luel aya kɔlɔn. Tiŋ akën bï la bɛ̈i rin. Kë ya kɔɔr ba lueel ëtɛ̈ɛ̈n, an kɔɔr ba wek assurance wek public, na ye raan ye riɔ̈ɔ̈c ka thiik, jai en kɔc thiith. Kë Yecu, kë insurance dië aca defend. An free, an cïn guɔ jɔk now. An free, an jam thɛɛr, an jam. Ku nyan wään määth abï atɔŋ agɔk aben thiik looi man kööl man acan cï lueel wäär ka je kuc thic Makuei. Na de cï nyiɛc thic ke cu thiik ke cu looi. Aba ja juër yïn të yen, yïn lueel kën thiik looi, ku aba lueel ya ye ŋa yen ke ɣöö yï lueel wär ke ɣöö can ke tiŋ de thiaak, ye ŋa yen keek. Aba bï lueel alɛ cie thaat de bɛ̈n. Kë ya kɔɔr ba lueel kë. Yen kënë akaar ba proof cï kë cï rɔt looi ɣɔn, Kenya 2002, pɛn 88, pɛn 11, ku atɔ̈ Nairobi. Na kë cï rɔt looi Israel. Israel anaŋ raan cï tiɛɛr Israel jet, den yen fly, këde passenger jet, den yen kɔc jɔr. Acï yen kɔ̈u këden anti bullet. Anti bullet acï tääu ë kɔ̈u, ka kuc. Private ŋadï ke thairat ken ke Israel cath. Ë jäl lɔ everywhere. Na le Nairobi, Mombasa, ke jɔt rɔt pɛn 88 thaa 11 aköl. Ku jël ler nhial, go kɔc go kërë ŋadï, missile kerou. Missile kerou, lekë. Kɛn tïŋ ya, lekë. What happened? Missile kerou, ku thayara da ke cït 161 passengers. An thayara kënë acïn an alternative ben döŋ, ee kë den cï, ku kë tɔ̈ ke we kuc. Go thayarat ke go jiɛt ŋadï, tharu ŋadï këden, tharuk në toc kek ben ke moc, thamat ken në toc kek, some very strong arëët yic. Go ke kuɔth wei ë kɔ̈u. Ë tïŋ. Go ke kuɔth wei ë kɔ̈u. Na cï ke kuɔth wei, please, Iran UN, you will pay the consequences soon. Make sure that do not bear you. What happened is that na la ŋadï le, na la këde le rɔt looi, thayara kënë, go ŋadï kuɔth wei kɔ̈u. Raan ë bï la yiën award, raan nɔn, ku looi rɔt 1970, ku acïn të cïn ë test. Thayara bï la nyuc Tel Aviv, after 4 hours, ke passengers kedhie ke cïn raan cï thou. Raan ë bä award. So akɔɔr bï Yecu Kërtho bä award today, ë Makuën Ajak cï depend, Makuën Ajak ke now is alive. It's proof that na ca Yecu, ca jëndu, ca insurance looi na Yecu Kërtho will be free. Thank you very much, Kuën Akuɔl Deŋ Ajak. Yï luel wäär cï wun nya ca deny, ba ja rëër tɛ̈n ba piŋ ye connection ye de wan keek. So kë very important kënë, ɛn an free, alë ba jam ë köölë. Ka thii kɔ̈k ban ke private ke cï bɛ̈n na ŋɛn, akaar ba ke lueel today, ba ke kaar wei, ku acïn kë ba lueel about them. Ee na ye köl wiɛr kɔc ke dhiou ca lɔ live. Ya Amer Akuɔt kënë Akon Diŋ. So acï wa lar arëët, Agaŋ Ɣööc lar arëët, ku wa lar agut ɛn aca laat. Ai la bɛ̈n ke private. Na jäl la bɛ̈n wäär ku jäl luɔi ke ciɛk ka ke bɛ̈n, aca yök yen acïn kë ba bɛ̈ɛ̈r thïn. Ken cïn ba bɛ̈ɛ̈r thïn, can acie kën naŋ awäc. Wa tɔ̈ ke Gaŋ Ɣööc ke nyïïr ka ke dhiak Gaŋ Ɣööc ɛn, ake cï kɔc laat. Kulu kulu. Agut bï röör ken ke nyiëc ke röör nyïïr piath arëët go ke jɔl ler ke. Kë bï thiëëc, bï dhil thiëëc ke kööl cïn kɔc nyuc. Gaŋ Ɣööc ka bï kɔn thiëëc miäk, yöŋ cï ke röör ken ke la lɛ̈k ke Gaŋ Ɣööc la laat. Yen ka bï thiëëc ke. Atam abï wɛɛiden bï jäl bï thiëëc yöŋ ca lɛ̈k ke. Lual a lith. Ɣɔn yen wiëë lɛ̈t tënë ca lɛ̈k tiŋde. Go tiŋde lɔ ku der thok. Yï lɔ ku mɛl. Kënë aca bï puɔl. Na ɣɔn lɔ ku rɔm man Lual, ke ba ya ɣöök man akuɔc ye lueel kɔn ya, can yum Amer ye ŋö. Raan ë cï Akon Diŋ ɣɔn ë cï lɔk ë cï yuu naŋ Deŋ, Arɔŋ Deŋ Manyaŋ. Ba bï yuu na dɛ̈k yen, uncle akɔɔr ba, aya ko lueel ku lueel päl baba rin. Wa jɔl ë ɣɔn na lɔ le ya Amer, ŋat ya këdë. Lɔ le Akon Diŋ ayïn, monydu të cu dɔm ɣɔn yïm tënë ku cï tönydu be tuak, acï be tuak. Can monydu ë bɔ̈ naŋ a tënë ku jöl a. But ka cak lɛ̈k ken tënë, ku cï tönydu be tuak, acï be tuak. Na ɣɔn lɔ nïn diäk ɣɔn cï ɣɔn nïm bï dɔm, kën töny Amer, töny Akon cï tuak man cïn ke len kɔc läät man, ke cïn ë la lɛ̈p kɔc bï a läät. So acïn kë ba lueel naŋ en këden abï piŋ. De ban jam aya, ë kër Deŋ Atɛ̈ny. Deŋ Atɛ̈ny ca piŋ ca läät arëët. Kë man ye lueel akën deet ë dhadu. First of all, akën jɔl. Ɣɔn video rin ka ba ja kën lueel cï lueel ba cɔl, kan cï bï naŋ cïn dhaman guɔ cï cɔl. Acïn kë ca lɛ̈k ke, ku acïn kërɛɛc ca lɛ̈k kɔ̈k rɛt. Kur Abɔl ca lueel ayen akën këde consider, akën gam apiɛth, këden ye ba lueel nɔŋ këden Bol Mɛl Bol acï tɔ̈. Ye len ɣöök këde Deŋ Atɛ̈ny, cïn kë ca na lar, wala nɔŋ kë ca lɛ̈k ke. Yeŋö ca lueel? Dɛ cï la lueel ya de ala lat, adït amook ke cïn piɔ̈u jö. Mɔk Anyaŋ Kuac. Ka ke thiak ke guɔk lueel lɔ de first place ke lɛ̈t ka cie lɛ̈t yan ke ɣöök. Acie lɛ̈t lë ben, akën a meet standard yen a lar. Acan kë lë ba lueel thïn, yen ke cak de lɔ ke cöt. Kɔ̈k rɛt na le tek wala ke tek, bäk ke bei, ku lɔ ke waar waarden de. Cie ka lui, na ŋa? Yöŋ yen la cöt na ye yan ke cï kɛ̈k wa ye nɔŋ en kë cu wa kɛ̈k de wo. Na nɔŋ yen kɔ̈k rɛt la cɔl, acie meeting standard tu. Ye raan kɔɔr tɔŋ wël la cöt kɔ̈k kɔ̈k. Ma raan tök na ca bɛ̈n yïn gɔl wën ke, ɣɔn gɔl wɔ ke tɔŋ dït wën wɔ ca raan cɔl wë. An kën cöt. Pa kënë kääc ya. Kuɔl wan ma, aye luel abï jɔr free yïn ke tɔ̈ lany acï. So ke akɔɔr ba luel thïn man piɛŋ. Ke akɔɔr ba luel kënë yïk. Acïn kë luel wan Deŋ Atɛ̈ny, Deŋ Atɛ̈ny lɔ ke la jam ya. Ai wan ca lɔ, an cï lɔ ba la cam pandu wan. Ba na thɔn ajïth, yöŋ ca bï luel. De ye yï luel ba luel kuan, ë ber bɛ̈n araka kueth adɔ jim yen ë. Ye 97 wala 96. Na cï ca cam pandiɛ̈, yöŋ ye kɔɔr ba lɛ̈k en. Ku bï raan kaman cï bɛ̈n pandiɛ̈, kaman thiëk ca na thɔn ajïth, akuec yï thɔn ajïth yïn ca nyic. Yen ka luel ë wäär, ka ke kedhie acie ka lui. So acan ke bɛ̈ɛ̈r, ke ba thɔn yïn Deŋ Atɛ̈ny, kɔc acï röt kööl abac man nhau. Kööl bï wɔ ɣök ë tɔɔn yïn luel lele ca wɛ̈r ka naŋ kec Nigeria yen ke ba muɔc, guɔ wɔ bɛ̈n ku muɔc ɣɔn yïn kën bï bɛ̈n. Tɔŋ yï ba ca luel man thiin, acie tɔŋ nɔŋ kë bɔ̈. Ku acïn kë thär. Ku na nɔŋ kë thär yadë, ke cuk luel apiɛth ë gɔlɔk. Can acie luŋ Bor ber ku thɔ̈r wɔ yï. Kë lar ɛn yïn aliu manë, wala kë, ka ke luel ke wäär kedhie, ka ke luel ke la 2019. Cïn ku wɔ ke jam pen 11. Yöŋ luel ku tɛ̈n again. Cïn kë luel ku. So kënë akaar ba lɛ̈k wek aya. Ë message kënë very clear, ku akaar ba lɛ̈k wek ba piŋ apiɛth. Yen ke message diɛ̈ kënë. Very, very important and very important indeed. Deŋ Atɛ̈ny cïn ku luel wɔ yï, na nɔŋ dun kɔɔr ba luel, cuk bɛ̈n jiëk apiɛth, ku bär ku luel kudu, cï man wäär Atɔŋ Agɔk luel en këde. Ë ka bï nyiɛc bɛ̈ɛ̈r apiɛth, ku ba piŋ apiɛth. Ku daai ka piɛth yadë, raan cï jam bu wɔ yen ye tɔŋ yïndë. Rebellion kë cak pial ye yï Kiir Mayar, ye raan ëbɛ̈n tom yɔɔr ror. Lakin rebellion yï Makuën Ajak, akɔɔr, rebellion rëër jarac, acïn tom lɔ thïn abac. Na raan ë jam luel bï nyan, kënë nyan Makuëi bï jɔɔr ka piɛth arëët. Message diɛn very clear, akɔɔr ba lɛ̈k wek very clear, ɛn cïn kë luɛɛl wën ë Deŋ Atɛ̈ny, na nɔŋ këdun man, lɔ cuk luel apiɛth, ba luel ëdë. Na ye kërë Buɔɔr ke thok, cïn këdiɛn ca jɔɔr, ku acï thok, yïn ago yï jäl, kë luaar kɛ̈r, go kar yïn. Këde luel ku wɔ yïn adiaŋ nɔm. Këde yïn kɔc la cɔl bï kɔc bï rɔ̈m ye këduŋ wek aa. Ɛn tïŋ ɛn cie rɔ̈m raan kɔc la cɔl tu. So ɛn ke kaar ba luel, ɛn cïn kë luel ku kërë diäk ba la thïn ke. Ee very clean ku very clear. Insurance diɛ̈ ca piŋ nhial cï diɛɛr, ka raan jam ba thëëth wala ba looi dë. Ku kë bï thäth akën nyic. Ye ca nyan wän mäth thiëc. Yen ye kuc dɔk rɔt mat kedhie bï abï thiëc, ba bï thëëth. Ke këdu ke yï nɔ̈. Alë ba thou ye, ca luel köl alë ba thou ye. Agut man thiɔ̈k, arë looi ke lawyers, ke yï wën akeny aciɛk a jam bï yï kɔc ŋadë. An ready ba la thijin yic because nyan wän mäth ë jɔr. Yen ye ke la bɛ̈n acän bï bɛ̈n thïn ke ba piŋ apiɛth ku akar ba ku lɛ̈u kuc dɔk bï piŋ very clear kë nhial jam kuc dɔk ba ke we Bor piɛŋkë. Anɔŋ kɔc yuak ë nïn kë. Ku jël a kuc dɔk ber wɛ̈ɛ̈r, ku Bor kedhia, ku Palek, ku raan ëbɛ̈n bäk piɛŋkë apiɛth, ye kɛ̈k de wan kuc dɔk. Ye kuc dɔk ye ke Aboriginal yïdë. An bï jäl thïn ba piŋ. Ku ba jäl abɛ̈n thiëëk jalë. Kë tueŋ, we baai, kë cɔl kuc dɔk ka ca jɔl arëët. Aca jɔl rac. Ku piŋ apiɛth, ku kek a deserve bï Aboriginal, ku ka deserve ke yiën rin kɔ̈k rac. Kënë ke an ban lueel kë, 2010, yen ke liɛc kek nyan wän mäth. Cïn kë cï yen agut ëköölë, abac kë cï yen abac aliu. Kë thitet aliu. Yic thiɛp bɛ̈n ca nyuc abac cï man aliu. Kënë cɔl ŋö kënë cï jɔl? Abac wër ye tök ke kɔc kɛ̈ɛ̈k. Raan cï nyandu liac ku cïn kë yïn, kë cï piɔ̈u mit. Akuc dɔk alooi kënë. Raan töŋden, ku ka rɔt mar thïn manë ka cäk tïŋ jam kë man ye ciɛr kë ciɛk kënë wuɔ̈c manë. Nya kënë keer agut manë cïn tök abac, köl tök abac cïn nyuc. Cï jɔl tueŋ kënë. Na lɔ kërë rou bɛ̈n, kë bɛ̈n kërë Aboriginal bɛ̈n. Kë ɣɛn, an cï kuany New South Wales tënë an representative bu la luui an akɔn acie. Wa cï këde la looi bu thöl. Na la ku looi bu thöl, ke kɔc la tuɔl ke ye luel an cu wuɔ̈c. Ku ka naŋ tiŋ cï la bɛ̈n ke ye kɔc la tiŋ ë cɔl Ken Cieŋ Riɛŋ Ajök. Jël Makuën Ajak tääu ke ye evidence. Jël lar pɛɛi 10 pɛɛi dhetem 2018. Ë kɔc cï. Ku wɔ cï la wɔ cï adäär yöŋ cï man cï wɔ ya piŋ. Ka juëc cï röt looi ke kɔc läät ye ŋadë ye kɔc läät ye kɔc akut ke jɔ Buɔɔr. Tiŋ cï gut ke tiŋ kɔc läät, ke nyii kënë. Na lëu rɔt ya guɔ rɔt jɔt ë ɣɛn, cal kɔ̈k ë paande, ku cal kɔ̈k kaar kën yen. Ë pen dhorou wic kɔ̈kkuɔ, tiŋë, ë tiŋduɔn. Ka luel kek cï nɔm la nɔm ɣɛc ë tiimë, ku ye baai ye paan ë muk mïth, ku ye ŋö bɛ̈n, acïn ë të tɔ̈ɔ̈n thïn, ku wɔ kën baai liääp. Ku wɔ ke lat keek piny, ku kuc kë loi rɔt. Kënë kucku, aɣɔn jël tuɔl ya, go ku jäl nyic ken ke wɔ ca lat ke. Ku rɔt kɔn pɛ̈m ë ca yuuc jik, ku le jam dhurup ke paande. Now, kë cï rɔt bï looi, ë rɔt jäl looi, kë cï rɔt declare, ku jäl aba wun, ku jäl cɔl kɔ̈k ë paande, go kɔ̈k paande la ku lui ke approve, bï ya lɔ̈r ke kɔc. Go ku lɔ bu welcome ë Buɔɔr yiic tënë. Video kënë atɔ̈ ë pen bɛ̈r ke nïn 3, kën ka luɔi ɛn welcome. Ë jam yen ku luel ɛn ca tiŋ community, duɔ̈k ɛn ba ŋën cï ke tiŋ thou koor, an bï luui kër community. Abï nyande jiɛm ku luel mɛnhdiɛ̈ ɛn cï ya bɛ̈ny community yen nyaai rɔt thïn. Aɣɔn ala welcome, ka ca welcome, ba luel yïn, keny cek raan ë leer yïn community yic, kë yïn cï lɔ anɛ̈i, kërë rou, kënë ku le tuɔl miäk ë pɛɛi 3 kënë, ka pɛɛi 14 pɛɛi bɛ̈r 2018, na le tuɔl miäk ke bï jam, kë jam yïn jam, yïn cï lɔ anɛ̈i, ku kë lɔ raan ë leer yïn ë youth cï, abï kɔɔr cök cïk raan ɣɔn. Jal luel ca thura yï nyan Deŋ Garaŋ Mabiöör kënë Riɛk Macar ku mɛnh thiinde nɔn cï tääu, jal luel raan leer ë youth cï abï kɔɔr. Video atɔ̈. Alor 2018 pɛɛi bɛ̈r yic kaka. Nɔŋ muɔny kuc dɔ, na cïn muɔny kuc dɔ, cïn muɔny kuc dɔ dï keny cek, cïn raan ë dï yen. Ajal yï keny cek, ajal kɔc lar aya, ajal kɔc lar aya, ajal kɔc lar aya, abï thɔn Pancol abï lar again, na na dek an abï wän amuɔ̈t cïn kë cu lueel. Kulu kulu. Finally, ajal tɔŋ jël abɔi alap. Kë muɔny kuc dɔ tul from nowhere, lui rɔ volunteer. Raan cɔl Guguän Gäi Kuei, Guguän Gäi Akuɔl Deŋ Ajak. Bï ye tök nɔmde, tɔŋ aräm acie tɔŋ federal, acie tɔŋ state. Naŋ en, acie member de maktam Kor Abuɔl. Tɔŋ aräm kam ë Kor Abuɔl kënë Makuën Ajak. Acïn ë la tɛɛn, bï ku tɛ̈ɛ̈u rɔt piny ku lueel ye yen ye raan bï a gël ë diäär. Be tiŋ nhial bï la gël ku abuɔt dït atɔ̈. Ye cɔl ŋö kënë we baai ëmanë? Ë abï läät ku tiŋ alat atï, ku lueel yen ë protected ë tiŋ. Ye ŋa cï ŋa jɔl ëmanë? Aca wun tënë acï kur, ë muɔny apuc dɔ. Ku abë tɔ̈ ke bɛ̈ny Kuc Dɔɔk. Ku abë tɔ̈ ke bɛ̈ny Pale, Brisbane, Adelaide. Ye ɣɛn cie jöl man wala yen jöl ɛn? Ca jɔ̈ɔ̈ny ayïn, yïn bɛ̈ny baai, yïn bɛ̈ny cï piɔ̈ɔ̈th, nya rɔt kënë tɔŋ alo rɔt federal, ku yïn cie member de maktam Kuur Abuɔl. Jäl ë thïn. Na bï rɔt kony cï man cïn e yen kɔc paande, kë nyï nyaai rɔt mɛnh nyankäi. Yïn mɛnh nyankäi na rou. Yïn nyan tiŋdu ë cɔl nyan Aja Deŋ Ayak, Ayaŋ Alith kënë. Ca lueel tën kë piŋ. Ca lueel yïn guän gäi kuei, kuin gäi ŋadë, Akuɔl Deŋ Ajak. Mɛnh nyankäi jäl ë tɔŋ, acie tɔŋ tɔ̈ yïn thïn, acïn yï ba rɔt la tɛ̈ma. Ke lɔŋ piɛŋ ke tënë miäk ë kuɔŋ. Ye tɔŋ Kuc Dɔɔk kënë, nɔŋ Kuc Dɔɔk rin thïn ë thaau anë. Nɔŋ kë cuk lueel wa ya ca ba lueel ayïn cï nyan, yïn cï wën wul abɛ̈i, wën wur aca bï yen nyan wän määth. Mïth cï ke dhiëth kë man an ë cɔl akuaar kuaar thïn ati. Yïn ke musulia, yïn ke bï wën wur Australia dan bï nyan wän määth bï tïŋ, yïn ke bï rɔt musulia, wɔ ka ke jam ɣɔn yï kë luaar nyar amɛnh nyankäi, du rɔt bï tääu tɔŋdiɛn, tɔŋdiɛn acie yïn ala tɛ̈n. Kuc Dɔɔk daai ëbënë, ku Guguɛi ayɔŋ a. Ye ŋa cï ŋa jöl man ëtɛ̈ɛ̈n man, ye ŋu bï Guguɛi tënë man ë lany yiic? Cie yen jöl an we baai. Ye ŋu ca lueel thïn ëtɛ̈ɛ̈n man? Aca jɔ̈ɔ̈ny arëët, acak a Nhialic ka cï piŋ, acak a jɔŋden ë cɔl jiët piny ka cï piŋ. Abï lam tënë ya cieŋ col. Na jɔl guɔ ka lɔ tueŋ, aca jɔ̈ɔ̈ny, aca lueel acï kur, ku jäl lueel akɔɔr kuɔŋ, nyaai ke Guguɛi. Kɔc aa jam arëët. Na ɣɔn kë jäl lueel akanda pan Kuc Dɔɔk cï pan cä Aboriginal jɔr thɛi. Na jäl cuël tënë dhöl ëmɔ, ku na jak cuä pandɛn wër mil wäär tɔ̈ kɔc thïn. Ku jɔl Guguɛn gäi Akuɔl jɔl ayɔŋ ë wër mil nɔm. Ku kën pan Kuc Dɔɔk dɛn wäär nyiɛɛi baai tï. Ku kën, ku jɔl ayɔŋ le wër mil nɔm, jɔl ka ayɔŋ. Kënë mänh cï man jiɛm ɛn, cï man wäär ber kueer amar thïn tënë. Ke ɛn manë, ke ye ŋa musul wëi cï man acie Kuc Dɔɔk? Cie Kuc Dɔɔk ke kɔn bɛ̈n ënaŋa? Ku kë bï yen kë gɛ̈ɛ̈k, aca lueel yïn alany tiŋ Abuɔdit, ku raandun cɔl ŋadë kë ca jɔr. Kei, ka rɛ̈ɛ̈r man ke yup bul juɔ̈r koc. Cie yïn yom lëp, cie Kuc Dɔɔk ke lëp bï a musul Makuën Ajak wëike, ben e yɔŋ wër mil nɔm. Ye Kuc Dɔɔk yïr ye kek Makuën Ajak ca yɔŋ Guguɛi ke nɛ̈ɛ̈r. Cï lɔ nɔŋ ke Kuc Dɔɔk ciek ke jam ciek ke bɛ̈n. Bï ɛn jɔ̈ɔ̈ny të kën Aboriginal ke jɔr. Cie ke lëp bï jam ë kɔc aa Kuc Dɔɔk, aa kɔc, acie ɣɔ̈k. Na tɔ̈ mïth ke ŋuan ke mïth ke nyan kën, nyan mänh Makuën Ajak cï manë. Ku Guguɛi kuny kɔc piny, ku atɔ̈ ke nɔ̈k ke cie ke döm, cie ke der Guguɛi der ke piny ke Kuc Dɔɔk ɣer nïïm, luui nïïm ë Buɔɔr ke. Të cïn ka Aboriginal tɔ̈ Australia tënë ke manë. Cie ke der Guguɛi piny ku le ɣɔ̈k luöny bei ke ɣɔ̈k tɔ̈ ke dhadu. Ku kueth ka da biäk kueny röt thii ku Kuc Dɔɔk, ku kony akek luel aɣɔ̈k acie ya ke ya Kuc Dɔɔk, a kɔc ka ya Kuc Dɔɔk. Acan acïn yic bï Kuc Dɔɔk bï tɔ̈ kenë mïth, ku tɔ̈ kenë nyan wän muth. Cie Kuc Dɔɔk ke na de ke looi cïn yan Aboriginal, yan Kuc Dɔɔk cä Aboriginal by then. Jal luel na ye pandɛn wäär Kuc Dɔɔk raan cä bï kuɔny kë luäär cie wën nyan käny wën awac. Pan col agër. Kën bï la dhiau ɣɔn piŋ ënë. Go luel ka ya Kuc Dɔɔk ka ye kɔc. Cï man mïth cï ke dhiëth ke ŋuan. Ë? Cï man mïth cï ke dhiëth ke ŋuan. Ke ka ya Kuc Dɔɔk. Cie wɛ̈ɛ̈r ë kënë. Ye wɛ̈ɛ̈r ë dek cï rɔt luel ye cï ke dɔm. Ke an luel ken an Kuc Dɔɔk cä Aboriginal ka. Ala bɛ̈n ë lɔ ke wɔ cä Aboriginal, guɔ luel ku cäk Aboriginal ye ŋu rɔŋ cä nyan wän mäth thiaak. Nyan wän mäth ke we. Ë we luööi, ë tiŋ thiakic tïn alɔ ke ye juur ma jöŋ piɛl. Be na we ke tiŋ thiakic. Ku acï ya mer ma luk cï confirm wään, an adë ke tiŋ thiakic arëët, ë luui wa kɔ̈u ku aköl ku luui kaka ke pale. Ake kën thïn nyai kuany cök apiɛth yen cien ɣɔ̈k lony. Ye ku nɔŋ cï wääc thïn, na dek an jal cä yɔŋ, jal cä ciɛm jöŋ cɔl Guguɛi, ë Kuc Dɔɔk calic. Go Kuc Dɔɔk lueel yï dï kɔc kuac kë. Ka cie ka Aboriginal tɔ̈ tënë ka. Yen ke tiɛn rin ka Aboriginal bɛ̈n kënë. Ye ŋa cï ŋa jöl manë? Tɔŋ räm acie në la taŋ. Thɔn pan col kueŋ. Ye raan la tɛn ya kɔn lär ke nɛn, Guguɛi ɛn nɛ̈ɛ̈r de. Aya luel Kuc Dɔɔk yɔŋ cien ke luel Makuën Ajak ë nɛ̈ɛ̈r, ë nɔ̈ɔ̈r, acï raan rɔ̈m ke nɛ̈ɛ̈r. Ye Kuc Dɔɔk ye ŋa jöl ŋa manë? Cie ke jöl ɛn. Can tɔŋdiɛn ca gɔl ë gal ɣɔn jam ë Facebook apäl, ku ayï Guguɛi luel ë Facebook atɔ̈. Facebook, Guguɛi lɔ ke rɔ kɔ̈r akun nɔm den cɔl as kɔc campaign. Ë diäär gën. Ca nɛn den kënë, ye këdië. Jal wɔ cï rɔ̈m ya, ku Kuc Dɔɔk adaai cï raan töŋ abac cï Guguɛi jɔ̈ɔ̈ny, Guguɛi yïn jöl Makuëi. Yeŋa naŋ awäc man ëtɛ̈ɛ̈n man, ye ɣɛn wala ye keek? Can an acïn rɔt lui volunteer, an ayök tënë state, ku le atɔ̈ në deputy akun acie. Awai kë të cïn wɛ̈ɛ̈c thïn ayuk lueel ke wääc lë. Yeku guëi ye bɛ̈n no. Ku guëi në gäi ye bɛ̈n dë, rɔt volunteer ba bï laat. Kuc dɔk aa daai. Yen kë të yen ë thoŋduɔn ë wek Aboriginal bɛ̈n ka. Ku ë jal ala mar thïn ba ya Aboriginal because nyan wän mäth akën thiaak. Ku na ye mony Bor wäär ku pec, ka lueel ŋa de yïn ye bärdiën pec au. O yïn ye nuɛɛrdiën pec au. Na ye Makuën Ajau cï ba bɛ̈n pan Australia ku cï kuc dɔŋ ŋïn ke pec, ku cï guɔ lueel ëlë, we ya Aboriginal diën pec au. Ke ye cɔl ë cöc adë man, ku acïn kë cï yen a. Kë cï yen abac lɛ liu. Pale adaai ëbën pul. Ke na lɔ raan be pale Maŋär Deŋ anyuc ba thok ku ye 100 dollar lum ŋadï, nyan wän mäth cin. Ke pale. Agut cï wäär ber kɔc kuɛɛr payam. Acï ba la jɔr wäär, ë jal la ba jɔr, ɣɔn ba jɔr, ba juiir alë, ba la ba jɔr, ba laar paandiɛ. Kë cï mony nyan wän mäth lueel yïn, na cï lueel bï gam ba jɔr ke jɔt, goku jɔr. Go lɔ kuany cök cï la dɔm bei wäär ke nïn ke man ka cuɛr buŋ pale ye wäär, ŋadï referendum kën election. Kë tiŋ kuc dɔk. Acï cɔl ma jök cï gɔ̈ɔ̈r. Kë tiŋde. Ku acïn kë cï yen a. Yeŋa jul ŋɛ man. Na ber yic ber again. Tiŋden cï la tuɔɔc bï ɣɔn tɔ̈ ënë, ɣɔn kën en jäl, juɔ̈r kuɔc en tiŋ cɔl Tɔŋ Agɔk. Ë cï kɔc jɔl. Ë cï tui jɔl. Aka kɔn jäl kënë man, aka kɔl aceŋ Ayual. Kën Ayual ajɔl, akën Ayual ajɔl, aka kën Ayual, akën bï luel ke kɔc jɔl. Awär jël Mariar Akec ye jɔr në, ke jäl ake lɔ kɛ̈ɛ̈k ke kɔc. Yen ka la kɛ̈ɛ̈k kënë Deŋ Akɔ̈ɔ̈n ë cou nyïl cök. Yen ke la gär ciinde, anande. Lek kɛ̈ɛ̈k tï, ku lek bɛ̈n, ke cop röt kën Deŋ Akɔ̈ɔ̈n, abï Deŋ Akɔ̈ɔ̈n abï diit ca kɛr ënë, ë din tueŋ. Go bɛ̈n ku reec bï Deŋ Akɔ̈ɔ̈n kɛr ku ke cak ke panan ku ke riic bï looi, ku jiël ë ya pan Bor yen bï laat. Go baai lɔ mony nhial ëbɛ̈n, go raan ëbɛ̈n laar acïn raan cï waan. Ë la jäl ë jël ke tiŋ, le ŋën bï Mariar këda ŋën thar. Ke la gaai tawal yen ke rɔt la wel yen ke diäär ŋën, yen ke diäär ŋöör thar. Go diöör Bor ëbɛ̈n, go ŋöör liel ëbɛ̈n. Diöör Koc, diöör juɔ̈r Bor ëbɛ̈n. Le guɔ̈r. Le guɔ̈r akër. Na jal baai la mony nhial ka an jai ciöt abäk, bäk bei kɔ̈k kuɔŋ. Bäk bei, bäk, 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 bäk. Baai la mony nhial ku ka cie ke lueel Bor. Kënë alär Brisbane, kënë alär Melbourne, kënë alär everywhere. Jal luel ajäny keek, jäny ke diäär. Ka cï Koc bï liu, can a Koc ka la rɔt etök. Ku Atɔŋ Agɔk ë jäl ë tɔŋ rɛɛc tïn, tï rɛm en aŋ Deŋ Akɔ̈ɔ̈n, Deŋ Akɔ̈ɔ̈n ke ready. Ku ka bï kɔc bï riir tënë luel nɔŋ kɔc ye la ɣaac. An cï jɔ̈ɔ̈ny bɛ̈th aya. Cïn cï la mic ke la dië. Yöŋ la ba bï ya jɔ̈ɔ̈ny. Jäl luel ayen yadä. Jäl gup gëi man ë jam luel ye tiŋde. Akutnɔmden cɔl a kɔc campaign ye läny diäär. Diäär wën ke yen ke läny. Apiɛth na ye läny diäär. An ja thiël ë kënë raan thaar reform. Ë biökic. Ku jiɛc atɔ̈ jiɛc kuc dɔ tɔ̈ ŋadï tɔ̈ ë jääth cɔl ë kɔc campaign amuc muɔny kuc dɔ nɔm ku läny diäär. Yöŋ cïn läny Atɔŋ Agɔk bï Deŋ Akɔ̈ɔ̈n bï dëër. Ye kut akutnɔm duɔ̈n yöŋ lui ye wäär ye luel ayen kɔc dhom. Ka kuɔ̈r reform la kal kal yïn ku guɛi. Ya luel ayen kënë ye cie yiic duɔ̈n. Wek Buɔɔr bäk bɛ jäny ke diäär. Ku luŋ diäär acie ke ye cɔl ë luk të wën malkë. Cie wɛ̈t ca luel kënë. Ye ŋa looi yen man ca nän ë tiŋ duɔ̈n, ca nän duɔ̈n wek kuc dɔɔk, ye këdië. Wä tɔ̈ në tiŋ ë cie kɔc ë läät ya juɔ̈r kuɔc ënë. Ë Mariar Akɛɛr ŋa cɔl Mariar nya bï piŋ. Cïn kë cï la lueel, wala nɔŋ kë lueel tïk alɔn kë la gär ku lueel nɔŋ kɔc Deŋ Akɔ̈ɔ̈n la ŋadï. Nɔŋ kɔc Deŋ Akɔ̈ɔ̈n la kɔc la ɣööc tuɛi. Yen ka looi campaign man, ye ŋa ler yen Atɔŋ Agɔk wek ala gär ë cou kɔ̈k kɔ̈k. Ye kuk cin, kɔc la kuk cin, tiŋ cie kuk cin wäär në, ë ala kuk cin ba lɔŋ kuc dɔɔk, naŋ Mariar Akɛɛr. Acie kërɛ Akɛny acie bɛ̈n, ke la lueel, aye la lueel, acie pan Akɛɛr. Can tik acie amusulin kɔc, cï man ë tiŋ dɔɔr në man, acie kuk cin aya. Acie piny la gɔn nɔm ë käkä. Kɛn tïŋ. So kë ya kɔɔr ba lueel kë, ɣɛn an ë jam alä. Cie këden, ye këdië. Nɔŋ kë ca lueel thïn. Kënë cïn la bɛ̈n ku gër ya guɔ jäl, bï ku lueel ayïn ke kɔc la guɛl, kɔc guɛl guɔ jäl, wek ka cïn kë ca lueel Mariar. Kë ca wuɔ̈c aliu. An ë jäny kɔc abac bäk lɛ̈k, cïn kë ca lɛ̈k tiŋdu wala kë ca lɛ̈k kï. Na ye kë ratha kë cï ratha de tiŋdu paandu ratha de. Ku kë rɔ proof ɣɔn go rɔ ta proof ɣɔn. Ratha yen ka yen TV du tɔ̈ wäär yïn ë campaign manager, ku tiŋdu campaign manager, ku TV ë looi paandu. Rɛɛc ë dek ratha cïn kë riɛɛk. Ku ke biök somewhere, yöŋ cï wek tɔŋ la ŋën tï. An kën lat, an kën wä lar, acïn kë ca luel mïth ka Kenya acie. Jal aba luel kënë, cak aye man wäär ye Madut Anyar wä lar, we mïth piɛth arëët, we mïth ake, tën we mïth piɛth arëët. Le wël ya Makuei mïth ake lar, cak ke luel adë, acïn kë ca luel tɛ̈n. Kulu, kulu, aliu. Le bɛ̈n ya, yen ka jal luel yïn, na ye yan ye yïn, kë diɛ̈r ke ye luel Deŋ Akon nɔŋ din ye luel bï. Ë ca la, ca apology la looi man amalan tiŋdiɛ̈, acie kɛt kɔc, ku acïn kë cï kɔc rɔ̈m. Cïn le ya Aliɛr Maŋeth rot taŋ nhial bï abï laat. Ya nɛn ŋa man acie këduön. Yeŋu cu luel ɣɔn Aliɛr Maŋeth, yeŋu cu luel ɣɔn kɔc kɔ̈k America. Ca nɛn duön, ca nɛn tiŋ duön. Ye këdiɛ̈ man ye ŋa jöl ŋa man. Yan ë këdiɛ̈ acie ɣa, cie ŋu ca lɛ̈k we. Ye ca jɔny, ye kɔc kënë cï we jɔny ku cäk ke ɣök wën ye. Ye këdï ŋu thïn ca la lueel, man aye lueel man ayuk kɔc la ɣaac tui, ya kɔc la ɣaac tui, man cïn tɔŋ bɛ̈n kɛm wan yïn, bï nɔŋ kë bï tui la kɔɔr. Cu bï guɔ gɔl wɔ we. Ku kë bï lueel man ee kë la jiëk, acie kë thiin ba puɔl abac. Atɔŋ bï dït acï bï kuur. Can nyan wan mäth ca päl wek, cï man yï wäär yïn alueel lë ba tiŋ, ba bï nyuc tiŋdiɛ̈ lel. Tiŋdiɛ̈ lel, bïn bï nyuc, yïn bï nyuc, lakin acï ban, can nyan wan mäth bï päl wek ku jɔɔk. Kënë cï, ye kë ca wuɔ̈c adï tɛ̈n, man, acïn kë ca wuɔ̈c arool. Wek kakë naŋ anänduön, wek kakë naŋ tiŋduön le piny la gɔɔt ecin, ye ɣɛn. Kënë akääc ya we baai. Number 4 kënë. Number 5 ya. Ë wäär jël kɔc jam. Ala ka la bɛ̈n ke dhiaŋ, bï apology, bï thiik, abï yï ku guëi bɛ̈n, ku ba bï lam, ku bï kë bï lueel aka thiik. Kɔc ala bɛ̈n abï lɔ naŋ yï Deŋ Kuɔl. Aca lueel ajäny kë ku guëi, ku guëi ke wɔ kɛ̈k wɔ we. Cï gam. Ku guëi bɛ̈n ku lɛ̈t acï man wäär, abac. Ye ɣɛn cie dëër manu. Yeŋu ca lueel man, cie ke jöl ake kuc dɔɔk, yeŋu ca lueel thïn, yeŋu lueel ku wɔ ke. Yeŋu ya ke cɔl laar ke paan, aye lɔ ɣɛn wɔ kɛ̈k tënë, aye lɔ bï lueel, aye lueel, yeŋu cu wɔ kɛ̈k, kë ca ku kɛ̈k tënë ye riɔu. Cïn kë tɔ̈. Ala ku rɛc ke të rɛ̈m tɔŋ thïn, ku ye Makuën Ajak bï kɔɔr ku. Na ber Madut Anyar bï, ke Madut Anyar ake go kɛ̈k ke ye kë thɛɛr. Cïn kë ca lɛ̈k Madut wär cï röt nyic, cak abu jam ɣɔn ye wän Madut akuɔ kuc röt wɔ ye. Ku yï Madut bɛ̈n ku juiir apiɛth. Juiir të kɛ̈k yek thïn. Acie Makuën Ajak. Agut bï ba lueel ɣɔn bï ye dɔɔr bɛ̈n ku thiëc kan Madut yuk la yön wɔ mïth ka Kenya cie ɣɔn yï. Go Madut bɛ̈n ku lueel lele të ye wɔ la yök thïn kuc adɔɔr, go lueel wɔ la yök mur man ayɔmic. Cï bï lueel a ɣɔn ke Makuën Ajak. Acie ɣɛn. Cïn kë cï wɔ röm, cïn kë cï wɔ kɛ̈k ënë, cïn kë cï wɔ kɔn kɛ̈k ɣɔn ye. Aye la nɛɛr Makuën Ajak ku yok këdiɛ̈ ŋu. Abï la guɛl naŋ acie le lueel le Makuën Ajak, mïth cï tɛp piny. Yen kan bɛ̈n ɣɔn kɔn mɛnhdu yïn ë lɔ bï lar Juba ɣaai. Ɣɛn ë liu 2016. Yeŋu cu wɔ tɛɛr? Röör kuɛn kek kën yïn kɔ̈u bɛ̈n. Yeŋu cu kɔn yöŋ? Raan nyiɛi ke ya lueel nhial, lueel yïn acï kɔn bɛ̈n ba bï tɛ̈c pan Ajaŋ Ariik tënë. Yïn acï kɔn atiek ba yen. Kïn guɔ la pan Akenya cie. Kënë ke ya kɔɔr ba lɛ̈k wek. Ake ka jɔl. Ku ɣɔn tɔ̈ yen juöör kɔc ënë cie kɔc jɔl aya. Kë ye Mariar ë ca tai ya, kɔc guur yeŋö ya? Kë ciëën kë thiök jal jam ë bɛ̈i manë. Raan cï lueel abï lor, ë ɣer jöŋ apɛc ke tiam. Ë ye lueel a cuër ŋat ye tiam tiamde ke mɔny pale. Na lueel ake jal bɛ̈n ëköölë, ke jal bɛ̈n ku bï ku jiël alive. Kɔc looi këde organize Apalek tu, ë Gäräŋ kuɔn kënë yï Madöl Ciëëk ku Col Kuɔl Ajïth. Aliu thïn. Ë bɛ̈n ku tëëu diɛt, diɛn cï tääu diɛn Apalek. Ku diɛn yïk tääu thɛɛr wäär diɛn yen pel. Ku akën ke kɔc kɔn tɔ̈ ba lɔŋden. Diɛt ë tääu keek. Ku jalkë la thïn, jal kɔc kuc, gokë la kɛ̈k diɛt cök. Le man kë kën nyic kën aman, ku ye cï man wäär yen ë tääu. Ku ke kën mɔny Palek ɣɔn yen ë tɛ̈ɛ̈u yen, yen ka cï tuɔl ke jaan kɔc kuum, akën ba dɔm ku mɛi raanë. Palek ake tɛ̈ɛ̈u këden ë YouTube yic, aka yök YouTube ke cï tääu. Ë kɔc pel apel awan, ë kën kɔn tïŋ ë diɛn ë dhadu ë diɛn ë ŋa. Cï lueel wäär ke diɛn ë Palek, cie diɛn ë Dɛɛr. Na le lueel aka nyiɛɛi, atɔŋ agɔk wën cïn ɣök yöŋ ë diɛn ë tääu. Go la bɛ̈n ku lueel le, ë diɛt. Ë la ɣök, ë la gär arac, go löŋ ku lui block, ku ka cɔl lui kɔc block, ku acïn raan ke la live. Ë la block, go la yun Amadöl Ciëëk yöŋ, en ë bɛ̈ny loor ë diɛn. Bɛ̈nyden ë Palek. Nɔŋ Makuën Ajak ëtɛ̈ɛ̈n. Acï këde la fix, kënë Madöl Ciëëk ku ŋa, acie ɣɛn ë Apalek ke tɛ̈ɛ̈u diɛnden, ku kek aa loor bɛ̈nyden, ku bɛ̈ny raanden Palek ke jäk kuany ke bɛ̈ny Bor. Ye la Makuën Ajak ë dït tɛ̈ɛ̈n ëmën. Ë jäk bɛ̈n ku le live man wakɔ̈u, ku jiël lueel cie piɔ̈u riääk, kë cïn di, bɛ̈ny loor ë diɛn yen kɔc pel. Ku ler ku reec Palek ke tɛ̈ɛ̈u ke cak dit, ku reec Palek ke bï loor ke bɛ̈nyden ke raanden Palek. La ku lat ke lat ke lɛ̈nden, ku lek ke ye jäm mat, lek bɛ̈n ke na mer Maluk bï abï laat. Bï lɔ bï ya, bï tiŋ nhial jël bï ya nhiany. Ku kë piɛth cï tääu ë thar Atɔŋ Agɔɔk, yen thar jäl miɛr. Yen röör ë nhiaar, yen mony ëbën ya kum ke cï yel akï lɛ̈k kɔc aya. Ku yeŋö cï tiŋdiɛ̈ lueel tënë manë, yeŋö ca lueel thïn? Dït adiɛn Palek. Kek aake tɛ̈u ë YouTube ke Palek. Mony Palek alor. Ku jäl a bɛ̈ny Buɔɔr manë. Acie bɛ̈ny Makuën Ajak, cien kë cï Makuën lueel, cie Makuën muk TV, cie Makuën nɔŋ kë cï lueel thïn. Cïn këdiɛ̈n tɔ̈ thïn at all. Yen kek röt jäl ayöt ke kuc dɔk abï yï ku guël abɛ̈n ke raan cɔl Malɔn ŋodiɛ̈. Ku mony Amer. Bï jäl wala we cuk support lak tueŋ. Kek aake jɔt nyan wän mäth, nyan wän mäth acïn kë thiin cï yen agut ëmanë. Ka tɔ̈ ke keek. Acï peec ku ka woi baai ëbën ku baai ëbën ader athok. Ye këdiɛ̈ de jak lɛ̈k ada, kë bï tɔŋ ëköölë. Yen ɣer jöŋ apɛc, ɣer jöŋ apɛc ëbën cï bɔ lɔc ku ke kuany. Kek ajäl cɔl le lar ëköölë alɛ̈k ada yeŋö ya. Ye ŋa kɔc jɔl ëmanë? Ye kuc dɔɔk. Ɣɔn tɔ̈ na Atɔŋ Agɔɔk juöör kuɔc ënë ë cie lat ëlɛ̈n. Ku cie kɔc jɔl ë jɔl. Ku kën kuɛth ë kuɛn dhïïr yen kɔc läät ëlɛ̈ɛ̈të. Ye ŋa man cï ŋa jɔl ëmanë? Ke dhiada, yök këdë awänyde thïn ëmanë. Buku jɔl gɛi thok lueel ëlä, bï ku jiël lueel Makuën Ajak dhadu. Ɣɔn cï ke yen en ë nyan akën ke thiaak tiŋde. Ku ka kuc tiŋdiɛ̈n ë thiaak ënou. Tiŋdiɛ̈ thiaak 93, kuan ë thiaak ɣɔ̈k ke bï kek Palek, ba lɔŋ kɔc këër, na raan cɔl Käŋ Maŋök. Ke thiëk ke ɣɔ̈k, ke cïr toŋ, ku nyan mama lɔ kɔ̈u ke thiaak. Raan yen tɔ̈ man yen thiöök tënë, ba thiëc apiɛth raan cɔl Alir Käŋ, Alir Käŋ Maŋök tɔ̈ Brisbane tënë yen ke bɛ̈ny Palek, Brisbane. Yïn yök, ake ɛn ë gam kë cï rɔt ke 94 93, ɣɔ̈k kakë cï ruɔŋ 94 ëköölë. Gɔŋ ë cie gɔ̈k, ë gɔŋ yïn kë wɔk ë thiëëk baba ke riɛr. Buku yen riɛr, yen Marɛɛŋ. Ku le ba thial ke ë diäär thiak, cï diäär ke dhetem. Ke riɛr, cie gɔŋ la top, top ca piŋ. Tiŋ ë cï thiak ë wëu. Nyic apiɛth kënë. Bär ku lat ku lueel lɛ kuɛt kɔ̈k arɔ̈ bï yöt tënë. Ë kuan kɔ̈k, ë kuan duɔ̈n ë balɔŋ duɔ̈n. Kuɛt nyic ka piɛth. Tiŋ yï cɔɔl kuat, kɔ̈k ayɔm ya nyic ke. Ye kɔc thiɔ̈k ke yïdï. Nyic kek apiɛth. Cakë kɔc lop. Cakë kɔc lop, wa kɔc jam biɔl lak. Cakë kɔc lop, cakë kɔc lop balɔŋda. Yï luel kuɛt abï röt bï cat tënë. Ye kuan ë yïn kënë. Kï bï lɛ̈k kɔc yïn Atɔŋ Agɔɔk. Ba bï lueel ya kënë. Aluel ya Makuën Ajak dhadu, aluel kuei, aluel ku guei, aluel kuei tënu, aluel Makuei cï wun nya cï jai, cï jai cï ŋa, cï musul nya. Yeŋö cä yen a? Ku lɔr aba la luel ɣɔ̈k ku lɔn bï ke thiŋ anɔk, acï ŋa de ke jɔr. Ye ɣɛn naŋ awäc man we baai man alɛ̈k ada. We jɔny adï dït kan ke da ka yak juiir ke ye, yeŋö ca wuɔ̈c tënë man, na kuc dɔɔk alɛ̈k ada. Këdiɛ̈n ca jäl wuɔ̈c tënë man yan jäl a raan, cï jäl a raan rac kɔc jɔl. Ye kuc dɔɔk jäl a kɔc piɛth arëët nyan wän mäth ke kuat diäär, acï jäl man man, acï jäl a looi man atik jäl a tuɔɔc diäär wën, diäär wën ë ŋör diäär lil. Lɛ̈i ëbën län tɔ̈ roor ëbën, en ŋun ke ye ŋul ë thɔn. Ku acï län cï rɔt Atɔŋ Agɔɔk ca yök, län ye tiŋ la ŋul yen. Ë dï man. Yeŋö ca wuɔ̈c tënë alɛ̈k ada we baai da luɛl këda. Ɛn kën jam ke ciëën, can ë diik bï na, në we cï cak wär aköl ku nɔŋ kë cie jäl tïr thok, ke jɔl luel akënë ke tïrë. Election aloi ɛn cï kääc, ɛn cie bɛ̈ny, cïn bɛ̈ny tään thïn, cïn kë luɛl thïn, ye këdï ŋö thïn. Kë ca wuɔ̈c yo, yer yo. Arë a gang up man ke Palek kedhia, kuc dɔɔk kedhia a gang up. Instead bï Palek, bï kuc dɔɔk bï ŋën kënë, diäär wäär jiël en Atɔŋ Agɔɔk kënë, cie ŋadë, cie cöt ë thii. Ë la täu tueŋ man yen ka jäl bï thiëc, ke thii kuöc cɔɔl. Yeŋö ca wuɔ̈c tënë man we baai man, an jam kuc dɔɔk ka ca jɔl. Kuc dɔɔk ka ca jɔl, cïn kë ca wäc ke. Kuc dɔɔk ka responsible bï ke dhur thii ken ke jɔ̈ɔ̈ny. Ku Palek ka jäl ya de bï Makuën Ajak, bï jam Makuën Ajak ë jɔl ke we kuc dɔɔk, yeŋö we Makuën Ajak la kɔɔr. Nyan wän mïth atɔ̈ ke week. Kënë yen ke kaar ba juër we baai. Cïn kë ca wuɔ̈c adool. Kuc dɔɔk ka jula, kuc dɔɔk ka peca, kuc dɔɔk ka lɛ̈ta, kuc dɔɔk ka la kɔɔr, kuc dɔɔk ka la tuɔ̈c diäärken, diäärken cïn të pen ke cï manë. Ë ŋör diäär lil. Ku ke jɔr Mariar akeek në bï këde ala ŋöl liel, këde cï la tuɔl naŋ Mariar yen tiŋ ke la cɔl tai cïn en ŋöl liel yen, bï ala ŋör röör lil. Ë diäär lil, akën nyic. Ye kënou man, ye kënou këdiɛ̈ thïn man, Mariar yo. Akën kën köl töŋ cë Mariar, Mariar ë jam man wa thëëi nɔŋ kɔc lɔ live video pei. Ku tiŋde lɔ live ɣönde, ku acï thiëc yɔŋ yïn kɔc la laat. Ë lɔ live riɛnde yic. Aa lɔ live ku lui käŋ delete. Ku lui ke support yï ku guɛi. Amuk yï, yïn na cï la bɛ̈n yïn ber bï jam, yïn bï ba la köl. Ye pa ye tɔ̈ nɔ pan Bor. An bï bɛ̈n alë. Ba ja juëër wek apiɛth, nyan an ke muthul yen. Kënë jɔl kuc dɔɔkë, ca nyuɔ̈th baai ba piŋ apiɛth, acïn kë cï wɔ kɛ̈ɛ̈k, acïn kë ca, akek aa jɔl, akek aa kɔɔr, abac. Aye rɔt looi wäär ke bäny liu. Cɔk bï jäl la thïn ba jäl juëër wek nya nyan diëëdë. Can aye lueel wäär anya cie nyandu. Ku yen ka yan wei, yan I stick to you ba ya serious about. Ku thiëk aba looi man wärkä. Ku na ca looi ka bï ya ber ugly arac. Ca piŋ apiɛth kënë manë. Ɣɔn bɛ̈i an Australia tënë we baai. An abɔ̈ 2008. An raan dït an cie meth. Mïthkä, a mïthkä wän määth, aka thiak manden Khartoum. Ala naŋ itilapat kënë, manden la naŋ itilapat kënë wuɔ̈nden, go la thiaak again Mayen Ayuen Arou. Mayen Ayuen Arou raan piɛth arëët. Ë tiŋde jɔt, ku bï ku jɔt mïth ke tiŋde bï ke tënë. Rɛ̈ɛ̈r ke ke. The first trip ca lɔ, an cï lɔ Melbourne, laar ku laar ba la dhiɛɛr panden, la ke ŋën ke mïth aa kɔc. Kë ca la confirm ëtɛ̈ɛ̈n, mistake rɔt looi lɔŋdiɛ̈, ku mïth akën ke waar, ku acïn ka ke tɔ̈ thaɣɔn. Wa jäl tɔ̈ määth, na ye pen, 2009. Kë raan ë cɔl Käŋ Maluk yen naŋ ë mïthkä, kë thiɛk nyan kënë, Sudan. Bï wëu juëc arëët gɔ̈k la ɣɔɔc kë cï rɔ̈k ke 30. Ku yï Mayol Kolong Ajak, can kɔc aa ka thiek ya cï cït ke kɔc kuc dɔɔk yen aa mïthkä yeke wëu röt, mïth aa yeke gam ku dɔ̈ŋ kɔc. Mayol Kolong Ajak ala ku jɔt kɔ̈k. Lëkë naŋ kɔ̈k lɔ ŋäär. Ya kun Apollo kënë aler Apollo, lëla yen mïth kua tɔ̈ kënë week, kua kɔɔr buk ke waar. Ku luel kalas, bɛ̈i kɔ̈k ke 30, mïth adïr. Kɔ̈k ke 30, atifakia abï jäl looi, abï kɔc röt piŋ, abï ya kɔ̈k ke 25, kɔ̈k atɔ̈ Malakal. Kɔ̈k tɔ̈ Malakal, ake luel awɔc kërɔ̈m tɔ̈ Malakal bɛ̈i keek. Ku jäl luel ka piɛth. Na bï ke ɣɔ̈k jäl aka bï ke diëër Malakal, ke George Athɔ̈r yɔɔt wei tɛ̈ɛ̈n, kɛ̈k kɔc 2010. Cïn dhöl cïn ɣɔ̈k ba bɛ̈i. Ëtɛ̈ɛ̈n ka ciɛk kek nyandï wän mäth jäl yac ke kɔ̈k ke nhiɛkë. Mayen thaban ë raan tɔ̈ kënë mïthke, acïn raan dɛ̈ tɔ̈ ke ye, ku anyic ke kën ke waar, ku muthul kek en ke rɔ piŋ në kɔ̈k kuc. Ë jäl ake lony dhöl ke luel jɔɔr thiŋde. Raan, ku yan ë jɔ col luel kënë Col Ajïth Deŋ Wëk, Col Ajïth ke jäl bɛ̈n luel nyan nɔn dak ke jɔɔr thiik tɛ̈n ba kuɛi. Wa jäl bɛ̈n ku jäl col ma jiök yök nyan ë nyan wän määth, ku wa kë röt piŋ ɣɔn ë kɔ̈k panɛ̈tden. Yen nyan ë cak rɛ̈ɛ̈r kënë week, ku wa bï thiik abuk la looi. Kë wäär ya tɔŋ guiir ë yic. Wa bï thiik ja kɔl la looi baai. Ake cï ka thiik ken kuöt tï bï ke Mayen Ayuen bï dhun nɔm. Guɔ ke block. Ku luɛl aka kääc cï ke ɣɛm keek, until kua cï yïn ɣaa, until buk kɔn thök. Ɣɔn ë kɔ̈k kuc. Col Majök ë jë jam, an cï Col Majök ŋat ë Mayen ë bï lɔ, gok la block. Na jäl Mayen, jël ɣök, go la ku tui kɔ̈k ke lɔ ŋäär ya lir Apollo. Aliɛr ayuk tën ku lɛ̈t tɛ̈n, ë ka yuk ke luel ɣɔn wek kuc dɔɔk, an ë raan ya nyïl, an Aboriginal, an ë raan ë bɛ̈ɛ̈r, an ë raan kuc käŋ. Kë jal luel aɣɔn, an ë raan cïn käŋ, an ë abur. Ku ma thiɔ̈k jam an cï bɛ raan abur, an aɣɔc cie Malakal. Kë luel nyan ke ye dït aka thiak, yɔŋ yïn nyan ke block cɔl thiik lɔ, kë luel athiik acï lɔ. Jam jiɛm wɔ wët ka thoŋ Buɔɔr, anyic ka piɛth ye. Yɔŋ yïn raan cï la lir Apollo ye lɛ raan cït Makuën Ajak, raan ya nyïl, cï thiŋ nyan kën block. Ca lɛ̈k ajuc arëët. Guɔny ke, cï man guɔny ke, ku luɛl thiik alɔ Malakal, thiik atɔ̈ nɔŋ Mayol Kolok, lakë nɔŋ Mayol Kolok, thiik acï lɔ. Luɔi block tënë. Kënë rɔt looi we baai. Na lɔ piny le yak lɔ ku dhöl ku thɔ̈r acï gäm, ku ka ya cï ŋueny, gokï luel akalath wac ber kërɔ̈ɔ̈k, ɣɔ̈k bɛ̈i ke wëu. Ëtɛ̈ɛ̈n, ë ɣɔn awël ë wac ɣɔ̈k, an cï lɔ cï wëu kɔ̈k tuɔɔc tënë, kë cï rɔt lip dollar ben ɣɔ̈k kɔ̈k la luui, raan cɔl Agɔɔt. Ɣɔn wäl Anyaŋ. Agɔɔt ë lɔ ku luui ɣɔ̈k. Ajël ŋat ë ya kë thou tɛ̈ɛ̈n Agɔɔt. Kë luk kën thök. Ɣɔ̈k tem wei. Ɣɔ̈k kɔ̈k Bor. Ë jäl ba kë cï jäl gut man ɣɔ̈k bï ke wëu kɔrke. Gokï luel ke tɔ̈ Malakal abï ke la ɣaac. Jäl guɔ lip kɔ̈k ba tuɔɔc tënë an Makuën Ajak. Kerou. Can kɔc aa thiek ke we baai. Kuc dɔɔk cï man ë mïth piny. Jäl wëu jäk tuɔɔc alip 20 ben ke la Malakal, bɔ̈k la ɣaac ɣɔ̈k Malakal. Ɣɔ̈k acïn nyï la nyou Malakal. Dhaman ɣɔ̈k aa rɛ̈k arëët. Ku dollar ë ŋot ke tɔ̈ piny. Wëu ke Thudan aake piath arëët. Ɣɔ̈k aake la ɣaac, bï kɔc nyï la nyou gɔ̈k la ɣɔc ke thiëër, gɔ̈k la ɣaac ke 13, gɔ̈k la alip ke 10 nyin pound. Ku la kɔc dhul, la kɔc nyïn nyou ɣɔ̈k kɔ̈k ke can ɣɔ̈k acie ɣaac abac. Kɛn tïŋ aya, agɔɔt piŋ këdiɛ̈ apiath, an ma raan kuc käŋ cï rin. Diäärkun ka ke tuc ke wäär bï kɔc bï läät, ku ka cïn ca lueel thïn. You supposed to condemn me or ba yuö wäär. Piŋ apiath ke ba këde piŋ an bï guɛl naŋ we man ba piŋ apiath man. Ku atɔŋ agɔk aba jɔ̈r thiik man ba piŋ. Kɔn ke daai kan ke piŋ apiath kënë. Ɛn cï ɣɔ̈k wëu ke jäl tuɔɔc ale ɣɔ̈k bɛ̈i ya ku bï alip ke 10. Ɣɔ̈k acïn ke nyï la nyou wɔ piath arëtic. Ka cï Nuɛ̈r ke bï jɔt wäär tɔŋ, wäär tɔŋ 2013. Na le ŋadï le bɛ̈i le ɣɔ̈k dhuɔ̈k ciëën. Lɔ ke dhuɔ̈k ciëën ke na alip ke 10. Ka kɔɔr alip ke 13 cu jäl guɔ teem can wëŋ ye yï kiëth ke dhetem tɛ̈n, kiëth ke dhorou, kiëth ke dhïc. Goku luel kɔc ka kɔc piath ku acieŋ të wën wëŋden abuk ya gam alip dollar, alip pound. Guɔ wëu jäl tuɔɔc tënë, jäl luel alip ke 10 ke cï bɛ̈n yïn Makuën anɔŋ të bïn wɔ yen alip ke 5, bï alip ke 15, dhaman ë yen alip 1 dollar ya alip ke 3 pound. Guɔ alip tuɔɔc tënë ke 5 US dollar. Lɔ ku päk ke yic, go alip ke 15 plus 10 wën cï bɛ̈i, go a 25. Ku lɔ kɔc biɔl lak lɔ ku nyuuc ke, kënë kɔc lɔ ŋäär, ku gäm ke ɣɔ̈k ke 10, ke 5 ɣɔ̈k thok, ku lɔ ka bï biɔl nɔ̈k. Ku gär ke waraga, waraga ŋö certificate. Cï wɔ röt piŋ, toc ke tök nɔm ɛn a yuën, ku tuc ke tök ka, ku bɛ tök yɛn ma yɛn dhadu, ku lom ku tök, ku yïn ku ŋadï, yïn ku Col Majök. Dhöl ya clear. Wɔ cï wɔ ye mar wär ma yɛn a yuën, can ma yɛn a yuën en ka tök ke wuɔ̈nden. Yen ke ke ŋïn wakɔ̈u ku aköl, yen ke këriëëc ëbɛ̈n looi. Aman wɔ cath tök wän ma yɛn, ku jäl löny dhöl jäl thïŋ nyan wän mäth jɔr. Thïŋ nyan wän mäth aca ya kaar cök, ke ka tek a rueny rueny. Col Majök rɔt them, ku guëëk ëbɛ̈n ku cï dhara ku lueel them ɣɔn naŋ raan thiin, ke lueel cï raan thiin ka ke cï kut ɣɔn, acä la yɔ̈ɔ̈c raan thiin. Mony nya. Ku guëëk jam lueel ɛn, ka ŋa ye kakuɔ atɔ̈, këdï atɔ̈, kërë Nyɔŋ Kuɔl atɔ̈, kërë ŋadï atɔ̈, kërë Col Majök atɔ̈, ku acie kakuɔ ke kɔn ŋɔ̈r mony nya ke kɔn bɛ̈n ke kake. Guɔ luel ke yiidu, ku raan acï wɔ piŋ. Col Majök ke jal läŋ mu, wɔ jal këde kuany cï wɔ Col Majök. Aɣɔn Col Majök lɔ bɛ cin thök. Ku acï të ye luɔ̈i, guɔ luel ka piɛth ba ba kɔɔr. An cï jäl tënë ku atɔ̈ Brisbane kënë tiŋde. Laar ku jäl nyuc Brisbane. Acakë yök paan ë röth thii, ku aca yök, na laar kɛn cï lɔ naŋ laar paan ë röth thii ke tɔ̈ thïn. Ku acath wɔ ŋuan ɛn cath ɛn ku Thɔn Aliɛɛr, ku Mayen Acië, ku Ayun Ajaŋ Ariik. Lɔ ku nyuc wac ë dïl, wac ë käp käp. Wa jɔt, wa lɔ thïŋ, ke ba lɔŋ kamaan. Wac lɔ ku yökku raan cɔl Kuën Mëlë wäär jam luel Makuëi kuc wun nya. Lɔ ku yökku ke tɔ̈ baai, go mony nya go ŋïn go luaŋ wei. Ku luel jäl. Ana buk ɣör ke luel ai. Luel ku mony ŋadï ya jïth yo ke luel ke jäl. Yoŋu, go luel ka cïn ke ye wun nya bï nyuc kënë mony nya. Guɔ thiëc aku, ake ŋa bï ke bï wɔk bï dhuk. Go luel lak naŋ Col Majök, go ku luel yoŋu. Col Majök akën wɔ röt, acï luel cäk röt piŋ wɔ ye yen ka ye wɔk bɛ̈n naŋ en. Go ku tɛɛr, i le riir tɛ̈n wɔ jɔ mïth kɔ̈k Buɔɔr acuk la yök, mïth kɔ̈k Buɔɔr jɔ löŋ. Ë paanden röt thii. Kë cï rɔt kɔn looi të wënë, raan ë ŋïn raan kuc käŋ cɔl Kuën Mëlë. Abɔ̈ na wɔɔk, acäŋ ka mɛnh cï thiëëk thok, cäŋ ka mɛnh cï thiëëk cin, cïn cök war, ku akën nɔm theer nhiëm akäc ëlä. Ku ka cï piŋ ke wɔ kamaan wɔ bɔ̈ naŋ kuat ë nɛ̈ɛ̈rëden. Cïn të thiin riëëu tɔ̈. Bï ku nyuc kɔn kurthiŋden acï rɔt yiɛɛr piny la wee jam ë jamden aya. Ye dhäl yïn kënë man. Cu tɛɛr ya tawal go jäl abï gam nɔn adäk yen, ke kɔc ka cï jäl luɔk wei ku luel yïn Makuëi naŋ yiic. Because cïn kë yïn raan cɔ jël raan kɔɔr Makuëi. Ku lɔk luel bï ba tuɔ̈c raan cie ke röt cie piŋ. Lɔ nyi dhöl yïn Col, yïn ka bï Col Majök la lɛ̈k. Ë jäl gam bï lɔ naŋ Col Majök. Ku cï thii dït. Na le naŋ Col Majök, cï Col jäl a luel wek, thïŋ ë cï thök thɛɛr, ë thïŋ pial ë cï kënë. Makuën Ajak cï kɔc näk arëët. Na nɔŋ kë thiin cä ya bɛ̈ɛ̈i man ke cuk röt piŋ, yïn ye wek rɛɛc rït, na ca kër Makuëi jäl a yök rëëc, ke wek aa gäu thiëk yen bäkë bä thiëk looi. Gokï jäl luel yen kë bï rɔt looi. Wa cï jäl gam yen yök Makuën Ajak bï 1 year, bï yen 1 year. Col Majök acä bï jäl yöök ya guɔ lɔ ka piɛth cɔt tɔ̈. 1 year abï thök, na jäl 1 year jël thök, jäl ku preparation looi ku wɔ bï lɔ thiëk. Yïn Atɔŋ Agɔk kɔɔr ba piŋ ayï luel wäär ca kuöc looi, ca kuöc kuany, cï kuöc kuany ë mïth cök an Makuëi yïn Atɔŋ. Cï jäl lony dhöl lar naŋ Atɔŋ, lar naŋ, jäl yup ke wɔ kɔɔr bu arrangement looi wan Col Majök. Ë nïn ben ke la nyuc. Kë la tuɔl ke mony acï jäl ba gac ke luel wän mäth atɔ̈ ba yɛn ë thiëk aler Bor. Go luel ŋɔn abï jäl luel last minute. Go luel en ke kë cuk ruk ënë. Ku lueel Col Majök yen yïn Makuei, mɛnh atɔ̈ baai, ku na cï lueel ler baai ka piɛth. Go lueel agut cï manë, kɔc mɛnh wun nya tɔ̈ Khartoum. Kuat ke waar mïth köl wäär, ku na cä lueel ler baai, ka bï jäl guɔ la thök baai ëtï. Thok ë tuɔɔc naŋ män, wɔ cï jam ar Barnaba, ku lok abur la riääk ëmääth, ku piŋ röth, can wɔ ë dupiööc të wan ye, ku lok ku jäl luɛl luɔi ke thiëk tɛ̈n, ku jakë thöl ëtï. Wɔ cï nïïm lääu ëciëndë. Ayuɛn ala ku ber Barnaba, ayuɛn ala ku ruu 1 year again. 1 year, na la 1 year ë thök ku le la kɔc bɛ̈n. Ku jäl cï Col lɛ̈k kɛn yen, acu jäl lɛ̈k kɛn anɔŋ kë thiin tɔ̈ tën ka ba tuɔɔc baai, ben ke la ɣɔɔc. Akën looi. Na la 1 year ë thök, la kɔc biɔ̈ɔ̈n dak ye lek ke thiëkic. Ke la tuɔl ke cïn kë cï bɛ̈i, ku la yuël ler ku riëc kɔc, le kɔc jam arac. Gokï kɛ̈ɛ̈k kënë, yen ɣan wël awäär kuc dɔk tɔ̈ baai aa Bor. Wɛ̈t ë bï lɛ̈k keek, wɛ̈t kɔc biɔ̈ɔ̈n la, ɣok ee Bor kuɔk pei wɔu. Ayuɛn ë jäl agut ke raan ë jam lueel, na cï rɔt lëu yïn cï manë. Nyanduɔ̈n anë tɔ̈ nhiɛk ë ca yiën we. But nyanduɔ̈n cï tɔ̈ tënë dhuɔ̈k të tɔ̈ nyanduɔ̈n thïn. Kïn thiëk ba la dhuɔ̈k Australia tënë. Thiëk abï jäl tɔ̈. Jäl ba ke kɔɔr cök tënë, bu lɔ naŋ keek. Aɣɔn ala jäl ala lɔ naŋ en ë mony nya. An cï ba jäl tënë again. Laar Brisbane. La ku nyuc ku köl, acï wɔ nyuc arëët. Ku köl acï wɔ jäl thiëk, yok kë naŋ kë nyuc paanda la ke ɣönde juur ku tïp yïnde ku ŋö ben ben de. Akɔlɔ ke raan töŋden bï tök kën yen acï cɔl raan cɔl Alier Kelei. Wa cath ɣɛn, Mabiör Ayuen Deŋ Ajök, ku raan cɔl Thɔn Aliɛɛr, ku Ayuen Maŋere, wɔ ye ŋuan. Awɔ cï bï dɔm thuɔɔr ëköölë. Wɔ cï ku jaku nyuc wɔ wär juör koc ku jam ɣɔn keek. Jal luel ayïn, yïn cï rɔt piŋ wën wän muth baai, ka cïn kë ca la looi thiëk ë la Bor, ë la a fail. Yïn cï rɔt piŋ wën Col Majök, ku yïn rɔt piŋ wën mo nyan, wën nyan wän mäth. Ku ɛn an rɔt piŋ wën nyan wän mäth. Ku wɔ ke wɔ rɔt piŋ, ku yïn rɔt piŋ wën ŋadï. So yïn, na cï cien ŋadï cï raan ë jɔr, mo nya cie jɔr thiëk. Acie ni tïŋ de keer. Na cï cien ke tök ke bɛ̈n acie kënë bɛ̈ɛ̈r kɔɔr, ee yïn ka mɛ̈r dɛɛr ba ya raan ë dɛɛr. Go luel wɛ̈r acä bëër. Alier Kelei cä të, muɔny palëŋduɔn. Wɛ̈r acu jä jam aca wën ke luel kä yen wɔ bï ruk, ku wo yïn bu ba ŋadï yen wɔ dhaman, ku yen wɔ yïn bu lɔ̈ɔ̈k yuöu ciëën. Wɛ̈r luel ka piɛth. Wɛ̈r ka tɔ̈ thïn aköl alɔ ke cïn, ke wɛ̈r ke nhiaak luel aka bï yen taapden. Taap. Wɔ cï la jäl wɔ kɔc thiëk ki, ku acu la yök cï rɔt dhil apiɛth bu dɔm thurai, thurai ken ka tɔ̈ ŋadï de kɔ̈u wol de kɔ̈u tɛ̈n. Kënë ke cï piath arëët ku atɔ̈ panden two bedroom, a three bedroom Brisbane. Ku jaku jäl bɛ̈ɛ̈i tënë. Na jäl kɔc ba tɔ̈ lɔ 4 week, ke bɔ̈ tënë tëde wïr, bɛ̈i ku yɔ̈ɔ̈k ke tënë. Wɔ jam, wɔ cï telephone wääc röt, wɔ kör buɔ̈c juëër buk ruu. Kënë akër alëu. Na lɔ nïn diäk ku ber wik kɔ̈k lɔ ke wik kɔ̈k ke rou dhetem, ku ya yöök ke mony nyak riäk röl. Riäk röl luel cï jam. Ku yöŋ en aguɔ luɔi thac ëlë, guɔ jäl luel ke naŋ nïnde. Ye nïn dï yï luel ben e lueel cök. Acu jam ë go dhiac ke cï rɔt lëu. Kënë wɔ nuaan, na ye thök ruɔ̈n, ku wɔ jäl tënë, goku jäl wɔ man nya. Ku ɣɛn, lɔ ku Brisbane tɔ̈ wɔ looi thïn thɔn ayɔm. Wɔ jɔl la pande. Jɔku thiëc akanda ye yer ke cï ya ke cien thiik, ku nya rɛ̈ɛ̈r ke yï tënë. Ye cïr ku wɔ bï ŋö looi. Go jäl lueel ɛn acïn kë tök na ku ŋö bɛ̈n ku kën ka lueel ka ke gɛ̈ɛ̈kë. Go ku man nya go jäl lueel yen acï rɔt lëu, kën yen anyandiɛ̈de. Go lueel lë mony nya, na bï gam kë jatka, go ku lueel ka piɛth ë dik. Nya cuk bï jäl na ye 2 week, ke wɔ jɔt nya kënë mïth ler ku Melbourne. Ë 2016 kënë. Nya cuk jäl akɔ̈r baai Melbourne, ku döŋ pande kënë panden. Panden jäl, cï lɔ̈k nuan go lɔ bï lɔ̈k thiëëk. Ku lök tiɛt de dɔm ler, ler ku yök paan nyan wän mäth cu la kɔ̈r, go man ala kuɔny biil, biil ke man. Nyan wän mäth cu jäl akɔ̈r panden akuma. Ler ku ler rɔ yök thïn yen ɣönde. Ɣɛn acï jäl ba diu tën cu jäl nyuɔ̈ɔ̈c, ku ka cu jäl kɔ̈r baai, ku acï jäl akɔc piɔ̈ɔ̈th miɛr. Ku ma ɣɛn ayuɛn aloi londe, tiët la yen ke muthul mïth ë tï. Wɔ cïn mar wan ma ɣɛn ayuɛn raan piath arëët kënë. Riääk riëk thiik tën cïn këdɛn kɔɔr ku bu nyiëë, ye mïth kuɔ ku ma ɣɛn kën ajiëën de thou, ku muthul mïth kuɔ. Cu wuɔ̈c ëdë tën man. Kë ya tɔŋ agɔk bï lueel thiik kën nyɛi kuany cök, kan atɔŋ agɔk ca kuɔ̈c kuany cök adï tën man. Wɔ cï jäl aka cï nyuc moc ŋa ya ke cï cïn ke yök. Wɔ cï jäl rëër. An jäl kör ya na ye diu, ka cï jäl bï tuöl ëkööl ë jiël kɔc ke kɛ̈ɛ̈k man, man jiɛm wɔɔkë. Aka ca jäl ta. Guɔ cɔl ma jök, cɔl ma jök wël jäl yök cɔl, an kɔɔr bï nyuc wan yïn ku bä la jam wan yïn. Can an kör na yök mony ke ba ya ye min baras kɔc cii. Ku raan be kɔn man arëët, cɔl ma jök wël ku kuc dɔɔk. Ku cɔl ka tɔ̈ wɛ̈r nɔm. Cɔl ma jök ë rɛɛc. Ë rɛɛc an cï, yïn cï bɔ̈ naŋa, ku yïn cï bɔ̈ pandië. Guɔ luɛl ka piɛth. Jaku rëër tɛ̈n. Na ɣɔn ajäl tënë pen 12 lar Melbourne. Ka nyuc pan Col Agany Aguto. Col Agany ë thiaak nyan Akon Kuny, Akon Kuc, Aliɛɛr Kuɔr Wël. Nyan. Wan nyuc wan kek ku nyaŋ arëër wɔk arëër ku Col aye wɔk rëër. Col Kon ya Col wën awäl en ëbɛ̈n pɛ ŋadë pan cɔl New Zealand. Ë nyuc panden ë tiäk ë kɔc New Zealand tök. Ajäl ku nyuɔ̈c ëtɛ̈ɛ̈n. Ku bï kakuɔk looi kä, ke community looi kä. Na jäl ala kë Col Majök ë mɛ̈th Col Agany, abɛ̈n bï ku jɛ nyuc. Go luel a Col Akol në raan cɔl Col Majök yen ke raan cï nyan, cï wën mänh nyan ŋadï jɔt, nyan Käŋ. Ku kaar köl wäär buk nyuc wan yen Col Majök. Ke bï rɛɛc. Kë bï rɔt looi kë, man jam wɔkë. Acïn Nhialic bɛ̈i yïn Col Agany, yïn kë ciɛr kë cï bɛ̈i, ana këdiɛ̈n kɔ̈r ë ba lɛ̈k ken kë piŋ. Yen piŋ. Kënë kaar naŋ Col Majök. Go Col Majök go lueel, ɛn an cï kɔ̈r jam. An cï kɔ̈r jam, jam cït kënë acä kɔɔr, ku yïn cï kɔ̈r ba, an cï bï jam pandu yïn Col Agany. Go Col Agany jal lueel Makuën Ajak, ë bɔ̈ paandiɛ̈ ku ɛn acïn kë ba lueel. Ku acï lëu bu ba bï ter paandiɛ̈, so acïn kë ban lɔ̈ŋ. Go lueel aye, yï du yïn Col Agany, kë bï rɔt looi, kë piath arëët ëtënë, yïn cäät, arëc man arëc jam, kë yïn tɔ̈ thïn. Ku yïn cäät, aca piŋ. Kë ba lɛ̈k ken, acä bï ba lueel, ba puɔ̈l. Ku yen yïn Col Kon aca ŋiɛ̈n, kë rac man, kë rac yïn tɔ̈ thïn. Ku yïn Col Agany yïn cäät. Ken ke tian jäl lueel ku wäär cie tɔŋ jäl bɛ̈n, yen ŋan lueel ke lui Col Majök thel emu, ke Col Agany ë cäät. Ca piŋ kënë? Kënë kaar ba luɔi ya. Now, këdiɛ̈ kë, wɔ cï bï jäl tɔ̈ 2016, aya jäl kɔɔr an jäl la 2017 ka kuɔn nɔn community, ku ya jäl kɔɔr ba yök guɔ̈p ku ba jäl lɛ̈k, kë ba ya lɛ̈k ken can Bor yök. Kë ca tääu ɣɔn aya kɔɔr ba lɛ̈k Col Majök, Col Majök, kë ba lɛ̈k ken mony raan thiin, ayï lueel ye nigga, ku nigga cï ɣööth. Ku ayup bul, ku puɔl wer 14 ku jël acï thëreny ku dum na de Bor. Ë rëër ke Bor. Ë la wuɔ̈c kënë nigga, nigga bɛ̈n tök kënë ɣɔ̈th. Ë la wuɔ̈c ke ke, tëden ye ke lueel ye nigga thïn, ë cä nyic. Ku alui pul. Aka na nɔŋ kakë pal le looi ke, ke bɛ̈n kënë kakë. Na nɔŋ contribution pal le looi ka bɔ̈ kënë kakë. Na ye nyan wän mäth ka cie lɛ̈k abï thiaak. Jal luel kec ta, ë ba na yök ken ka ba cɔl kɔ, akun dït, ku jal luel awek ke raan pal le ku ka cu jɔr ke yup bul ë dɛ̈ɛ̈r. Yen ke kec ta ba lɛ̈k ke ber wɛ̈ɛ̈r ba na ya yök, ba embarrass. Ca raan cï këde yïn, yïn ke miëthdu, ayï embarrass an wɛ̈ɛ̈r. Ku kɔc be kɔn man arëët, ayï Col Majök kën Palek piŋ man. Kënë ke ya kɔ̈r Col Majök ɣɔn. Na jɔk piny run ë miäkduur, ŋadɛ an jël an dhuth thïn ëtënë. Ke Col Agany ka geer ɛn ke BS Matar. Go bï thiëc dhil kan aman yïn jam ba lɛ̈k Col Majök yïn kɔɔr ba lɛ̈k guɔ jäl lɛ̈k ë cï bɛ̈n. Go aca thiëc yöŋ yïn kɔɔr ba lɛ̈k guɔ lɔ Col ke ba lɛ̈k ken miäk ba man we Palek. Raan akën jäl acie raan cï yɔt wei. Yen ke tɔ̈ dak kënë. Acïn kë cï bɛ̈i yïn Atɔŋ Agɔk wäär yï luel ɣɔ̈k ke cï ke gam awär ɣɔ̈k cï tiŋ Makuëi ke jɔt. Cï ke yiën Makuëi. Ëtɛ̈ɛ̈n nɔŋ kë ca jɔt ëbɛ̈n. Yïn Atɔŋ Agɔk. Nɔŋ kë cï bɛ̈n. Ke yök, ke jäl ɛn bɛ̈n ke we Bor. Ku kë kaar ba lueel ëköölë. Ë kaar ba looi ëköölë ba piŋ apiɛth. Ë kaar ba looi ëköölë ba piŋ, thiik akën kuɔn kuany cök, ca kuany cök piɛth. Ake jäl gut ke cï cïn ke raan cïn bï luɔi ke ba jɔr. Acï Col kë jäl ba man, acï Col Majök ba kuɛny cök wäär ë election yak piŋ ë looi payam. Ë jɔr man ke raan payam. Aliɛr Maŋeth an cï lui wan ya Col Maketh, an cï lui wake. Ca piŋ? An cï ɣööth, kɔɔr bï ŋa ɣööth wala kɔɔr bï looi, it is up to them. Ɛn acïn kë ca wuɔ̈c, an kɔɔr kë cam nyan wän mäth. An ye läät ku luel akën thiik ë tiŋdiɛ̈. Aye Atɔŋ Agɔk lueel yuk kuɛl iri. Ku ayïk leec ë nyan wän mäth, ayï ke man wäär, ku aye nyan thiek ye dhïth man naŋ mïth ke ke ŋuan man. Gäräŋ ajïth ë dhïth ku ayï Col Majök ke cä kul yom. Kë kaar ba lueel kë man yan ke bï juiir. Atɔŋ Agɔk la bɛ̈n wäär ku lueel lɛ yen, yïn cï këde kuɔ̈c kuany cök, kë ca bï yök ke yic de Atɔŋ Agɔk ke yic yen bɛ̈ny tɔŋ, abɛ̈ny Atɔŋ. Ca raan ku cak raan kuc käŋ cï manë, cak raan yen nyic röör kedhie cï manë, ku cï jam bï acɔl thiëk acɔl abɛ̈ny. Yïn bɛ̈ny Atɔŋ. Kë kën looi kënë tuöcdu tui. We Buɔɔr we dhiau raan daai kë cï jɛn ë ke dhetem. Atɔŋ Agɔk aca tuöcdu tui an kɔɔr thiëŋ nyan wan mäth. Man jam ɛn, an kɔɔr thiëk. Can ye lueel wäär ku lueel lɛ wa thiëk ɣɔ̈k. Kɔc kuɔ̈c kuany cök. Wëu ke cak gam, cak gam Buɔɔr kë. Cakë gäm ke kɔc yï ke lueel kë, abakë la lɛ̈k wɔɔk luaŋ kɔ̈k kuën mel. Ku luak acie wek rɛɛc dït, ë ca lueel wäär ke thiik akaar ke na keek. Gam ke raan cï rɛc rɛm akuëë, ca luaŋduɔ̈n kɔc kuën mel aca dɔc pën ben la thïn. Ku luaŋ we Buɔɔr akuëckë, ë luaŋ ë cɔk, ke luaŋ ë cï cɔk athïn. Ë luaŋ ë lueel an, cï luaŋ kuën mel, ë luaŋ ë cï cɔk au. Ke ca lueel ku luaar mupru bu la tïŋ luaŋ, ye luaŋ cï rɔt waar ka dhiɛc tɔ̈ ɣɔn, cän ya tɔŋ agɔk a jam man cï kuɛth arëët. Na ɣöt ke bɛ̈r man aban bɛ̈n thïn ale bar cuɔɔya. So yïn bɛ̈ny Atɔŋ, yïn ca tuɔ̈i du tui. Ee kën cɔl Majök lɛ̈k kan arëët yïn löŋ ke kuc dɔ lueel. Yïn ca lɛ̈k du tui manë. Ca lueel wään na ca jar yen yadë. Ke wɔ bï nyuc ë diäär ke kɔc lil. Ke ke lɛ̈k ke ba piŋ ke nyan wän mäth. Yïn ala kuc dɔk ke yïn ben yal anyuc, bï yal aŋën thar. Cie yïn ë bï yal aŋën kɔc thar. Man cï la dhuɔ̈ɔ̈c yïn kɔɔr wɔ yï Makuën Ajak. Ke yïn piŋ diä piath cï bï pek koor. Ku nyan wän mäth aca bï ja päl yïn acan ba tiŋdiɛ̈ ba luel yen tiŋdiɛ̈ yen, ben nyuc ë thar ka ben thiik ja päl we. Cï rɔt bï looi. Can ku duk ayi, ku duk ayi nɔ. An kɔɔr thiik na ŋïn Atɔŋ Agɔk. Ca piŋ wën Amer Maluk. We yï gɔŋic, ke we röt a cɔl yï gɔŋic, yï ŋa da kën tïŋ. Ë la gɔŋic thii wäär ke la yök raan cï pec ka kɔ̈k kɔ̈k. Gɔŋic acäŋ na ye mrir yuir, cie mrir pɛ̈i kɔ̈k kɔ̈k kɔ̈k. Yak ya ganu, yak ya gɔŋic wädë. Wën yï Ajäŋ Mapuɔ̈rdït. Jäŋ Mapuɔ̈rdït cie raan ŋadï. Aye yuir ya dë ke ye Jäŋ Mapuɔ̈rdït aca gam cie mrir. Raan ya gam gɔŋic acäŋ na ye. Ku ma gɔn kɔn. Yak röt la thiäŋ ke wädë. Wɔ bï wïïr ɣɔn week. We ba rɔɔk, we ba kuën kuɛ̈r rac. Kë ba looi kë ba ye kaar ba luel ba piŋ. Na lak tɔŋ gam kën ben ë looi kënë, ke we juɛr kë röt apiɛth tɔŋ dɛ̈t Makuën Ajak cï koor. Ku kënë aban we thɔn ciëën we baai. Ee kë tueŋ ba lɛ̈k kïn yïn ca tuɔ̈i du tui, du tui thiŋ nyan wän mäth an kɔɔr thiik man jam ɛn. Na ye Brisbane ya Adelaide ben ke gam. Ca luaŋduɔ̈n kɔc kuën mɛ̈n le cie cɔk ë nɔ̈ thïn, agɛm aŋadë, ke gäm ka rɛm akuëi, raan piɛth raanë. Na ye Brisbane, aya Adelaide, yen ë ben ke gam thïn, ŋadë kënë Melbourne, ke gäm ke Mawɛl Garaŋ. Luaŋduɔ̈n cï thiäŋ cɔk acuk kɔɔr buk la tïŋ, ku bï lɛ baai. Ca piŋ apiɛth kënë yïn Atɔŋ Agɔk. Yen yïn cï kuc dɔk la kuɛɛth, yïn ke jam wäär, bï aŋadë, an cï thiik jɔ̈ɔ̈r yïn ca tuɔ̈i du tui manë. Nyan wän mäth aca bï päl week, can na cï bï lueel rin, ke yïn bï nyuc ë tiŋdï thar. Tiŋdï yök thar wudë Atɔŋ. Ë yök thar wudë. Anhiac nyin thar. Nyic cï tiŋ thiɛɛi thiɛɛi ni Atɔŋ. Acak lɔ bï war Atɔŋ ke jënë. Ke ka lɔ̈ɔ̈m ë tiŋdiɛn. Man cïn cak kuɛth ë ka ke rueny, ka lɔ̈ɔ̈m ë yen. Ë nyan, ë nyan ca piŋ, nyan kɔ̈k ayɔm yaac. Thiɛɛtden ca piŋ. Tiŋ töŋ nyïïr kɔ̈k ayɔm yaac acie nyïïr abac. Anyïïr thiɔ̈k ke të wën. Tiŋ töŋ yen ril cï na week nyan töŋden cï lɔ na we thic adun akuɔt. Man akëm kuɔl tiir. Ë tiŋ riëu kënë akuɔi guɔ̈p ku jam yen jam na yöö abac kï, kïn kën ka ciek dhuu ba yic pial ë nyïïr kɔ̈k ayɔm yaac ba la kɔɔr cök, ba kɔn thic ë tiŋ ye tiŋ yïn. Ye kuat yïn kuat kɔ̈k ayɔm yaac, acie kuat abac. Ca piŋ? Aba lɛ̈k kïn apiɛth tiŋ yɔ̈ɔ̈tde alë. Abï bɛ̈n kënë cök. Acie tik, atiŋ thiɔ̈k tënë, tiŋ thiën yï ŋïn tënë. Atiŋ thiɔ̈k tënë, ë cɔl mama. Adë yïn kën bï jäl ɣɔn, kën bï bɛ̈n bei, yï lɔ ku tääc aber wɛɛr, yïn kën jäl ɣöör, në man yï cɔl mama yen tiŋ. Cän yïn acï kɔn bɛ̈n pan Ajaŋ Arik, man yïn tënë kïn ye tiŋ pan Ajaŋ Arik. Ca piŋ? Ku na lɔ bɛ̈n ke kap ke bï lueel detail kaka. Ee kë tueŋ ba looi kënë, an kɔɔr thiik straight away now, ba ke gam ke wëu ke gam ke ŋadï. Akaar ke man ku we Buɔɔr acä ke piŋ manë. Thiik an kɔɔr thiik na kuc dɔɔk. Kuc dɔɔk ka jɔl. Kuc dɔɔk ka bɛ̈n ke pɛ̈i. Kuc dɔɔk atɔ̈ ke nyan wän mäth. Kuc dɔɔk ka na piŋ ke ɛn kë wan raandiɛn ë somewhere wan kɔc lɛ̈t ɛn lɛ̈t pei ka lɔ kaŋ nɔm. Kuc dɔɔk ka ya näi ke la gɔɔt naŋ tuei. Naŋ yï Deŋ Akɔ̈n, ku bï ke bï riɛc ye Makuën Ajak. Kuc dɔɔk ka ya näi ke la gɔɔt naŋ Madut Anyar, ku lɔ ke Makuën Ajak yen ke kɔc kaac. Kënë akɔɔr ba nyiɛɛi apiɛth kënë. An kɔɔr thiëk nyan wän mäth kuën, ku ŋadë. An de bɔ̈, ku käŋ Maluk an ke yöök, an ke yöök waar ke, ɣɛn. An ke tuɔɔc wëu tënë, tuɔɔc ke biar luɛɛth. Agut ba thiëŋ anɔŋ looi köl wäär, an ka looi thiëk tënë, an Makuën Ajak aba käk ma, ba käk akɔl cök la yen ŋadë ku be ku gam ɣɔ̈k man nya. Aba na wëŋ, na la thiëk la thïn man ma yan ayuën aba kɔn ja thiëk awël. Because yen ke mïth ŋïn wa kɔ̈u ku aköl. Kënë piŋ röt kënë. Mayen Ayuen ëbën ku nyuc kurthiŋ de, ku nyuc kurthiŋ wun nyan Makuën Ajak. Kënë akɔɔr ba piŋ apiɛth. Ca piŋ? Kë yï luel kuei, we bï lɔ rɔt we bï piŋ apiɛth ku jɔɔk ke runë. Thiëk aba looi rak aba tiɛŋ a. Na nɔŋ ka ca, nɔŋ raan ca yiën ɣɔk. Cï kë yak tɔŋ Agɔk lueel, ɣɔk cï ke gam awär, ɣɔk cï thiëŋ Makuei lueel ka ba lueel. Yïn jam wäär wulë, ku käŋ Maluk arëëc, aye lueel kuc Makuën Ajak, ye Makuën Ajak kuc ŋa war mïth, ɛn ke war mïth wëu cie ɣɛn. Awan Biöör Cuɔl atɔ̈ ku yïn ba tuɔ̈c certificate yen cï tuɔ̈c ɛn kɔ̈k lɔ ŋäär. Akun Apollo. Kënë raan cɔl Aliɛɛr. Ca bï la yök Juba kööl wäär. Ka cï ke lɛ̈k kɛn raan ɣɔn yen pɛ̈n ɛn thiik, ajuëc arëët. Acïn kë bï wek ala cam ka kɔ̈k kɔ̈k bäk luel bäk ke ŋu ya jɔr. An cï lɔ na ŋïn kuën mïth cï bɛ̈n bukundu. Kɔc aa cät kɔc röth thiik ɣɔn ke Buɔɔr ke tɔ̈, ake tɔ̈. Wek kɔc a jɔ̈ɔ̈ny ke, we cɛɛn, we cɛɛn, we cɛɛn, we cɛɛn, we abï jɔ̈ɔ̈ny ku we cie la jam ɣɔn ke kuc dɔɔk kuɔn ke. We yï Kuɔl Mapäc, we cäk lɛ̈k ke. Aya cɔl luɛl nyaai ke Facebook tënë ëbën ku la wai, ë wai ka ke Deŋ Kuɔl, kɔc Deŋ Kuɔl cɔl mok pïïr ka kɔ̈k kɔ̈k. Ë jak kuɔn ke jak ke yïdë. Ye jal akuɔ̈t dï abï jak ke ŋadï la bɛ̈i, abï jak ke kɔ̈k Anyaŋ cɔt, ku jak ke abï Pagɔl, abï jɔk la kuɔn nɔm diäär kuɔn. We tɔ̈ no. Ye ɣɛn ë bï a wäär, ye ɣɛn ë cï thiëc ë wäär thök election, cie ke ke lɔ bɛ̈i. Bï tiŋde bï ya lar ye thar ŋuac. Ye cï a tiŋ nyackë. Ye tiŋ kuat riric, ye tiŋ kuat riric cie kuɛɛt kuɔn ke. Aban bɛ̈n thïn soon. Ee kë tueŋ kënë, thiëk ak looi yïn Atɔŋ Agɔk straight away manë. Na nɔŋ kë yïn aluel ca kuëë juiir, ca kuëë looi, ke lɔ dhuɔ̈k ke köth cï Col Majök en ke ciɛth wɔk ɣɔn Col Majök kënë. Col Majök Wël. Thiëc ke ku thiëc yen ke kënë tiŋde. Daai tën ye kööl yïn, e ɣok yïn ke ŋa? Thiëk ke lar Bor, e la dhuɔ̈k Bor, e bɛ̈n tënë, cïn kë cï gam, thɔ̈ bac akën gam. Ku mïth aŋuan, ku wek lu, yak lum cïman wäär, lum wek abä la cuɛr ke raan kuc dɔɔk. Akën jäl Bor. Cie nik acï jäl, nik atɔ̈ thïn kɔc cï. Ke wek cï loi, ku yak la bɛ̈n bä bï läny thïn, mupudh ya wek jam kënë arac. Ku bï Buɔɔr ke dhia Buɔɔr piŋ ënë man kööl bï a intervene, ku luel ake yï Makuën Ajak lueel, e yiicde. E yiicde, duɔ̈k Makuëi jön, na cïn kë tɔ̈ cal wä lɔ̈ŋ nïn ku lual lual, na cïn yak yööt, duɔ̈k bɛ̈i Facebook yic. A wek aye bɛ̈i wek, acɛn ye bɛ̈i, bï ku kuën akɔ̈u luel aca nya cam. Ye ca käŋ löm ka kën ke thiaar tiŋdï. What is that for? Kënë an akɔ̈u bï jai, an cïn kë ca löm, ku wek kɔc piŋ wedhia lɔ ke naŋ kuc dɔk lɛ̈k ke Makuën Ajak yak jɔl. Makuën Ajak kɔɔr thiŋ nyan mänh manë. Yïn Atɔŋ Agɔk ca lɛ̈k manë. Anɔŋ të yï ŋïn kë ca kuëë looi, ke lɔ luɔi ciɛk, ku lɔ bär. Thiëc ke kuc dɔk kun cak guai yen, yïn löŋ lueel balɔŋden. Thiëc ke yeŋö cï gam. Kun käŋ gam käŋ. Ke ɣöö wäär yï ke lueel ye ŋa gam ke, bär ku lɔ lɛ̈k ke keek. Kë tueŋ kënë, kë rou kë. An guɛl. Baai wäär ë rɔt looi kë cïn bɛ̈ny. Man kööl bɛ̈ny ë jäl tuöl, pan cɔl Adelaide Garaŋ Atɛ̈ny Rɛ̈ŋ. Yïn Garaŋ Atɛ̈ny Rɛ̈ŋ, yïn ke bɛ̈ny Buɔɔr. Adelaide. Ku guguei, aguɛɛl. Aguɛɛl ë ɣɛn man kööl ɣɛn kɔɔr thiŋ nyan wän mäth ënaŋë. Kar ba lɛ̈k yïn ba piŋ apiɛth ba guguei cɔɔl aca guɛɛl, ba thiëc Makuën Ajak ë guɛɛl, alueel kɔɔr thiik. Don't tell me that why kuc dɔɔk or ŋuɔ̈t na cak abaar wäär ku la luk. Ke lu ë kuc dɔɔk, an cï la luk të pei. Alu an nyuc pan cï la gër nɔm or buluk. Buluk kuc dɔɔk. Kuc dɔɔk ka bä la luöi yiic dië can kɔc a kuc dɔɔk ka mïth. A kɔc. Acie ɣɔ̈k. Kuc dɔɔk a ɣɔ̈k ka yïk a ɣɔ̈k gam ku dɔ̈ŋ kɔc cï naŋ ke. Kuc dɔɔk acï lë bï an lu naŋ keek. So an guɛl ënaŋ yï muɔny kuc dɔɔk wala yï ŋö an guɛl ënaŋ yï. Yïn ë bɛ̈ny. Cï piɔ̈th cï lɔi. Akaar ba la jam thïn, yïn ke lɔ ku rɛɛc ke cï man wäär thëëi, ca ŋën yïn jam. Wërë rɛɛc ke luöi reform. Yïn cï bɛ̈n yïn ë bɛ̈ny, kɔm Makuën Ajak kënë cɔɔrdun la nyin wany wany cä lɔ gɔɔt ke lak lueel rin. Yïn said ba exception duɔ̈n ba gam, ku nyaai Makuën Ajak wä thok. Ban bɛ̈n a lɛ̈k kënë. Kë luɛl an guɛl ënaŋ yïn an kɔɔr thiik naŋ ku guɛi man jam ɛn. Ku na cäk la looi apiɛth, kan bï a bɛ̈n wakɔ̈u ku aköl ë kënë. Ku door we baai. Aboriginal wɛ̈ɛ̈t abï jäl kuc dɔp la pale. Kënë akaar ba lɛ̈k yïn aya. Yïn raan cɔl Akëm Maluk. Kïn ë jöŋ ya luel cï man ŋa yïn jöŋ, yïn jöŋ de kë ca kan an jam këde. But yïn cï Buɔɔr Melbourne bɛ̈i yïn ë bɛ̈ny. Yïn cï piɔ̈ɔ̈th. Ke yïn ke raan liet yic, bänydu la threat, bänydu la ŋadë ba bï a ŋën ka la diäŋ diäŋ ë Facebook yic. Ku acïn lëu bɛ̈n käŋ cï lëk ke yï. An guɛl na ŋïn ya. Can Atɔŋ Agɔŋ Adiɛr tɔ̈ Melbourne, ku yen ke campaign manager du wäär. Aguɛl Atɔŋ Agɔŋ an kɔɔr thiëk naŋ ë. Aye lueel wäär cï thiëk cï kuöc cɔɔl, abï la lueel we nïïm, ca thiëk kuöc cɔɔl adï, an kɔɔr thiëk man jam ɛn. Kïn ya kë maluk yïn ëbɛ̈n, yïn ë lui elected Bor. Even though ye community abac, ke very important ba lɛ̈k Palek ku Makuën Ajak ë guɛl, an cï guɛl lëk ɛn. Can kuc dɔk ka jɔl abac. Anyan wän mäth jɔr ku ka bï lueel bï athëëth. Jɔŋden cïn meaning, cï Kërtho, cï insurance ya cï bï depend. Ke döŋ. Makuën Ajak jam cï man ë cï lueel wär ba kɔc thok. An guɛl an kɔɔr thiëk nyan wän mäth ban man. Ca piŋ? Na cak la looi, ke we bï këdiɛ̈ ba piŋ apiɛth. Duɔ̈k luel miäk ë wɔ Palek. Gut Palek duɔ̈nde, wɔ bï dɔ̈r akɛɛp buk bɛ̈i tënë man ë Sydney. Dɔ̈ɔ̈r ka bï ya bɛ̈ny ë Sydney tënë. Wɔ bï ya jäl wɔ në dɔ̈ɔ̈r tënë, can ë nyan mänh Makuën Ajak, ku dɔ̈ɔ̈r ë bɛ̈nydiɛ̈, wɔ jël tök, dɔ̈ɔ̈r aba thiëk ë bɛ̈nyda. Sydney tënë ke wɔ kuc dɔ̈ɔ̈r. Duɔ̈k luel miäk ye baai cï Palek rum, acie Palek cie rum, ë cieŋda ke ye bɛ̈i ë dɔ̈ɔ̈r ënë. Ku cieŋ kɔc Melbourne ke ye bɛ̈i, ku cieŋ Perth ke Malith Aliɛr bɛ̈i, cie kuc dɔ̈ɔ̈r. Ku acie cieŋ ŋadï, kënë acie kë lui. Wɔ bï la wɔ në dɔ̈ɔ̈r akɛi tënë wɔ ye ŋadï, wɔ ye këdä. Wɔ ye këdä wɔ në ye. Wɔ ye kɔc lɔ thiëk yic wɔ ye. Dɔ̈ɔ̈r. Ayï man ya ku na ye dɔ̈ɔ̈r abï dhil nyuc ke yen bɛ̈nydan ë Sydney, can acïn ke wɔ. Cïn ke wek dɔ̈ɔ̈r kor ba disadvantage, ku dɔ̈ɔ̈r bɛ̈n abï naŋ bänyde, ye wek kɔɔr ba nyaai thïn, aya piŋ aluel, Palek ba rum. Ye bo dɔ̈ɔ̈r awɔk ka ye lueel, acie yen ye lueel wɔk. Awɔk ka ye lueel ke wɔk. Wän col a ciëk köl wäär kën col a raan interim. Wän kɔ̈k saida. Ke nhïïr ku yen ayuk ŋïn ke lëu luɔi. Ë piöi, ku ke thaden, ku wɔ ke kɔ̈k ke wän tim cï döŋ, tim cïn ke kony. Awɔ bï ya jäl wän dɔ̈ɔ̈r akɛi tënë. Akɔɔr bï jäl ala mɛr ba lɔŋden kuc dɔ̈ɔ̈r, ka la mɛr ke Aboriginal kën thiëk looi. Kënë akɔɔr ba piŋ apiɛth. Akɔɔr ba det apiɛth Atɔŋ duɔ̈k jam ŋën acie jam bï kuur kënë. Ca piŋ apiɛth. Ke kaar ba lueel kën an jam athiik nyan wän mäth. Akaar wɔ, akaar naŋ këm aluk bï, an ca Atɔŋ Agɔk ca guɛl naŋ këm. Ba thiic apiɛth, Makuën Ajak akɔɔr thiëk nyan mäth man. Duɔ̈k kan abï laat. Acïn raan ye piny nɔm ëbɛ̈n akën kɔn yök bï raan bï laat, raan cïn nyan mäth jɔr. Ku lët lueel lueth cï man wäär lueel Atɔŋ Agɔk ke cïn, ke cïn lɔ ka cïn käŋ gam ka, ka kën ke thiaak tiŋde. Tiŋdiɛn athiaak ba piŋ apiɛth ba lɛ̈k kï yɔ̈ɔ̈k yɔ̈ɔ̈kde. Cie tiŋ la rur rur Atɔŋ. Tiŋ thiɔ̈k ke cä tuun. Ë tiŋ ye than cï baba thɔn baai. Cï mama cï lɔk acï than alɔ mama töŋ yen ë döŋ ënë man. Yɔm Gäi, Yɔm Gäi Lual Amuk Lät. Anyac ka piɛth, cï thɔn, cï than apiɛth, cie tiŋ liric. Aban ba juër yïn Atɔŋ ma piŋ yɔ̈ɔ̈kde, ku yï thiɛɛtde thöŋ yïde yïn abï lueel le ye nhiɛny thar. Kë piɛth ca tɔ̈u thar, yen yï ŋöör thar ë muɔi, ba lɛ̈k Bor ba ye köl can bï diäär bï ke nyic. Kënë akaar ba piŋ. An cï guɛl naŋ yïn, bɛ̈ny Erjöŋ Apɛɛc, an cï guɛl naŋ bɛ̈ny Erjöŋ tu. Can ca bɛ̈ny Bor. An cï kör kënë bï ba tɔ̈k ke kënë looi. Bï raan ba la bɛ̈n somewhere, an cï kuc dɔɔk acak guɛɛl, an kɔɔr thiëŋ nyan wän mäth. Kën kuöc looi ca kuany cök adhöl piɛth, ku ka ciɛn ye bɛ̈i awek aye bɛ̈i Facebook yic. An kɔɔr thiëŋ nyan wän mäth bɛ̈ny Erjöŋ Apɛɛc. Yïn ca bɛ̈ny baai wäär, cïn bɛ̈ny baai tɔ̈. Lɛ̈k kuc dɔɔk, ku lɛ̈k kɔc kedhie, lɛ̈k col Majök. An kɔɔr thiëŋ nyan wän mäth. Lɛ̈k bɛ̈ny Atɔŋ Agɔk, Atɔŋ Agɔŋ Adiɛɛr man cï kuɛth arëët. Luel ca kuël looi, an kɔɔr thiëk man jam ɛn. Cïn cï wɔk Bor bɛ̈l yɔ bɛ̈th cï wɔ, pɛ̈th cï wɔk dhuöör, ke acuk maintain. Ke culture kua tɔ̈ tëden. Wäär, aca gɔ̈ɔ̈r wäär lɛ̈k Atɔŋ Agɔk an kɔɔr mäl, an kɔɔr ɣɔ̈k, nyan wän mäth akën thiaak. Akën ke la bɛ̈ɛ̈r. Yïn bä bï agär kɔ̈kkun kɔ̈k wäär yïn ke kor bï, yïn abï lɔ an general. Atɔŋ, acïn general ë tiek cï lɔ rok ke cï Anyanya la yɔ̈r cï manë. Ë Facebook yïn ŋïnë, bï rɛ̈cda ba tïŋ. An bï aware that raan lɔ ke ya kɔɔr ba lueel kë. An bï bɛ̈n. Të ban thök thïn. Kë very important arëët, luɔi kë thiik. La piɛŋ ke bɛ̈ny Gäräŋ Atɛ̈ny thok. Ku piɛŋ ke bɛ̈ny ke Maluk thok. Ku piɛŋ ke bɛ̈ny Erjöŋ Apɛɛc thok. An cï guɛl man käŋ ke diäk. Ku an cï Atɔŋ Agɔk ca tuɔ̈c du tui, bï thiik la looi, bï kuc dɔk la thiik raan ye yen ɣɔ̈k ye ŋa. Raan yï wäär yï luel lë ɣɔ̈k cï ke gam awär ɣɔ̈k cï Makuëi ke thiaak tiŋde. Ye ŋa yen ɣɔ̈k? An cï piny bï looi wäär tënë acïn raan ca yök. Akaar kek manë. Wek aa jɔl, wek aa bɛ̈i. De ba nyic an cï thiëŋ nyan wan, cï nyan wan mäth päl we kuc dɔɔk, we ye päl le ke yadë. Ë ca luel alɛ̈th nhiäk, na lɛr acï lëu. Ka door de ku la bɛ̈n, ka ba kuɛn ke päl le bɛ̈n ke Aboriginal. Very good, acï rac. Kë luɛl thïn ke, aye, abuk ker Facebook tënë, yïn Atɔŋ Agɔk, aca ŋiɛ̈n tënë yïn bï bɛ̈n live, kë ba looi kë ba nyic kë. Yïn ba thɔn. Yïn ba thɔn. Can ë door, ë të dït acïn kë ca lɛ̈k pan Akeny Aciät all. Aca ka Marial Akec cïn kë ca lɛ̈k ke. Kë cïn abiöu, abiöu dït, yen a yïn ye kɔc, yïn cou looi ëbɛ̈n na ye tïŋ. Akɔɔr bï thɔn aja col buɔl. Can yen, yïn ke, yen, arɛ̈ɛ̈r ke yï tɛ̈n. Na yïn cï la tuɔl ke, na yen të ye luɔi thiip ba lɔŋden, ku lɔ tɔŋ le bɛ̈n ë door, ka cï, ke ca jam ë dääk. Kɔɔr ba piŋ kënë apiɛth. We mïth ka Kenya cie, cïn kë thɛɛr ca lɛ̈k we at all. An bï a deal wën Atɔŋ Agɔk. Ku raan cɔl Biöp ë Marial Akec. Can cïn tiŋ jam ya, tiŋ cï thiaak. Ca piŋ apiɛth, tiŋ jam ya, tiŋ naŋ moc. Tiŋ jam, jam tom ke yɔm yɔm lë, liu. Agut kë ye dhöl tënë yen man cɔk ker Deŋ Akon, ku ket Deŋ Akon, aröör ake kuɛn Deŋ Akon, ku ka cï looi, ku ka cï la röm, kënë ku cï rɔt looi, ka kɔɔr ba nyic apiɛth. Kɔɔr ba piŋ apiɛth, kënë kɔɔr bï nyic Atɔŋ Agɔk. Wɔ bï lɔ tërac. Ë Marial ka buk gɔl, ku na le Marial a luel ka Kenya cie bï mɛi, acï bï ya mɛi can ke ye thiɔ̈k kënë Marial. Ë wun Marial. Akɔɔr ba tiŋduɔ̈n dɔm. Otherwise, we mïth ka Kenya cie ku le ya ke dhiac ke lɔ tueŋ ke cït kënë can ke an luel anhiɛɛr. Ke ajɔl. Cë man luel wɔ ke man ë bɔ̈ ëtök, tik ë tiŋ, Ajïth Gäräŋ. Ajïth ë cɔl Gäräŋ, Ajïth Gäräŋ Ajïth. Acie cɔl Ajïth Gäräŋ, Kenya cie. Yen ke rɔ bï yök thïn man yen ke, yen ka la yɔɔm yɔɔm akat akat. Ë ma, ë tɔŋ cou mathapa. Acie manyden thok, acie nya, acie tiŋ Akenya cie kënë. Cïn wën Akec ë thiaak. Yen ke diäär kɔ̈k la ŋöör lïït tiŋ kuc dɔɔk, tiŋ kɔ̈k Gäräŋ Ajïth. Yen ke jäl paande, bï piny la kɔɔr, bï piny la yɔɔc anäi. Bï piny la kɔɔr, bï rɔt la piɔ̈ɔ̈th ku lueel ye general. Ë nyan wän määth, ku acïn thiaak paan kɔ̈k ka Kenya dɔ, paan Kenya cie. Ë kaar ba lɛ̈k we mïth ka Kenya cie wedhia. Cïn kë ca kɔn lɛ̈k we at all. Thɔmkë ba nyan Agɔŋ Adiɛɛr ba cɔ dhuu, juɔ̈r koc bï ya jam, jam, can acie jam ya ɣɔn tɔ̈ yen ba lɔŋduɔ̈n. Yïn Marial, päl tiŋ, otherwise paan kɔ̈k ka Kenya cie cï bï döŋ wei. Can jam yen jam, acie jam yen jam Bor. Kënë akaar ba than aya. Ku acïn kë lɛ̈k we at all. Kënë cuk a dönyde. Kë ciɛth acan yen thiak tik. Tik acie tiŋ mänh, ku acien cï la ɣöör tik. Tik apïïr monyde, ku acien ye löŋ lueel kuc dɔk. Na lɔŋ löŋ cien kuc dɔk lar, ka cï kɔc lar. King, Deŋ Kuɔl Kingdom acie yïn aye tiŋ, cie thar jäl awël kɔc, tiŋ thar tɔ̈ baai. Thar tɔ̈ ɣöör, ŋat ë thar tɔ̈ biic, ku lueel ye tiŋ kɔc Deŋ Kuɔl, ku atɔ̈ nɔm biic. Tiŋ, akɔɔr bä thiëc we kɔc Deŋ Kuɔl ye tik dïn awä. Acïn ca la tääu, ë yök baai ke cieŋ. Cïn ye muthul ka kɔc Deŋ Kuɔl yen. Kë yï luel wëu cakë luel cakë kual, na lɔ bɛ̈n Atɔŋ Agɔk cï man yïn luel ba bɛ̈n, ke luel ka piɛth wëu ke tiŋ anɔk ke kual kadë, ku ye wëu ke këdë ke bï ke. Yeŋö yï të däkälu thïn? Kë yï däkälu King, Deŋ Kuɔl Kingdom, ye yïk ka kɔ̈k kɔ̈k. Nɔŋ të cïn apiŋ yeŋö yen yï thiaak ɣɔn käŋ, wën Akenya cie. Hä? Yeŋö thiak yïn wën Akenya cie ke? Yeŋö? Ku cï thiak free. Cï man nyan wän mäth yï kɔɔr ba gam, ba luel ba rëër kënë wek ëtök. Ë kaar ba lɛ̈k wek kɔc jäny ɛn ë të dïït, ë akɔɔr ba piŋ apiɛth ë detail man yeŋö loi rɔt adil. Yeŋö yïdï? Yen kë abï läät cï man jiɛɛm ɛn man thop thop man ë Facebook tënë man. Ye yen amukthul kuc dɔ. Na nɔŋ kë cï kuöc wuɔ̈c kë mïcïla. Hä? Acä kɔɔr kënë, adool. Kaar ba lɛ̈k wek aya, an Makuën Ajak. Today. Käŋ ka cak luel ke ŋuan, Atɔŋ Agɔk aloi thiik. Na cï kɔɔr bï looi kan cï guɛl naŋ Gäräŋ Atɛ̈ny, cï guɛl naŋ Gäräŋ Atɛ̈ny, kuan cï guɛl naŋ raan cɔl Akëm Aluk. Kakë ke ŋuan abën, abï naŋ kë bɔ̈ bei thïn ke yiëc. Kuan cï guɛl na we wek Palek. Wedhia. Na yak yök piɛth, jam jam en, kë cak la bɛ̈n again. Na yak yök rac, kë la dam ke piny, tiŋduɔ̈n cï tharwɛl bï ku tɔ̈ nɔm ɣöör dam ke piny, bï nɔm cuɔp piny. Ca piŋ apiɛth kënë. Dam ka piɛth, tiŋduɔ̈n tɔ̈ thar bï ku ka tɔ̈ nɔm ɣöör jam ye tiŋ kɔc deŋ kuɔl. Dam ka piɛth tiŋ. Wɔ luel thiëk wɔ në yï. Na ca la cuuth ba thiik bï a buk kɔc lɔ̈r yen bï a wel, can ca lɛ̈k kɔc, ca lɛ̈k kor abuɔl an, kor abuɔl lɔ nyuɔ̈ɔ̈c ku päl ku tɔŋ. Go lɔ ku ye tɔŋ lueel buk kɔn cuuth, we jam man ë wɔ Makuën Ajak rac, we jam wɔ rac. Na lɔ tɔŋ agɔk le tɔŋ cuuth awel, ke thiik kënë ben, tɔŋ agɔk wa bï yith ë tim kɔr nɔm. Nyan wan math ca päl wek can ba laat ëya. Wek aa jɔl. Ba laar a cieŋduɔ̈n ye wic cï monydu a lɔ̈ɔ̈i aden cï nak pec kɔc cï tënë yen ë le piööcë ŋadï. Kɛn ready ba lɔ thiëc yen yuɔr ba thou ye. Can ë këdië. Kudu ke yï nɔ. Ku door luk a cap rɛɛc. An bï lɔ lukic. Ca piŋ kënë. Acan ayök wäär raan lor, ë cie muɔny dɛ̈ɛ̈r, diën cï tääu diën Palek. Raan lor muɔny Palek. Diët, kɔc tëu diët ya Palek. Miɛt piɔ̈u ë Palek amit piɔ̈u. Ana tul man ke bäny pa Garaŋ, Kiir Mayar. Ke Palek bɛ̈n ker en, agut man thiɔ̈k Palek abï advisor naŋ Palek kɔ̈k tɔ̈ manë, Palek kën ke, wäär liu tɔk yic, kek abï tuɔl man kek aa kɔc thiɔ̈k kënë jöŋ apɛc. Ku yï Makuën Ajak ke ka fighters ke tɔ̈ tɔŋ nɔm wäär. Yak kuën man ya toc. Ayak cɔl luɛl ke Makuën Ajak ë toc, ë toc ɣer jök. Atɔŋ agɔk ŋa toc cï wäär ba kɔc bï laat ba luel ba paan kɔc deŋ kuɔl bï depend. An ë lëk thɔn pan cɔl mony nyan ku yök an yam, an bï wan muɔ̈ɔ̈dï. Ku tɔŋ acï kääc, luel Mabiör Garaŋ Anyar, ke yï la luel Mabiör Garaŋ Anyar, Mabiör Garaŋ Anyar ca piŋ ake lëk aa. Ë la tat në pɛn 17, pɛn 7, pɛn 9, 2018. Ë wën akɔn Mayar Marɛɛŋ. Kërɛɛc cï la luel ca piŋ aye luel ë cï mathawa dië. Bï nyuc ka. Ë tiŋ cï jäl, jäl pan kɔc deŋ kuɔl lɔ ke bï la jam ka ke baai bï ke bï gil. Ye tiŋ bol nɔm manë. Ye Mariar Akec ye ŋö, ye muɔcden ye muɔc ŋö? Ye tik yen piny la tɔɔr, tɔɔr piny ecien, tɔɔr piny ecien. Ku ke bï tëc Mariar yɔu alë bï lɔ rɔ, bï lɔ rɔ bï tëc ye yɔu. Ka ye ke ye lueel aye tëc bara yen yï Mariar ë kum kɔ̈u. Yöŋ cï Mariar ë päl. Kɔc wek kɔc ka Kenya cie kɔr ba tiŋ ba cɔ jäl. Pol rin kuɔn abac. Aca kɔr ë thiŋ yic can cie yen ë thiak nyan wan maath. An kɔr kuc dɔɔk bï la bɛ̈ɛ̈r. Aye kuc dɔɔk cï rik ku guei wäär jam aye ya lɔ tueŋ ke cï la aye ke röör ke. Ke cak la bɛ̈n bï bɛ̈ɛ̈r la miäk duut. Kuan kɔr thiëk na ŋiin atɔŋ. Believe me, acï bï muɔ̈n nɔm atɔŋ. Nyan wan maath ca päl wek abac aliu. Ku kënë ë right and a genuine thing bï le ban thou akɔl ë wakɔ̈u. Raan bï lueel päl ë kuc dɔɔk päl ke nyan wan muth aba piŋ apiɛth ye lueel ba ŋö cam. Këdë naŋ ë piɔ̈u. Ke bï en wäär ë man thiɔ̈k ye ŋö? Ye ŋö ca lueel? Ke an koor cie päl can ca lɛ̈k koor an koor, lɔɔr ba la nyuc. Ku päl ke tɔŋ. Go la ku reec lueel ye tɔŋ bï kɔn looi. Ku aye tɔŋ bï looi kööl wäär kën ke bï nyuc. Yen ke cak akɔr ba reference naŋ atɔŋ man, na le atɔŋ bï cuuth cï man yen lueel bï lɔ bɛ̈n lɛ̈k kɔ̈u bï lɔ̈r. Ka bï bɛ̈n ku lër, ku abï lɔ̈r, ku abï lɔ̈r, ku abï lɔ̈r, ku ladhim akër alë ka bï thiëk dhial piny luɔi atɔŋ agɔk. Can acïn kë bï yen ke cï kuɛth käŋ. Ca piŋ apiɛth kënë. An acï kör bu lɔ̈r wai, an kɔr ba thiëk ba la looi. Full stop, and that's all. Luɔi ke luaak. Na cï cɔk panduön cï gap, cï cɔk abï dï luaŋ kuën mil nyïï cɔk. Ca pen acï tïŋ bï bal atïŋ cï rɔ waar, ke ku we gɛm wëu gäm ka rɛm akuëi wär agäm ke ma wɛl Garaŋ. Thiëk acï ler Bor. Kënë akaar ba lɛ̈k wek aya ba piŋ apiɛth kënë. All right? Garaŋ Ateny ca piŋ apiɛth. Garaŋ Jöŋ Apɛi ca piŋ apiɛth we bäny ke baai. Cal ke kuc dɔɔk, luɛl ke Makuën Ajak ke guɛl. Yök ke tɔŋ agɔk ayïn, thiëk acï lueel Facebook, jï yïn ke bï bɛ̈i. Cal ke ba la lueel piny. Na ye cï lueel cï gam bu yök lueel ku Facebook, ke yïn ba bï piŋ a jam adë. Ë diɛɛr ye ke lueel, diɛɛr, an bï diɛɛr cï caa an, ka ba ke piŋ yïn atɔŋ agɔk. Të jam la path path ye raan ëbɛ̈n tuɔm kɔc jɔl abac ke cïn kë cï raan lueel ke raan. Ke bï yïn ba bï thiëc ë thiëk, ye thiëk këdu ŋö thïn? Ye paanduɔ̈n ye paan ŋat ë cïn tiŋ amuk thul ë tik kën piŋ luel pan cɔl Deŋ Ajäŋ, ye dɔl ayöt ë Mariar Aken tiŋ de bï jäl cɔi, ca thar baai jë, baai jë bën bï kɔc bï a tɔɔr baai jë. Cï yïndë. Yïn Mariar kërë door, acïn bï a mɛi, yïn bï a lueel ku lueel yï tëthiɔ̈k. Kek la rath pan Akeny Acie, cë acol luɛl Akeny Acie, my friend. Ee wɔ gɔ̈k, agut ka luɛl ke anaŋ ë kaka Akeny Acie. Akeny Acie na ɣɔ̈k ku piath arëët ku anɔŋ laŋ de rït acï tör. Cï rɔt muk ka kɔ̈k kɔ̈k. Cï käŋ yɔr baai, cï man ë tiŋ ca thar baai jë bën. Kë kaar ba lɛ̈k kïn ba këde piŋ ka yïn Atɔŋ Agɔk man köl. Cɔl bï bën ba tiŋ di juëri të yɔn athïn. Tiŋ yïn ŋïn kë pial ë cie tik Atɔŋ. Ba lɛ̈k yïn ɣɔn thiëëk ɛn Makuën Ajak kë. An cï lɔ jäl abɛ̈i laar Bor. Na laar Bor ka jɔ lɔ yɔ̈ baba kë liu, ku baba naŋ mïth. Baba naŋ riɛn ë tim, kuan ë gër riäi, kuan ë dep. Ca piŋ? Guɔ mïth tiŋ thok dhia laar ke tooc, ba panda mu, ba panda pïïr bɛ̈n. Cï raan ë keek, ca ŋadï, ca ŋö? Cɔk duɔ̈n kɔ̈k kuën mel acï bï kɔn jäl, acï bï kɔn nyäŋ wok gup, cɔk cï piŋ. Acïn ë luel käŋ, käŋ ë luel an ë cï luaŋ kuën mel. Luaŋdu yïn kuëi dhadu, cie luaŋ raan dɛ̈ pei. Raan wäär yï lɔ cɔl käŋ maŋö, käŋ maluk, acie cɔl käŋ, acie cɔl käŋ mel, acie cɔl käŋ maluk Anyaŋ ruɛi ŋuɛi. Yï luel wäär lɛ̈k acï wu, cï ŋat jai. Ɣɔ̈k an nhiak kuɛn kan ke gɛm ɣɔ̈k ɣɛn, acie käŋ ë gɛm ke, kan ke gɛm ɣɔ̈k. An ke gɛm wëu ɣɛn, të wëu cë. An akɔth lip cë ke thiëër ka ke yï piŋ ke after US dollar. Ca piŋ apiɛth kënë. Akën ke yen a. Kë yan ke waar, ë because an man rin. Rin ke Dɛɛr, rin ke Pageer, bï ka piŋ aba lɔŋ tï. Yen kën bɛ lɛn, yen kë yan ke gam. Mïth wän mäth mana, mïth wän mäth. Acakë cien kë cam ke gu, ka käc ke mïth ke Dɛɛr. Akäŋ ka la löny jɔ̈ɔ̈c cït man duɔ̈n wïc kuën mel ye raan ke lueth pïïr abac. An kɔɔr käŋ kuëi, an kɔɔr mäl. Na ba peen ke pɛ̈n ke ku we ba cɔl baai bï we piŋ we a nyïïl ke jɔ̈ɔ̈k. Ke we cɔ lɛ̈t tɛɛn abac, we cɔ bɔ̈ naŋ a kɛn yic. Wën muɔɔr cïn piɔ̈u. Kë ba luel kë, na jäl kɔc la bɛ̈i abɛc, an cï bɛ̈n ku la panda la muk. Abï döŋ run ca puɔth acïn raan cï ŋuɛ̈t panda. Wakë tɔ̈ riɛc thok wathii 33. Cïn raan cï thou. Ku luɔi ka juëc ke cieŋ ka piɛth arëët. Ka na wɔ acï cɔl yär rɛŋ aya. Yïn ke bï bɛ̈n ku lueel, yïn wën wän mäth, ɣɔn cïn ke ŋïn kakë. Ke bï bɛ̈n ku lueel, yïn tiŋdu, atɔ̈ të cɔl wun yaac. Ë dhaman ɣɔn tɔ̈ wɔ ke lɔn të tony juëc të cɔl Waŋkara. Wɔ ke cï rɔt la kuɔ̈c piŋ ɣɔn wɛ̈t ke juëc ke tɔ̈ tɛ̈n, guɔ piɔ̈u riääk arëët. Guɔ ya piŋ ɣɔn luɔi ke nɔɔr. Ku wacë yär ŋa yak. Wun de ke ke thiak nyan Ayor agut alak ke luär tɔ̈ nyan thiin cɔl Awuɔ̈i. Wun ë yär wën koor kënë. Ë rɛ̈ɛ̈r Dɛ̈ɛ̈r ke mɛnhdhiën ë thukul. Na la nyuc, aye jäl lueel ya köl yom. Kɛn ke la piɔ̈u riɔɔr. Awan kë kɔc jäl ku thïn diɛc alöm an ke wun dït, wan aɣɔk. Wa ka ke cɔk ke döŋ ke pɛ̈i, wa kɔk Ajaŋ Ariik. Ku ber ku la Nuɛɛr, wan Ajaŋ dït, wa jɔk la bɛ̈i Nuɛɛr tu. Buku jaku nyuc. Wa ka ye, an cï thïn diɛc atääu ka cin. Pageer abï jɔ nyuc ɣɔn. Yïn Atɔŋ. Ba piŋ tiŋ yï ŋïn ke thiak, yï luel nhiany thar. Ë tiŋ ku cï thiaar ai tiŋ yï piŋ. Buku nyuc ku. Go Pageer ke dhiak kɔc ŋuɛ̈n Malual Nyɔŋ Ayak, pan col Biöör Biaar, pan col Biöör dït, ŋa, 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 ŋuɛ̈n dït man nɔm yɔm gɛ̈k, Biöör la ke bɛ̈n, buku jɔk nyuc. Naŋ baba, baba ke alama. Jɔ luel Makuëi ke en aca luel athiëëk. Ku kɔɔr nya, go nyïïr jäl lueel, nyïïr ake kan piny ke ŋuan anyïïr acuek kɔ̈k ke Biöŋ ke tɔ̈ ke rou ku nyan Dɛɛr Dɛɛr Dɛɛr, ku nya, ku jël anyan. Go kɔc la thïn juëër ke juëër ke rɛɛc. Anyan tök abï lueel ake nya, acï thiak anyan ye kɔ̈k kën ayiɛu. Ber nyïïr ke lueel aka ka kok awuɔɔu aka ye tɔ̈ köl yom jamic. Jal lueel aku jal ke nyan thiëc aye nyan yïn de guɔt thöŋ tiŋ thiin dɛ. Can ë ca la ŋïn ɣɔn. Ku lueel a nyan yïn ya cït tiŋ yen ka thiak yen ke tik kënë. Tiŋ balɔŋ de nɔn ŋic lum. Nyan kɔ̈k ayɔm yaac. Lui reference naŋ raan cɔl Akeny Mabiöör Deŋ Anyuɔɔn. Naŋ ya Anyuɔɔn ya ŋïn ya ke dhɔl guɔ Anyuɔɔn Kuɔl Mabiöör akɔ̈th thiak ke të wën kakë. Cï bï pial tënë man. Akɔ̈th thiak ke të wën, të wën, të wën, të wën. Kɔ̈k ayɔm yaac acie kɔc. Akɔ̈th thiak ke ya rëët. Akeny Mabiöör Deŋ Anyuɔɔn ë thiaak raan cɔl Nyɔŋ Jɔk. Go thiaak wɔŋ 74 ë runë. Ku luui ke bï lɛ̈th go ya dhith acuek go lɔ ba cuek dhith adhic. Ku kɔ̈k ayɔm yaac akɔ̈th piɛth arëët a bɛ̈n kɔc Pageer lɔ̈ŋ ɣɔŋ. Yen ke cak raan cɔl, yen ke ber yär ɣɛŋ Ayak thiaak thïn. Akɔ̈th thiek ke të wën. Raan cɔl Apiu Mariar raan koor arëët ke raan riëëu kɔc bï alak arëët. Ee lueel yen ka thiaak. Wɛ̈r. Ke tïŋ. Wa jäl ka piɛth. Wa cï bï jäl a thïn. Jɔlku keny. Ee keny ë tïŋ yïn ŋïn. 93. Kɛn ë jiëc, wɔ ka tɔ̈ Yɔm ë Ciir, wɔ rɔm wën ë Nuɛɛr. A ɣɔn kë jɔt, bei ku la ɣɔ̈k gam. Yen ke lat yök ɣɔn Akɔny Aciël, ayök ɣɔn yen wur Aliau. Kë naŋ yɔ, naŋ acol, colden ɣer nɔm, acol ɣer nɔm arëët, acol piɛth arëët. Ë thiëëc yen nyanden cɔl Adɔɔr. Ɣɔ̈k ken ka ke yïn ke ye ɣɔ̈k ke 83 ku thiëk abï riääk. Raan piɛth arëët, raan cï lec abiöör, raan nyic gɔ̈k arëët. Ɣɔ̈k acä bï la gam Pathoriö. Ɣɔ̈k ake mɛi raan cɔl, ɣɔ̈k ake mɛi wän mäth cɔl Ayuën tɔ̈ manë. Ake mɛi raan cɔl Gen Ajök keek. Acä bï thiaak wun, ɣɔ̈k piɛth arëët. Can ke gɔ̈ŋ nhial luɛɛl yen wun nya, ku yen dhɔmde yen kuen cï kuɔl atop. Ke miɔɔr, ku yär ë thiak dau, ke dhith dɛɛu. Ku be ku thie thun yen cɔl Bol guɔ thie waŋ ŋök, waŋ ŋök lok bɛ̈ɛ̈i Nuɛɛr, ke cï bï dhith dhith rac. Ku diäär thiak, diäär cï gäk ba lɔŋden. Ariu arëët a pïu aleer ba lɔŋden ke riu. Thiŋ thiak ɛn ka ciet tik abac. Ee kueny be nyïïr ke koor ya. And it's she prove it now. Ba biic thiɛɛt, ba piŋ yïn atɔŋ agɔ, tik yï lar ya, cie tik. Min rëër wɔk baai, go baai ëbɛ̈n, go liu ëbɛ̈n, paan kɔc biɔl lak ëbɛ̈n. Yï nyic raan ëbɛ̈n, yï cï bɛ̈n apiu. Acɔ apiu ademic. Wacï paandi looi, ku wacï lɔ, wacï luaŋda yï baai. Ɛn ke bï jɔr köny bɛ̈ɛ̈i tënë. Nani ca luel awɔk kök kënë kënë puɔl. Ca piŋ apiɛth kënë. Na buku tënë, kuɛn dhïïdun yïn atɔŋ agɔɔk, atɔ̈ apiu ma yɛn cin thïn. Wacuɔl kë cït 300 and something thousand wëu kuma në tënë, anändu. Yïn ke kɔc jam, ku na yen apiu ma yɛn ɛn, naŋ ke wëu cït wëu ku ke, ka dan a jäŋ, dan a jäŋ duön nyan abany thok. Tiŋ thiak ke cï të wën, tiŋ cïn kë luel ë thok. Këde kën, ë kën aŋadë kën, ë nɔŋ ɣönde man ɣön cï cuar piny. Ku në agɔn luɛnh ruk yen ë cath kënë man di, ë dhiɔm di, ë dhiɔm thiak ke ca rëët kënë. Ë ke cï lɛ̈ nyanden apiu mama, ma mɛnhdiɛ̈ ca ɣön jɔ ɣɔɔc kïn ɣɔɔc ɣön ë marɔ̈ɔ̈du. Man adan a jäŋ, ë tiŋ rëër piɔ̈u tën man aye, ë rɛ̈ɛ̈r ɣönde ye tök man. Ë ye, yen a piu adem, yen a cït yïn acä kuɛth akuɛth nuunë. Ɣɛn cï ɣön na dan a jäŋ ɣɔɔc, ku luel acan ba a tiŋ thiak ke cï looi ya. Akën kɔn teer kënë mama dië. Yen a ŋadi, man Bol. Acï lë ba luel nhiany thar. Kë yï lë, kë yï tääu thar yen ye röör nhiaar, ku cak lɔ bï yen, ba yen million këde yïn, ayï rɛɛc. Yen cï Mariar Akeny acie man, lɔ rak ka mïth cä kënë moc, röör ku wek kueen kënë yïn. Aya piu nɔm ayan. Ka cï dhiɔm marɔ̈ɔ̈da cï biök gïdhɛɛth. Cï man wään luel lɔ kɔc DNA yïn lɔ kɔc biök gïdhɛɛth ke thoda. Luel mïth lɔ laar ŋa, ka cï cïth yen, DNA lɔŋ ɛn ke luel naŋ. Cï tiŋ pial, cï tiŋ yïn, tiŋ thiɔk cï të wën. Lum baba. Bïn nyin athiɛk ëdïc. Ee yï baba ye muc cin kërou. Na ɣɔn ajäl wan yen kë bï yen këna, dhuɔm ɛn ke ɣɔn ë tök rɛ̈ɛ̈r abac kën ke cɔɔc cath ka rɛn bec. Ago baba lɔ kuɛny cök 2002, go bɛ̈n ku yök, go bɛ̈n ku dhiëth tɛ̈n wënden ajak, wënde. Go baba, go rɔt cäk pïïr. Ku rëër cï thaa cï kɔc cï röt cäk pïïr. Go baba go rɔt cäk wëndiɛn, wëndiɛn ba cäk, an bï rin cä cäk naŋ tiŋdiɛn, naŋ apiunda. Aye cɔɔc apiunda cï ye cɔɔc apiundiɛn. Ka ye ke luɔi yen baba wäär, ajuëc arëët. Acï ke luɔi aman Bol. Ka ke ka ye kɔn ta tueŋ, bɛ̈n Makuën Ajak. Ku ɛn cie ɣök ye can ë baba dië. Ku tiŋdië. Ë mɛ̈th ë baba. Na wäär buk Australia bïn nyic thiëc thiɛɛtde. Wɔ kuc wëu ka jak, wëu ken ke Centrelink. Every fortnight, aye ke tuɔɔc. Aye ke tuɔɔc arin ke baba dië. Aye ke tuɔɔc yen akuɔi ke an kuc wëu ke Centrelink, aye ke tuɔɔc nyan ma yan Marɛɛŋ, aye ke tuɔɔc. Wëu ka lɔ ka tek wäär ke cï yen million something wäär thou Ajaŋ dït. Ca piŋ piɛth kënë, cï tiŋ pialic. Cï Ajaŋ dït cï lɛ̈k baai, ke cï baai bɛ̈n piŋ dɛɛr, ku piny nɔm bɛ̈n acï piŋ. And I don't think that cä Kenya cï lɛ̈k baai. Wek ke tɔ̈ thïn tïn ɣɔn kä yök kɔc nhial ɣɔn, ka yï ke lɛ̈k mo ŋadë marɔ̈ɔ̈du tën acï juëc. Ai, apiöl ma yɛn akën alar paan ŋadë, akën alar Pathou. Cï man cïn Mariar bï jɔɔr paanden, woc ke jäl ala jam, jam cï lui manë. Ba ala jam, jam cïn manë, can aye tënë manë ke raan cï, ke yïn tɔ̈ tënë yïn cie jam ya. Akën alar Pathou. Nyic na cï thiaak ke rëër paande. Cï lë ba la jam jiëm wuya. Yen ke cak ade. Na ye yen wäär yen mama dië, akën kɛ̈k ke ye. Ku yïn kɛ̈k wën moor ënë. Yïn kɔc jam ŋany ŋany jam cï lui. Abï mama ɣɔn acï bɛ̈n Nairobi, go mama go bɛ̈n ku ye yup jam tënë ɣɔn ke röm piny kënë Yɔm Gäi Lual Amuk Luɛt. Go Yɔm go thɔn ku lueel Yɔm, alueel tiŋ wëndiɛ̈ ka. Yïn ka ba war rït nyindiɛ̈. Makuei ka ke röör ka kän ke yön na ye, arël ayiɛr yiɛr ke yï duɔ̈r guai. Amat Yɔm Gäi ku nɔŋ ke luel ku mat ke Yɔm Gäi kɛ̈c kërë nyan Jɔŋ Aŋöŋ Kuur, tiŋ nyan Amerikin. Yɔm Gäi Lual Amuk Luɛt. Aya lɔk aya riëu, aciɛŋ luel an derɛ thok. Yïn cï lë ba ter ɣɔn mama diɛ̈. Ca piŋ apiɛth kënë, tiŋ acie tiŋ pialic. Ë nyan kɔ̈k ayɔm ya diäär ke cï man akeny Mabiöör Deŋ Anyuɔɔn nhial, ë bï dhith ya tawali, ku ke ya wun nɔm. Yen ke cak ade Adun, Adun Akuɔt. Man akëm Buɔl, akëm ŋadï, akëm Kuɔl Tiir. Ye tiŋ pialic ëna week. Kë yï luel lɛ ka na kuɛɛt bï rɔt bï yöt tënë. Kuan kɔc biɔl lakë kuan nyic piny nɔm bɛ̈n acïn të liu kek thïn. Kuan wën kɔc nyaŋ jö akuɔ̈c yï nyic ënou. Kuan cuk piŋ kuan kɔc ka yɔm dɔ̈ɔ̈r. Acie kuan duɔ̈n. Acie kuan ye diäär jam jam. Ya. Diäär acï piny la gɔɔr, bï piny la tɔɔr nɔm, bï piny la tɔɔr nɔm. Wël. Wä lɛɛr yïn acïn kë cï lueel la dool. Ke bï yen ya dɛ liu, bï cak amël ke näk yic. Cä rɔt wäär acïn kë cuk lueel. Cïn kë ca lueel an Makuën Ajak. Cïn kë ca looi. Na ni naŋ kë cuk ca lɛ̈k kuc dɔɔk sometime, kë dït adïn ë Palek, acie dïn ë Dɛɛr. Acie dïnda, ë dïn ë Palek. Ë jɔŋ apɛc ka lor. Ë kɔc tiaam. Ë Buɔɔr lëu yïth. Acie kë lëu bɛ̈n Makuën Ajak la dëër. Na nɔŋ raan piŋ balɔŋ kuc dɔɔk kan ë kuɔc. Acie nyan tom ɣɔu, ë ɣɔu den yen tom jam nɔm de kë cï bɛ̈n nɔm. Ë ka bï la jɔ̈ɔ̈ny ku le la wär cï raan jɔ̈l ënë raan rac arëët. Kë ba nyiɛɛp piath yïn Atɔŋ, tiŋ nyan wan mäth ca bï puɔ̈l ku ba dhiɛl piny luɔi rak, ba lɔk ba dhiɛl piny luɔi ba yen rak ba piŋ kë ca bɛ̈i. Ku na ca bï piɛŋ kë lɛ̈k wek apiɛth ku wɔ bï lɔ të karkä. Acɛn ë lɔ ye dhuöör, cɛn ë bï yen. Acïn kë la kɔn na Garaŋ Anyiɛth kuën ë mel. Jak kun cï lɔ muk la riëër riëër ye wek jam, aca thiëëc, aca thiëëc, tiër jiët piny ku la kanda nɔŋ tiŋ töŋ week, tiŋ töŋ mama duön cï peec, ë jak kun kä. Wan be yï guguɛ̈ɛ̈p lam tën kënë yen kɔrɔ kï duön wën moor. Jöŋ le rec cïn kë kony. Köl wäär wan mäth la jɔl nyan mäth, nyan mel ënë, mel ë duön. Ca bï lɛ̈k köl wäär alɔt, wala an piŋ nyan, guɔ lɛ nɛ̈r duön ke jöŋ kuc käŋ yen, ca lɛ̈k aya, cï ma lɛ̈k wek. Luel bï yuöök can wek telepur yai tën, guɔ lɛ̈k, awäär kë lɛ̈k luel lɔ piŋ tën thil guɔ thïn ëtï. Nyan mel ënë duön acu jɔt wäär. Ku ka bï jam akek, ku Makuën Ajak acïn nya jɔt nɔŋ ë. Kë luɛɛl apiɛth kë, an kɔɔr ɣɔ̈k, man köl tiŋ nyan wan mäth piɛŋ ka piɛth kën kuc dɔɔk. An kɔɔr ɣɔ̈k, Palek. Palek jatkë röt. Ku na la Palek, la bɛ̈n Palek dorë, ku nɔŋ raan töŋ ya ŋïn kë naŋ thiin diön tɔ̈ Palek aba mar thïn tu. Acïn ke wek kɔc ca lɛ̈t kɔc abac kë cie yiic. An Makuën Ajak an cie jam abac. Cïn kë jɔl an wëŋ, wek ka jɔl. Ca kueen an apiɛth bɛ̈r clear. Wek ka ye bɛ̈i, wek ke liac nyan wan mäth akën kë lɛ̈k. Acïn raan ya kudu ku tiir nyin ë tɔŋ. Ku tiir nyin ë jak kek cï lui. Ber diäär akë lɛ̈k jɛn adum diäär, diäär tɔ̈ thäär bï, ke cï tɔ̈ baai. Bï la bɛ̈n bï Makuën Ajak abï läät. Na cï dhal ke luel ajak kuc dɔɔk, ku jak kök alɔ bï jak Pagɔl ala dhen. Cï man Amer Maluk aluel bï jɔk la dhen. Atɔŋ Agɔk, yïn ca thɔn kuc, yïn ca thɔn kuc dɔɔk. Yïn ca thɔn ŋadi, yïn ca thɔn kɔc ka Kenya cie. Yïn ca thɔn Aja Buɔl Col. Aja ŋadi, Aja Buɔl. Ca piŋ? Dam ke nyan, dam ke Aja Buɔl dam nyandu. Nyandu acï lɔ kuc dɔɔk, bï diäär, bï kɔc ala, bï diäär ke kuc dɔɔk ala pɛ̈i, bï kuc dɔɔk ala pɛ̈i diäär. Na ye lueel lui ke depend, ku cï kuɛth cï man cïn kuɛth käk ruëëny, ka ke cän ke wëu, ka ke kual ke wëu ŋadi ke, ku cï kuɛth cï man den, ke lɛ̈k ke yen apiɛth, Makuën Ajak kɔɔr 80,000 ke wëu ke. Gäm ke, gäm ke arɛm akuëi. Cïn kë ba lueel wan wek kuc dɔɔk. Abu bï jäl dhuɔth dhun ëmë, bu lëu wë ŋadi. Wa kuc dɔɔk, kuc dɔɔk ka ŋadi a jäl rin ka Aboriginal lei. Dɔm nyandu. Cän ë door ku le bɛ̈n jam jiɛɛm ɛn ka cï, acï bï dääk. Cän cï raan de cï en jɔ̈ɔ̈ny. Acï raan tɔ̈ man tënë jam ë jam. Kɔɔr bï lɛ̈k röt. Na cï moc la bak, cï man aka, ke lɔ ke cï moc la bak, ka cï moc piŋ. Ka jäl ala bï. Tiŋ acie tiŋ pial, en tiŋ diɛn, tiŋ riëu. Ɛn guur riɔ̈ɔ̈c ë ye. Man jam ɛn, ɛn guur riɔ̈ɔ̈c ë yen. Acï lëbë laar atɔŋ agɔɔk. Tiŋ cuɛt ɛn wëu piny. Aye raan de wën wëi atɔŋ, ye man Bol yen nɔŋ wëu, kual wëu naŋ en cï man, yïn, ka cï yen bä dɛn, yïn cuɛt piny. Ke ye riëu ku nɛɛk, ka cï lëbë bï jam pac pac kɔc guur cï man. Cän wek cuɛt wëu ku piny, wek kɔc, wek cï lɔ̈ɔ̈rduön kuen, lɔ̈ɔ̈rduön ye wek kɔc bï nhiaac. Wa cï warɛgɛ yök warɛgɛ, cïn wëu la löm naŋ kuma ɣɔn, cal kɛɛduön. Wa cï gam buk ke cuar piny, cïn kë lëu bïn ke bɛ̈i. Ca piŋ apiɛth kënë. Ee luaŋ cɔk këduön, luaŋ kɔk kuën min. Kë kaar ba lueel thïn kë, luk aca lieu, ku ɣɛn tiŋ diɛ̈ kenë. Tiŋ thiek cï të wën. Anyic paanda, ku anyic Pageer, ku anyic raan ëbɛ̈n. Man aye yuɔu. Yen en ke kɔc thiëëk ba yen ëmënë. Ë tiŋ yïn ŋïn, ë ca wala na cï thiëëk wäär, ku ke wän ma thiëëk, ku ke wën mïth ka wala na, mïth wën a wala na cï ke waar. Aye ke looi yen man Bol Makuën Ajak. Tiŋ thiek ca, tiŋ ca diit kënë. Acï tik abac. Cï lëbë bï laat. Cï lëbë bï laat, kë cïn kë lɛ̈t ye. Kë nyande cï peec. Yen ke man nyïïrkä, ku luaar thiak anɔk ke jäl tënë bï käk la, bï käk la looi. Cï lëbë laat arou. Cï lëbë laat tiŋ tɔ, tiŋ tɔ thar biic ku tɔ nɔm ɣöör. Tiŋ cïn të ye pën, cï lëbë laat. Ku buɔɔr ke dhia dɛr ke thok. Cï lëbë la DNA kën kon Kuɔl Malith. Cï man wäärë. Yïn ë cï DNA ɣön kɔ̈k kedhie yïn kɔc la bï soda ɣɔn naŋ yï maruɔ̈rdu. Yïn rec. Ku na wäärë ye kon Kuɔl Malith yïn cï bï la DNA wën ye. Yöŋ lɔ kɔr wën DNA wën kon Kuɔl Malith wɔ yï luel mony nyankui. Kënë lɛ̈k acï man, acï tiŋ ke cï looi. Acie tiŋ thiäk në DNA at all. Ku acie tiŋ ë luɔp guɔ̈p. Ku acie la piŋ cök somewhere. Kë kaar abac simple, nyuɔ̈ɔ̈c cï paandu. Kuc dɔk an kɔɔr thiik, an kɔɔr thiik na ŋïn atɔŋ agɔk ëmën. Aca luel thoŋdu ku luel lë, yen akën thiik nyiɛc kɔɔr, ca kuöc wuɔ̈p, ca juëër, aca juëër an nhiɛc kɔɔr kar ɛn ë. Të can akuany cök thïn bën, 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 aca juëër. Cïn kë cï döŋ. Man an jam ka Aboriginal, aya Aboriginal. Ku na nɔŋ jur rɛɛc de tueŋ ka laar ke dhiɛɛt. Can kɔɔr mïth ke nyan wän määth. Cïn kë pën a. Aca them ba jat tuɛ̈i cï man ala bï jak kuɔn ba dhal guɔk jak ë Pagɔl ala dhen kë jak Anyaŋ cɔt ku jak ke cɔn Acol. Akën bï lui ke dhia insurance ya ca bï depend. Ka ka thök adhia cïn kë kaar bu ba la tueŋ wën yen. We Buɔɔr wedhia. Yïn Maŋäär Deŋ, yïn ca piŋ tënë ca lɔ cï bɛ̈n anɔm wäär. Kɛn bï Maŋäär ba yï lë, guɔ la yöm Maŋäär dhadu raan dɛ̈ ŋadï looi. Raan dɛ̈ pɛ̈i ka kɔ̈k kɔ̈k tu. But make sure that lɔ lɛ̈k ke kɔ̈k ke jam kɔc. Can yïn cï kɔn bɛ̈n aköl paandiɛ̈. Ku lɔ tek runy runy, ku bɛ̈r bɛ̈n wakɔ̈u paandiɛ̈. Kek yï jöŋduön cɔl akïm, a nyan ë wän mäth jɔr ku kën ke thiaak tu. Aa kɔc luɛny ë teer. Kë kaar ba lɛ̈k kï kë, ee kë gɛ̈k cï bɛ̈n, ee Pacific ëköölë, ee private talk. An cï kör kë gäk. Kë ba bï kë cɔp bɔ̈, ee ba explain acïn kë ca jɔr. Na nyan wän mäth cï kë wäär ya tɔŋ agɔk luel, ku ba bï ya pil an kɔɔr ɣɔ̈k. Ku luöc cï, ku acït ka ye Makuën Ajak ka la thïn. An cie jam ka la rur rur abac. Kɔk nhiac aka luel an cïn këdiɛ̈ wakë. Ka private check ka bï attack na nɔŋ raan kɔɔr a, it's up to them. Kë wäär ë luɛl kërë Buɔɔr abac. Ku kaman aduk ɛn duɔ̈r silent. Can ɛn we ca gel köl wäär we Buɔɔr ca ŋadï bï looi. Ca bï a jam. Anɔŋ kë ca ŋiɛn kë riääk alɛ ba tom lueel. Cïn kë kɔc bï gel Facebook yic. Today ɛn kïn remark bï tat kërë community akën ɛn lui thïn. Aya pil ke ba bï lɛ tɔŋ agɔk. Ɛn kɔɔr ɣɔ̈k ɛn tɔŋ. Ɛn kɔɔr ɣɔ̈k ɛn anɔŋ kuei. Mi, we mïth ka Kenya cï thun ba thɔn wekë, la dam ke tiŋduɔn. Jänykë. Na rɛɛc ke can bï rin, can man acïn kë bï Mariar ë la bɛ̈n ke Mariar duɔ̈n ku cï la lëu. Ke yɔ̈k bï Mariar cakë jäl, cakë wën, rɛ̈ɛ̈r Pathoma ke cakë jäl wɛn, abuk lɔ yöt tënë. Can wa tɔ̈ në juɔ̈r ko cï jam jam. Na le bɛ̈n ya dek ke kɔc ka Kenya cie cï bï ya liu Mariar thok. Mariar ke cɔl Bible cie jam jam ke lɔn tɔ̈ në juɔ̈r ko cï në. Nyaai ke röt thïn, jäny ke tiŋduɔ̈n. Tiŋduɔ̈n tɔ̈ thar bï jɔk ë bï thar mar ɣör. Ca piŋ? So, kë kaar ba lueel kenë, kë rɔt raan dɛ̈ ba thɔn, aya ja col buɔl. Aja dït, jä nyandu. Nyandu cï lɔ kuc dɔk bï kuc dɔk la pɛ̈i, ke la pɛ̈i diäär. Bï käŋ ala cak ka cï tɔ̈. Na ca muk ya kë lɛ̈k yen apiɛth, can alok kɛ̈k wan yen, ke buk ya gɔl raan yen ë muk ke, ku le bɛ̈n acan kë lueel acï bï kɔ̈ɔ̈c. Acïn puɔny yen bɛ̈n bä bï laat wäär Facebook yic, lɛ jäny, aye lueel man, can ke nhiaar tɔŋ arëët. Ku ke yen tɔŋ de nhiaar arëët, ku kaman bï la rɔ̈m kenë Deŋ Akɔ̈n, ku ŋat Adiaŋ anɔm acie la rok anɔm. Ku yï Deŋ Akɔ̈n ke ka diɛɛr ca naŋ, alɔ ka cï wä dëër. Ke yen tɔŋ cie räm kenë yï Deŋ Akɔ̈n ku Madut Anyaar, acä nyic. Acie la rok anɔm up to now. Ka ye kɔɔr bï, ka ye ke nɔŋ këdï nɔŋ en yic mäl, ka ye kɔɔr bï jɔr, bï la mar pande. Akë la rok anɔm. Kɔc kuc ka kɔc ke cï ke kɛ̈ɛ̈k, alë bï ka ke lueel ëtï. Nhiaar en Facebook cï man en ë kuk cin ëbɛ̈n dei. Cie la duɔc piny ku acie rëër diu. Jä nyandu, yïn aja col buɔl. Yïn ca bï yök telephone ba lɛ̈k public cï man ke piŋ baai. Nyandu ë tiŋ Mariar Akei. Acïn ë muthul pan kɔc kuën pan Akei, pan ŋadï, cïn ë muthul ye. Pan kuc dɔ, cïn ë muthul Deŋ Kuɔl. Aye Deŋ Kuɔl yen muthul, kan 80,000 piny man köl man atɔ̈ kenë ye. Gɛm ke ma wɛl Garaŋ. Man köl. Ke kënë abï kɔ̈u tɛɛm straight away. Jäny yen, bï thok deer. Can acien tik acien la, man cien ca lɔ ke la jäl tuɔl ke këde cïn nɔm bɛ̈ɛ̈r ke la tɛc ke diäär, ke diäär ŋö lil, acien tɔ̈ kenë tiŋ, tiŋ atɔ̈ kenë raan cɔl Kei. Jäny yen. Raan dɛ̈ ba lɛ̈k message adë, a Palek. Kuc dɔk ka Palek. Jäny keek. Lakë thïn lɛ̈k ke wo Makuën Ajak jɔl ke ku gam ke ɣɔ̈k man straight away. Can Palek ai kɔc acie ɣɔ̈k, cie wëu. Na nuan ke wek ke Palek, wek gam ke ɣɔ̈k, gam ke ŋadï, gam ke këdä. Kë looi wäär yïn raan cɔl Akir ŋödï Biöör Arɔu. Yeŋö looi köl wäär tiŋdun tɔ̈ lel bï. Ca video ke piŋ ka cä ke lueel video yic. Ka ke lueel ke cä ke piŋ. Ye lɔ rɔt ka bï cɔɔi ruëny an Makuën Ajak ya ruëny ë thiŋ nyan wän mäth, yeŋö ca jɔr. Ë cï lueel Facebook abï lueel paan man maŋa. Kë luɛɛl we Palek, we cä ke cɔɔl, we Buɔɔr wedhia, we ca ba cɔɔl yadë. We yï ɣöökë man aca bɛ̈n cï man ka lueel Makuën Ajak bɛ̈n wala ke bï liääp. Kɛ̈k yï ke diäär kuɔn ke lueel, lueel Mariar Akei wäär lueel yï nɔŋ kɔc la live video, ku tiŋde la live video kënë ke bï kɔc bï läät. Ku acï lueel yen. Yen acï la rɔi acï jam ke ku cïn jël baai tɛ̈n. Tiŋde la live paande ku ler riɛth ku ler ku yöökke. Ku ë la live kɔc kɔ̈k ye bï lueel ku acï jam yen. Lɛ̈kë yen apiɛth ca lëu we Palek dam ke Mariar Akei ku lɛ̈kë raan dɛ̈ ba lɛ̈k. Ë kë. Ë message akaar ba lueel very clear. Ɛn acïn kë ba lueel beyond that, an kɔɔr, an cï bï cöt kɔc. Aca ke cɔl acï kur ca juër yïn, yïn tɔ̈ no nhial raan kuc käŋ tiŋ, yï cɔl Akir ŋödï. Yïn tɔ̈ no. Lɔ piŋ video të cï wɔ ke kuany thïn abul ar Bor. Ku lɔ ku dhuk. Ku bï ku le live wäär aköl ye lueel cï käŋ yen a. We tɔ̈ no. We tɔ̈ no. Lɔ piŋ video, video aca ye delete. Ba la dhiac ke yɔ̈kkä. Kënë an cï kɔc, an cï bï bɛ̈r arëët, an bï kɔc aya. Aca lɛ̈k ë jöŋ apɛɛc aya dë, yïn bɛ̈ny baai cï lɔi. Acuk nhiaar buk kënë ba piŋ again, Facebook yic. Yen ke kaar ba lɛ̈k week. Na nɔŋ kë len ba bɛ̈i, ku buk yök thelku piny cï man wäär thel wɔ ke ku lok ku buk nyuc la dhiɛl alë, ɣɔ̈k ke ka bä ke dhiɛl. Ke wei Palek. Can Palek ëbɛ̈n man acï nhiaar bï kuc dɔ alueel yen cï man ka ye Palek acie wëu, ai ɣɔ̈k, ai kɔc. Palek raan nɔŋ kë cï ke la dhal ca lueel kɔn ka lɔ account Palek, Palek na kë cï rɔ about 300, $400,000. Ka bɛ̈i ke bɛ̈i ku gam ke, man cïn akë cï ya bï rɔ ɣɔt kɔr jam. Ku thöl kënë, këriëëc ëbɛ̈n aye kɔ̈r thök. Ca piŋ kënë. Aluɛn a thiëu wul, wën wul ɛn cïn piɔ̈u kënë. Ka ca bï puɔl because yen ke la tat tënë ku tɔŋda kën thök. Kë ca la bɛ̈i, ë raan kuc käŋ kënë. Ë la tat tënë ya jöŋ dhiɔ̈th dhöl thïn, ku le lueel ë cai mathawa de buny wei. Këden wäär kuany ke cök, ai wäär cï la cuar abï në cï. Ɛn cïn kë luɛl wä yïn nyaai rɔt, please. An cïn kë luɛl wän Mabiöör ëkööl. Can ye lueel wä cä tɔŋ agɔk lueel wäär ya Mabiöör laat. Mabiöör kë lëk ɛn akën ke piŋ. Ku aca lɔ ka ca guɛl ŋadë wäl athiu wul wän muth. Cï lu. Cï cɔɔl. Kër buɔɔr ë thök man kuak kën tɛ̈m an yeŋö ca lueel thïn. Ɛn an cï kɔ̈ɔ̈c, an cï bï bɛ̈r arëët. Aya lueel aca këda exhausted. Ba tïŋ na nɔŋ kë cï döŋ. Kë ba lueel akër, wek kɔc ë guëër. Na nɔŋ, aya piŋ adïn yel ker. Ee yɔŋ ɛn Makuei piaac, ee raan gɛ̈k piɔ̈ny yöŋ mïcïla. Wet pan en këde tɔ̈u diɛɛr juëc kɔ̈k da ban ke bï ya diɛɛr. Ye ŋa cï wo control? Tɔ̈u ke cak diɛɛr, cak diɛɛr. Diɛɛr wën ke miɛr piɔ̈u. Ye ŋa cï wo control, ye ŋa tɔ̈ bɛ̈i kun, ye ŋa bil kun cuar piny? Acïn raan wala control. So an cï bï bɛ̈r arëët. That is simple. Ɣɛn tïŋ, tïŋ thiek cï tïŋdiɛn, acï le cal, acak la ba ger atɔŋ ke jɛn man ka ca, atɔŋ aca tak. Atɔŋ kun tɔ̈ thar bï, tïŋ acï thar tɔ̈ bï. Ca piŋ apiɛth. Simple, atɔŋ, dun tïŋ de lat, ke dun. Dɛ ba lɛ̈k wek kan mär anɔm, wek kɔɔr ba rɔm rai, man call a platform. You have to arrange your tɔŋ. Tɔŋ kër buɔɔr ë thök. Acïn kë bɛ luel thïn. Kë wɔ ɣɔn ke kɔc laat ku cï kɔc nyuc. A wäär ca nyuc acï thök, ë thök, election ë thök. Anɔŋ raan cï rɔt jäl tɛ̈m bei cï man atɔŋ agɔɔk ke luel bu rɔm. Kë bär ku cuk juiir apiɛth ya cï man juɛɛr an, kë kɔc rɔm aye juiir. Ku jal ka kuk piɔ̈ndu luel, ku bia, you expect me ba ka cï juiir too. Ca piŋ apiɛth kënë. You expect ba ka cä ba bï juiir, ba yï ba lɛ̈k ba ai too. But I wish cï raan bï nhiaar bï kɔc aa col tɔ̈ Facebook cï man. Këduön cɔl reform, aya piŋ wäär yï Garaŋ Atɛ̈, raan ëbɛ̈n raan laat, raan laat ëdë. Të ba nɔm määrkë. Ɣer jöŋ apɛɛc, kɔc kuk cak bɛ̈i cï yï Garaŋ Atɛ̈ny, lɛ̈k ke ma, nyaai ke Makuën Ajak rin ë kakuɔn yiic. Garaŋ Atɛ̈ny lat kɔc min yen ke gɔl tɔŋ, beginning pɛn diäk, 2018, 19. Yen ke lɔ mac cuany, many ben kɔc kɛ̈ɛ̈k cï man. Na kɔɔr ba kɔc blame ya, we ya kɔc blame ya ŋa gɔl reform. Don't tell me. Raan gɔl reform yen yak dëër. An kɔɔr thiŋ nyan wän mäth we kɔc cak lɛ̈k yen ke cɔl bɔ̈ today ku ba tɔŋ agɔk bï yök ke cïn wëŋ ca bɛ̈i naŋ ɛn we baai wäär ca tɔŋ piŋ. Akuec ca piŋ wede, but now you over 700 raan. Acïn kë cï tɔŋ agɔk yen a, acïn kë cï ca lööm. We kuc dɔk an kɔɔr thiŋ nyan wän mäth, acan atɔŋ agɔk yen du tui ca piŋ wedhia. Ale ignore. Expect me bu lɔ tueŋ wan week. Kan cï guɛl naŋ ŋer jöŋ apɛɛc ku kör abo ŋadë këdë. Kë Maluk ku jël aŋadɛn cï guɛl naŋ kë. Okay? An cï guɛl ɛn. An kɔɔr thiŋ nyan wän mäth, dek nyan wän mäth cïn tiŋ bï laat, ku bï tɔ̈ kë cï thiak, acie yiic. Acï lëu ba bï löm kë aman arëët kë. Wäär ë cu la jɔr Brisbane ler ku Melbourne. A wäär lök kuany cök lɔ ku le galau. Ke löm ana ke la a tiŋden kuc dɔk, ke cuɛr wäär ke kuc dɔk, kuc dɔk bɛ̈n, most of kuc dɔk aya bu, këdë, aye reform. Cï la jɔr ke cuɛr. Akën cï tɔ̈ buŋ dɛ̈ɛ̈r yic, liu buŋ den kuɔl yic. Ca piŋ kënë. So an cï bɛ̈ɛ̈r arëët, ku an cï ba la tueŋ. Din thiin diɛn nhiak ba yök tääu. Makuën Ajaŋ Ariik, thaŋ kɔc wok. Thaŋ Bol Adiu. Ariik, thaŋ kɔc wok. Cak pal Adiu. Ëbë buk kec bï cɔl Kalany kɔ buk RPG thaŋ kɔc wok, Makuën Ajaŋ Ariik thaŋ kɔc wok. Cak pal Adiu. Yïn raan yïn ca lec arëët yïn kuëër yïn. Kïn ba la kɔɔr ye yïn ye raan cɔl ŋa? Ke ya lueel, cak pal Adiu. Na lueel thii, ka ye ke tɔ̈u të yen ke juiir thïn. Na cï dialogue, ala debol ye kek, ke ë thii bï lueel bï käŋ bï jai cï manë, ka yök ke dhuk ke ɣör. Kë luɛl ka. Ɣɛn acï bɛ̈ɛ̈r, kër ba lueel, an kɔɔr thiik. An cï guɛl. Ca lɛ̈u, an cï kɔc yɔ̈ɔ̈k kedhie, jam ka tɔŋ agɔɔk. Acie yen ye thii lueel kuc dɔ. Na yen ye thii lueel kuc dɔ, abï lɔ̈r cï man ye yï gäi, yï guɛ̈n ka ye lueel. Kë ca nɔm määr kë, raan ca bï than Amer Maluk, can cï raan bï thɔn ë. Abï këde la looi kën ke cï ka Facebook tënë, ca thɔn. Raan cï jam ye mukthul paan kɔc Deŋ Kuɔl, ca tɔŋ agɔɔk ya thɔn kɔc be a mukthul ye. Be la dɔm, ku bï thiik gam. Na cï kör ya ke der thok diu. Le baai le diu cï man cïn raan ye lueel. Ku na jak cï kör kɔc la yɔm Facebook kɔc bï kɔc la diu. Anɔŋ raan kɔɔr bï cak diɛɛr kuɔn. Ye ŋa kek ŋa bï gel, an cie kör diɛɛr anu na jak. Ai tak an ŋan bï diɛɛr cie ca. But an cie kör awɔɔk. An e diëi cï man diëi atɔŋ agɔɔk ɣön diëë. Yeŋu ca lɛ̈k ke, cak thiëc tït, yeŋu ca lɛ̈k ke. Aye la luel Makuën Ajak kɔc ɣaac, ya kɔc ɣaac ëno. Aye ŋa la ku bïï ke cïn nɔm duɔ̈r wathak from nowhere. Ye ŋa la ku wɛn ë liel paan ë pï, lueel Makuën Ajak. Lek mur de gam thën ayek, bï ku lek Makuën Ajak, ke yen ke le rat tui. Ke kënë den ke cak ke. Aye la lueel atɔŋ agɔɔk ë ya la ɣaac tui, ya kɔc la ɣaac tui man cï wɔ, be wɔ dim dɔm, bu tui der. Ke anuan wäär yeŋu ca luöi ya, ca luöi ya, an thii yeŋu ca luöi ya. Yani la ɣaac tui. Tɔŋduɔ̈n ë tɔŋduɔ̈n. An liu thïn yïn ke kuk cïn aba la gär kërë cou nyil ciök aba la kɛ̈u Deŋ Akɔn. Kɔc wäär kɔ̈k ke ŋɛk ye lɔ de. Ye ɣa de. Wek ke gɔ̈k wën ë mänh Madut Anyar 2006 kan to Africa. Where I was. Na lɔ bën, kë detail raan yen ë le ragen, abuk abï lueel agen ë lueel yïn cï tɔc pan Ajaŋ Ariik, awël. Buk lueel ye ŋa? Anyic ke apiɛth acie ke kuc, en ke ka ben ke bï gɔl. Na cal tɔŋ agɔl yen kë bïn kɔn gɔl bï kɔc kɔn lɔ̈r, ku bï thiik jäl alooi akër, ka piɛth buk bï yök loiku. An cï kɔc bï päär acan yen kë naŋ ke cam naŋa. Ku wek kɔc jɔ̈ɔ̈ny, jäny ka tɔŋ agɔɔk, tɔŋ agɔɔk ke abɛ̈i. Kë yan jɔ piɔ̈u riɛl arëët wäär cä bï kuɛ̈n kɔ̈u ya ruëëny. Ye raan ya ruëëny nyande. Yeŋu na nɔŋ cï yen acï man ŋiɛc taap, ma ka luɛl taap acï yen röth thii. Raan dɔm en raan cɔl Mabiöör Ayuen Deŋ Ajök. Ku thura ya tɔ̈ thura ë köl wäär cuk looi en ke dɔm keek tu. Aye taap en ë luel ke ye ka cï ke yen awär ɣɔ̈c cä ke gam. Kë kën aba bï atɔŋ agɔɔk la lɛ̈k wɔ köl cïn nyuc. But tham ke ba jɔ̈ɔ̈ny tiŋduɔ̈n. Kënë very important naŋ Bor kedhia. Aye kuc dɔ la yöt ben kuc dɔ tɔ̈ Africa tɔ̈ nɔ raan ca yök yen cä kony ëtök ë raan cɔl Pancol Ager. Cï jam mɛnh ë när. Yïn këde cä ŋadï, yïn këde cä këdë, yïn, yï tënë ca yï kony. Ke adeny röör ëtï. So, wek cak puɔl. Ɛn, an bï jäl tiit, naŋ ke bäny ënë cak kuen ke diäk ku jël a yen bɛ̈ny atɔŋ agɔɔk man yen jam luel cï thiik keer. Bï la lɛ̈k baai. Cak le lɛ̈k wek, ku duɔk la bɛ̈i man kɔlë. Jiɛm cïk cït kaka aye ke kɔl a review bï raan piŋ apiɛth. Video thiin duɔ̈n aca piŋ, aca piŋ alɔk, aca piŋ abɛ̈r ka nadë. Can ba jäl jam thïn. Right? Thank you very much. An cï bï jam arëët, piɛŋ të thiin nhiaar në din yic. Të thiin anhiaar arëët. Thank you. Ɛn, ba ka kuɔn looi wäär, it's up to you, but aca lueel man. Ca lueel nhial tiŋdiɛn, cï lëu bï kɔn lɔ DNA kenë raan cɔl Kon Kuɔl Malith at all. Yï rɛc DNA juëc. Never, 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 never. Acie tiŋ pial, acie tiŋ thiek, acie tiŋ wën akär. Thank you. Ɛn na lɔ nɔŋ ka, ɛn ka ye kuɛn awäc cï cak awänyde, ka ye kuɛn a. Ë diäär, ë kɔc thiëëk tënë. Jël athöŋ de kënë raan tɔ̈ thar biic. Bï lɔ bï ya bï ŋöör thar. Kë ye Mariar cɔl aŋöör kɔc thar, ku ke lɔ bï yïn ku duɔl aŋöör, ku jël ba la jäl, abï piŋ na Mariar akɛ piath kënë, kë le looi ye. Kë yen ë jɔr ënë, kënë cie ŋöör diäär lil, ku ye aŋöör diäär lil të tɔ̈ thïn. Bï lɛ̈k, bï Mariar lɛ̈k kɔc le në cɔk dhuk, ku bï jam jam. Ku na lɔ bɛ̈n atɔŋ dït bɛ̈ny, kïn luel kë yï tääu thar ya ben diäär, bï lɛ̈k diäär ya. Can jam cïn a jam tënë, cie jam ye tik jam. Kɔɔr ba bï lɛ̈k kɔc tu. Aye tiŋ diäk, acie tiŋ naŋ ka kun luel ke. Ë nyan kɔ̈k ayɔm ë yaac. Tiŋ, cie tik abac. Agut alë ba lɛ̈k wek kɔc kɔɔr thiëk, yak lɔ ba lɔŋ kɔ̈k ayɔm. Acie ka nyïïr, ka nyïïr thiëk ke. Ka yak looi man, yak looi fully, an cïn doubt. A jäl paan yen man cï kɔn diɛɛr at all. Kë luui man tɔ̈ të luɔi man. Ee yen apiɛth. Ee na kë bɛ̈n, ee buk ke nyan pan Jiëŋ ku man Jiëŋ wɔk anaŋ. Ee gër forklift, ee gër four wheel drive, ee gër manual. Ku ka lui pul, ku anaŋ certificate ke. Lɔ ka naŋ diploma man. Ku jël ke nyan pan Jiëŋ kën ABCD kɔn tïŋ. Cie tiŋ lë bï tom ŋïn ke tiŋ pial aca bac. Tiŋ riëëu tënë Australia, Sydney tënë bɛ̈n man, riëëu kɔc arëët. Cie tik tom la bɛ̈n bï jam jam cï lui tiŋ tɔ̈ thar biic ku bï ya jam jam dïn. Jam ka piɛth tiŋ duɔn wërkë. Ai kek aa jɔl. Lɔ dhuɔ̈k video den atɔ̈ my wall, aye lum ku looi, looi ma ku go delete. Lɔ luɔi kë ciak, ba piŋ apiɛth yeŋö ye lueel, aye lueel ye cï din Palek den raan ë pel cï tääu lor bɛ̈ny ënë mɛɛn. Yo ŋö yen acï, yen cïn kɔc cï tik kɔc til ke yen ama kuën ajak ye la kɔɔr pande, ye ŋö? Kɔc diëc pande ka kɔɔr cök, ka wɔ kɛ̈k. Bye bye.